Igembe rikiona another dam. Baatwi turi aturi ba ntuura iji, ka tugwiritue mono, twona ngugi iria mama ngavana Kawira uturitira, twamenyi miaka imingi mono tuthiritie, na tutona ngugi nthongi jeji kairi. Kwou twi tucokia nkatho na tukauga ibwega, Mwathani arogita kumutharima na ageeta na mbere kumwararamiria mianka, nikenda akomba gwita agitethagia mugongo na nkuruki jwite na mbere, nontu ibia ikeno bietu turi wananchi. Further, under the leadership of Governor Kawira Mwangaza, the county government has played a huge role in supporting the functioning of the Meru Water and Sewerage Service Company, enabling it to emerge eighth in the country as ranked by the Water Services Regulatory Board. This led to the awarding of a new 5-year contract for MEWAS to continue issuing its services. Tukiangalia kutoka kwa ripoti yetu ile tunaita impact report ama performance report ya Kenya nzima, MEWAS ilikuwa nambari 8 kutoka kwa kampuni 92. Tumekubaliana na washikadau wote ya kwamba MEWAS wapate license ya miaka mingine 5 kutumikia wananchi wa kaunti hii ya Meru kwa kuwasambazia maji masafi na kushughulikia pia ile maji taka. Sustainable Development Goal number 6, clean water and sanitation, calls for governments to ensure availability and sustainable management of water and sanitation for all. The county government of Meru, under the leadership of Her Excellency Governor Kawira Mwangaza, is working relentlessly to achieve this goal. Meru County. Meru County. Kugwirua na nkero ni kiri baria benda ugima bwega. Akuru, ekuru, thaka ari kinya twana. Ugima bubwega, muturire mwega. Rwang'i rwa ugima bwa mwiri Meru County. Turi amwe, turungameni. Turi amwe, ugima bubwega. Kiroto gietu gutungatira antu bonthe. Muronto jwetu ni utungata kiri bonthe. Turi amwe, turungameni. Turi amwe, ugima bubwega. Ukanoga ni gwita gucua utungata kuraja nagwe kairi. Meru County, tukureterete utungata akui nagwe. Meru County, wendo butikwathurana. Bwingwa bukethirwa ntuura ibwene kajuju ka ngaicite antu kena murimo jutikuthira, tunenkereni gekirwe yukuune mapema. Tukugwatanira? Kenda gekirwa taratibune iriku? Katika angaikie nja ithira, gutuika tutirimia, tutigura, i cibitari twatura. Tukugwatanira buu? Meru inang'aa. Sawa, sawa, sawa. Twende next, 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 next. Rua ritwa wonko ti wasanii ba maua. Kugwirua kunene sana ki msanii nontu thirikari ya mama ikwona msanii muntu wa maana. Mama na kuruta ngugi mbea, na Murungu amutharime, na endelee kwona wasanii na ritho riu rireea sana. Bankwenda kuuga ni asante sana ki mama, nontu bwa uturetera into bii bia studio. Asanii batetheka zaidi, ni bawiritwe mono. Kana nate asanii? Butwiritwe sana. Indi turiuga ni kaende, kaende, kaende. Maendeleo paa. Twina mama, twi chonjo kabisa. Angucokia nkatho ki Murungu na ki Mheshimiwa Kawira nontu bwa ngugi iria aritite. Thaa ii twina mipaipu ya rui, ya kureta rui, na tukanyua rui na tukaigua tuwiritue. Ui ndi mwekuru, mbayite mutungi, nkaigua mwongo jwakana, lakini rwari nkumea rui rwakila, na nkona rui rwa kunyua, na nkona rwa kuthambathambia kabua. Batwi tugwiritue na inya inene nontu bwa mama wetu ngavana gutwa mibira ya gwita ruuji kuuma source-ine, ruria rugatuma antu betu bakura, ruria rugatuma ng'ombe cietu inyua ruuji, aana betu bakathamba bagita cukuru, na ntura yetu yukire. Meru inang'aa. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Twina kugwirua gukunene, na twicokairia Murungu nkatho niuntu bwa uturetera mami wetu Kawira, akunyontora ikuru na matangi, auturetera mibira ya ruuji, kinya ya gwikira aana betu cukuru ruuji, aguturetera macini ya kwinja ruuji cibitari aja. Tukamucokia o kairi na kairi, Mama Kawira, tosha! Mucokere nkatho nyingi mono mono nontu nandi, na indaugite kinya igoro, nandi ni ndi maendeleo no jongwa, na rwiro ruu rwawe rwa 400 meters, kilometers, irwongerete saiti. Na kinya ananchi betu bongwa bamugwete mbaru kabisa, mwire akaigua ugua. Nandi guti muntu ugwetera kwirwa maendeleo jawe, atucionerete twingwa, nontu thaa iria baumire kana thaa iria akuuma, na aratumenyeria inya, na araitanira inya antu kuumara. Kumba gukinya rukiri baita ngugi ciao. Na untikwona kwina thina ii miaka 10 meenda. Ii winitire kuringana na ngugi yawe uria itite bwega, na tumurombere Murungu indi. Ngucokeria Madam Gavana nkatho, gutegera na gatwonera tubatere gwakirwa kirasi kia ECD. Tucokie nkatho mono nontu ntuku ya narua tukunenkerwa 750,000 cia kwambiria gwaka kirasi kiu. Meru inang'aa. Atukwiboya mono ki Mama County, nontu bwa kwona area ii thina mono ya ruui, ake atukuthurira ruui area yetu, tukarega gwita kuraya. Ndaiga nkuigua gi Kawira, nontu bwa ruui rwa rukurai. Baatwi tutiona ruui, ka twitakia ngongo. Tutwitakia tugitaa ruui. Murungu amutharime, amwikire inya, amwe wendo bubwingi nkuruki. Ni asante sana kiri mama, nontu bwa kwaete ntuura ii, akoona tuti ruui rwa gwita atia, rwa ukunga. Ekuru baetu baina mamwerene, bagetana, bagetana. Na ndira nkumucokeria nkatho inene sana. Kiria gitumite mbitira ndi aa mono ni ucokia nkatho ki mama, nontu bwa ngugi iria aturutirite ndene ya ntuura ii ya Atuni. Ntuura ii ya Atuni i ntuura iturite iti ruui mono, na i ntuura i thina mono na ruui. Antu babaingi, ekuru babaingi mono bena mamwerene na ara utaa ruui, na bagitithia ruui ibanogi mono. Indi thaa ii gaitene kai tucokeria Murungu nkatho nontu bwa kuumba ututhurira mutongoria umwega, ngavana umweya mama, urakujali maslahi ya ekuru, urakujali maslahi ya akuru na ana, na bonthe na kujali maslahi yoo. Meru inang'aa. Mimi naitwa Julius Kimathi, mimi ni mkaaji wa area hii, na hapa ni kwa Njuri Ncheke ya Ntunene. Tumesema asante sana kwa mama kwa kutengenezea hii maji, yalikuwa yametusumbua sana kwa wiki mingi. Sasa tumesema asante kwake sana. Mimi naitwa Jacob Soro. Mimi ni chairman wa Marire Mbwau. Iko hapa kwa Njuri Ncheke, Ntunene. Hii maji imepotea kwa muda wa miezi 6. Tunatafuta maji mbali sana. Na madam gavana wetu aliposikia hii maji imeharibika, sasa hii leo ametumana, tumetengenezewa maji. Tunashukuru sana mama gavana kwa kututengenezea maji. Jina naitwa Pauline Mukiria, kutoka hii area ya Kiridara. Mimi ni mmoja wa wazazi wa shule ya Kiridara Primary. Nashukuru sana sababu hii maji yetu imetusumbua kwa muda, watoto wetu hawakuwa wanapata maji ya kunywa kwa muda mrefu. Tangu tufunge shule, tukafungua tukiwa hatuna maji, lakini dakika hii naona gavana wetu ametumana na tukapata maji, ikatengenezwa mahali ilikuwa imeharibika na tumepata maji. Sasa tunashukuru sana kwa ile kazi gavana anafanya. Mimi ni mkaaji wa kutoka hapa Kiridara. Nimeshukuru sana gavana wetu. kwa sababu hii maji yetu yalipotea kuanza mwezi wa 3. Tunatoka asubuhi, watoto wakienda shule, na sisi tunabeba mtungi tukaenda maji mpaka Lare. Tukifika nyumbani tunafika saa 5 hivi. Saa hii unaniona hapa shule ya Kirindara, nimekuwa naletea watoto wangu chakula na maji ya kunywa, kwa sababu hakuna maji yanapatikana hapa. Sasa gavana wetu tunamwambia Mungu amulinde. Meru inang'aa. Meru inang'aa. Kabati, kabati. Kabati, kabati, kaene, kaene. Rua rika twina kwirua mono nontu bwa kwithirwa turi na ageni betu ntuku ya rua ri, baria baromba kuthithia uchunguzi buria buthithasua kenda tumba kuewa license, na bukumba kwigua out of license iria iejanawa type ithatu, batu twikite ya type ijiri, ikwithirwa ituperformite bwea, na ukiakulwelia ita riria rirathirire, turari na license ya miaka 2. But iu improvement inene mono, kwithirwa itunkumite ki bracket ya miaka 5, na kwithirwa riu tucompete na company iria ingi iria nene nene ndene ya Kenya. Rutere rwa rungi county government ikweria ku support ni rutere rwa rural areas. Itumbite kwinja ndamu ithatu, imwe iri rutere rwa Baisigilia na ara nje bwati bwa Buuri, that is region ya Imenti, ingi rutere rwa Mwitho Tumiti Muthara, rutere rwa Tigania, na ingi na ara ura rutere rwa Ngatho, rutere rwa Igembe. Weta ki rutere rwa rungi rwa kwejana pipes kana kuthithia water systems, already tumbite kutethia project cia rui, project 216, iria tumbite gutethia ciumba ukinyithia antu nara mashinani. Pia kiri rwa ku harvest rui rwa ruma nara kingai, already tumbite kwejana matanki over 20,000, yara cumulatively tukumea yakomba ku harvest over 40 million litres. Na ki rutere rwa rungi naru rwa kwira rui rwa ruriana ara nthi. So far ki region yonthe, region cionthe cio ithatu, Tigania, Igembe na Imenti, itumbite kwinja mbao 34 iria ikomba kwithwa ciitethacia wananchi betu na araura. Tukiangalia kutoka kwa ripoti yetu ile tunaita impact report ama performance report ya Kenya nzima, MEWAS ilikuwa nambari 8 kutoka kwa kampuni 92. Tumekubaliana na washikadau wote ya kwamba MEWAS wapate license ya miaka mingine 5 kutumikia wananchi wa kaunti hii ya Meru kwa kuwasambazia maji masafi na kushughulikia pia ile maji taka. Ncokia nkatho nontu bwa antu betu bonthe, our key stakeholders bo bakuma ntuku ya narua. Riria tukaina gikaro gikinene mono, kiria tugwire nkairwa license ni wafadhili betu, ni our regulator betagwa WASLEB. Tukena mono nontu kinya bomba kumira na njira inene mono. Antu babaingi mono ba Meru yonthe bomba gukurukia nikenda MEWAS tukomba kunenkerwa license ingi gwita mbere kunenkera antu ba Meru ruuji. Turi na license ya mianka 2, iria itwika iria ikuthira ndene ya mweri juu, mweri jwa 8. Na thaa ii kuinga nguri ititira mbere bwega ndene ya MEWAS, tumbite ndene ya regulator wetu WASLEB, au twira ati tukanenkerwa license ya mianka ingi 5. So tucoke nkatho mono nontu bwa thirikari yetu ya county government, nontu bwa tunete support, na kumba kwona kwina management injega ndene ya gutambia ruuji ndene ya Meru County. Meru inang'aa. Gavana Kawira Mwangaza no ngugi cia mashinani, butiji uu? Na atonyaga na aria bangi baurema utonya. Gavana Kawira Mwangaza ki flagship project ciawe, guti project. Ethira iga igupambana na iga. Ethira miti na mwito igupambana na i. Ti gutigira, nayo otigira maiga ri, otigira u? Utikwona? Na i Gavana Kawira Mwangaza project yawe ni teji. Ibukwona iga riria riraturaga aria ritio. Thaa ii, ibwega mono nontu bumite ngugine cienu. Guti kwita miundene ndera bwa gaiti. Njira iti gukurukika bweta. Kwou, Kawira Mwangaza ngugi yawe i clean, ni safi, na baba baukira ngugi, ibatigane na ngugi. Ti sawasawa? Nontu Gavana Kawira Mwangaza na flagship project ciawe, ari ciritura igwiri gukarika. Teji, ibukenete niji? Mea, ka turaigirwe kuri antu bakuuga njira ya Kawira Mwangaza ititi ngugi bwega. Na itwauga ngugi cietu iti ofisine, ngugi cietu ina aria buri, twone uria antu bakwenda. Tumenye thina ina iri, tumbe gutatua. Ti sawa sawa? Thirikari yetu ya kaunti nkatho mono nontu bwa kwija macinani, bo barita antu bambi ba njala, kanda yai ya mwoko ku macinani. Njukieni nkatho cietu, itheni ngavana tukumucokeria nkatho. Ni ngavana ni mama. Akwa ni gucokia nkatho kiri Ngavana Kawira Mwangaza, nontu barabara yetu iria itucumburite nkuruki ya miaka kithumba, tutikwona muntu ukumitegera. Lakini naarua ni bukwona ni tugucokia nkatho nontu bwa ngavana kuraithiria njira iriku. Inkenegere mono, ni twaturirwe barabara ari bateri yongwa ri aruti ni survey, thirikari yongwa kuma tene. Nontu miaka ingi tuturaga kuthiurukua na migunda, tukaa migunda ithe, tukaingirwa, tukengwa, tugacokua migundani ene kairi. Riu tukenera au inji. Meru inang'aa. As a Directorate ya Environment and Climate Change in Meru County through leadership ya Governor Mwangaza, tuganenkanira bin ijiri, mega bins cia waste bins ndene Lare. Kenda tumba gu collect waste in those areas in this financial year. Involvement of youth is a must. Kwou tukendelea kupartner na youth, na nikio igua ngi promise nkendelea kusupport MYF. Nga support, ti lazima a youth bonthe batonye MYF, kinya a youth na group ingi, baria bonthe bakethwa baifomete na bakenda tugwatanira abo, tu willing and able. Na mbere ya nso amba njiria na ucokeria county government ya Meru nkatho mono nontu bwa kwitolea partner batwi. Climate change ni ku affect batu twinthe. It doesn't matter where you are. Ruari twi ao twi antu ba Igembe North sub county. What we were doing ao ruari ikutheria thoko, iku partner actually na Meru county government kutheria thoko cietu. Na imbanjiria nkiuga atiri, there is a mindset problem. Mindset problem na ina atia ikari, whereby batu twi aturi ba Igembe North kana ba Lare, tuthwanacia ngui ya kuwera takataka ingwe Meshack kana ingwe muntu uria ungi. Lakini twona ngui iria ikwera takataka yiyekwa. So ruari bitu karea bi ni sensitization ki the community. Twibera atiri, environment twinthe twi players na twinthe team ki nteto ici cionthe. MYF, arise and shine. Inkubugwata ugeni ndene ya kaunti ya Meru, nthi ya uthongi, utonga bwa muturire na kinya gukena kwa antu ba Meru. Naarua tubwikite gukujira na kwona ngugi cia gukenia mono iria ciri cia rwang'i rwa barabara, ngendo na mainya. Gwatanira natwi tugakujire kureta witi mbere na utinyari. Ni untu bwa kuthongomia barabara cigakinya guntu kunthe, rwang'i ruru rwa njira ndutongeretwe ni Gavana Bishop Kawira Mwangaza irwithiritwe ngugine ya kuthondeka na gucokaniria barabara inene kauntine iji ya Meru. Ngugi iji nitumite njira cia gutonya nturene ona kinya cia matauni ciabua gutumira ni antu bonthe. Ugitiri ni untu bwa bata inene barabarene na ngendone cionthe. Nikio gitumi rwang'i ruru rwa barabara rwikite mitaratara mwanya mwanya ta gwikira taa cia kumurika, bumps cia kurigiria ngari kugia mono, o amwe na ibao bia kwonaniria bwega barabara. Nyuma ya mantu jaja jonthe kuthithua, mitino ni nyiite na yatuma ugendi ndene ya kaunti ya Meru bwagira o muntu wonthe akigagua atina ugwaa. Uni mariitwa jakwa mbitawa Steven Koome, uria mbijikene mono, mbijikenere muthingi o tairia ndene Meru town, Meru county. Nandi uni ankuuga Kawira na wita ngugi bwega ja marinya ja mbere jaku niko ndirari ndikogia mbeca untu utibo barejonchoa na aria ndi. Barauga tweta kiura kirinya kiria kiri aria tukagwo. Na inya mutegeri bwao otegera kirinya kiu, marinya jao jategerwa uu jakuniki uu jategete jarari jamanene mono. Na customer bareja inya ngari ciao cia kuja kwanja kirinyene ja kia gukara aria. Ega nde. Customer baguja au mono, nandi bakira, nandi ndagukara inya nio bwega ntona mbeca untu bwa marinya jau. Indi thaa ii mama atukunyukira kio, marinya jau indirambirie kwona ona abuka yu antu customer ibakwijaija, antu marinya ijathikirwe, nandi amirwa nkugwira mama na wita ngugi bwega uti mutongeria umwega jou. Kenda kwithirwa na ukaria na uuthu barabarene mathaa ja utuku, rwang'i ruu rwa barabara ni rwambiritie mubango jwa gwikira mataa. Taa iji ni ciikiri barabarene inene, ona mandukene na kinya na aria antu baturaga. Tiga taa iji kumurika utuku, ni itethagia gukiria uchumi bwa kaunti nontu ni cimurikagira na aria antu bakuringa biashara. Gukurukira Gavana Bishop Kawira Mwangaza, rwang'i rwa barabara, ugendi na mainya aja kaunti ya Meru ibombite kuthondeka barabara, kwongera ugitiri na kumurikira antu. O uria kaunti ya Meru igukura, nou iritaniritie kugita maendeleo ja gutura kiri nchiara cia naarua na iria ikeeja cia matuku ja meru. Guti nkanja kaunti ingi cikagia inya na cithingatire. Maendeleo ni kabati kabati, kaende kaende, 400 kilometers per hour. Meru inang'aa. Hii si mambo ya urongo. Wapi wekeni kidogo? Every ward is represented. Nontu ndithoma, kinya ukathoma ward-ini, ward cionthe, ward cietu 45. Bwingwa bukethirwa ntuura ibwene kajuju ka Ngai icite antu kena murimo jutikuthira. Tunenkereni gekirwe yukuune mapema. Tukugwatanira? Kenda gekirwa taratibune iriku? Katika angaikie nje ethira, gutuika tutirimia, tutigura, icibitari twatura. Tukugwatanira buu? Uni ni kuuga ngavana, ituwiritwe mono nontu bwa ngavana, nontu bwa gutwa kiewa kia CSF. Uni mbumite Amung'enti location, Kamununi location, ntaitirwa kairi. Ii, nio ntuku ya mbere kuitirwa ni mama Kawira Mwangaza. Indi ngwiritwe nwe, ii, ni nkwibua bwa Mwathani amutethie, amwikire inya zaidi. Samueli, ngwite ntobetwe Kiongo, na inkua ni bwea sana, na atumenyerete ubwea mono, na nontu rindi baatu ntobetwe Kiongo, utibu ati tubwithiritie. Baa bakulumana nwe, ni bareke nwe, nontu ni mwono, asante nontu bwa gukinya kuu, atwitite, atuita tunyamu tuu, tukandi tuu, nkona ni bwea sana ki Murungu, na Ngai nambwike batumenyere turi ngikuru, ituyuyu baatu twi bayuyu bake. Era kalwimbo. Bamwe tukauga, "Kawira i, umiriria i rwendo, mwanka i tukinye Kanaani i, tunyue ria i na naichu, na ngwiro rita ukariwa i ni Jesu." Tukinyithitie na antu ba Kawira wetu, Mwathani unjuru. Baba, twakinya Mwathani, Baba, aka tukinya, tukinyite Jesu Kristo. Okay, mariitwa mbitawa Sammy Kiogora, from Department of Monitoring and Evaluation, ruteerene rwa barabara, Meru County. Ambuge naarua tugwiritue mono, twina fellow youths betu ba Meru County, naarua tukwija gutega ongoing graveling of Marua mwanka gwita Cathedral Road, iria i labour based project iria ikuthithua na tekinoronjĩ njara. Mbere ma, ncokerie gavana wetu Kawira Mwangaza nkatho nontu bwa kwithirwa e main stakeholder wa muradi juju. Na pia ncokerie nkatho Japan government amwe na World Bank nontu bwa gusupport program iji iria enderete na mbere, na mbuge uria bukwona ayuthi betu ibagwiritue nontu bwa program jeji, ekwithirwa ibae ngugi ekumba gwitethia. Currently bati idle, urethaira riria gutirari na ngugi ja iji, baitonyera ki drug abuse, ukethira baitonyera ki mantu jangi jati bui ja winyangia, lakini naarua through Her Excellency Governor Kawira Mwangaza kubathithiria lobbying, itukwona mantu jati bui ja bui. Ibugwiritue ayuthi betu? Ibugwiritue? Kwou mbakikishire Amiru na ayuthi bonthe ba Miru aria bari, Gavana Kawira Mwangaza aliuga kugwirua kwawe ikwona ayuthi bagutetheka, na ngugi iria nyingi ikuthithika, ti ki barabara aki, kwina ukwona janari industrial park igwakwa Buri, Buri naria rwiri rwa rera, itagetete gutethia more than 10,000 youth. Bado murandi juria ijujite kwandika ayuthi, kwina rehabilitation center enderete Kirua nari, mubango juria junya ju no jotethia ayuthi, Kwou mbuge Excellency Governor Kawira Mwangaza ariuga aria onthe ngugi ikuthithua, construction ikuthithua, the first priority, 90% gwita mwanka 100% tukaa aana betu ngugi ba youth kenda bomba gwitethia. Kingi mbuge, itukwona County Government of Meru itigu specialize akitega, imbithirwa itegemea kintu ja MTF, ni kumbanya kurobe ki donors, jau waigua World Bank, through Excellency Governor Kawira, tukethirwa itukuthithirwa njira ja iji. Gukaa nandi barabara cietu, tutikwithirwa twitegemea ki mbeca iria resources cia kigina kia thirikari, tukumba kuuma araome, na tukomba kwithirwa tukija na kagina, na tukomba kuthithia barabara cietu. Au angi nkwenda kuuga, uria ndona barabara iji ikuthithua na labour based project, human labour project, labour based project, inkwona ibakuthithia bwega, inkwona drainage yao i sawasawa, ditch to ditch drainage i sawasawa. Kwou uni nkurecommend na nkauga kinya na au angi, gukethirwa kwina angi ngugi ja ii ciumba kwithirwa cigi expand, ukena ana betu bomba kwithirwa baitetheka, twagwirue mono. Thank you so much. Haya, kidogo, kidogo, kidogo tu naomba Bwana Sami. Mama. Mariitwa mbitwa Moses Mutharimi, kuuma Marua. Kwanza nkwenda kushukuru thirikari ya Japan na national government na mostly Meru County government nontu bwa uturetera murandi juu jwa kuthithia barabara. Baatwi twi juthi twakaraa indo mono, lakini kuuma twikwona murandi juu, itumbite usiva tumbesa twetu kidogo. Ya, thaa ii tukwaria, uni ndarugurire kangugi gakwa au mujini, na igakwenderea kidogo, na mbeca ii tukuriwa. Nontu uni mbandiki ndi profession kana mubundi, kwou tumbesa tuu nkwona kidogo, itukumba untethia, nkomba kurugura inya kangugi kangi au. Na inkwenda kushukuru bwana ngavana, nkiuga atiri, madam, itwitie mirandi imingi jei, na naku ntho itutucwira, itubu itukurombera Murungu mono, weta ukoona ukaga. Nontu riria ukaga kinya baatu tukwaga, indi woona kinya baatu tukwona. Nandi madam ngavana, ni nkumakania antu baa bakuuga madam atikuita ngugi, ukioja utwona aki? Oitika ndi oba ngavana. Indi nandi twina ngugi, gutio ngavana. Indi twinthe twina ngugi, twi antu ba Marua mujini. Na baatu tutwire tutina ngugi, lakini baatu itwonete job thaa ii. Barabara iji itomba ukirukirika, yatura namba. Baa bakwijira, bakona tukithithia betwira amba batura ubatekera barabarene, nontu ba mang'ana, kithaka kiu kirari nau. Indi thaa ii tukwaria, kinya amba batikwijira barabarene aa, ngari ni ikumba ukiruka, uti ntaka, uti mbi, na baatu twingwa no tukwona mbeca. Kwou bwana ngavana, baatu atukuuga atiri, utharimwe mono, na weta naara kuonthe ugeeta, ukoorirua inthaka ciaku ci ngiraundi, na baatwi twaukaria, na bandu nontu tuukaria, naatwi nawe tukarie, na ugwi tucwaira ngugi. Iboya bwana ngavana, menya baatwi twi baku, na ngugi itukwita, na tukiita kinya we nukuita ngugi. Butharimwe. Girl Nkatha Kaumbuthu, ingucokeria antu ba Japan na mama county governor wetu wa Meru nkatho, nontu bwa gutwaa ngugi iji na uturetera murandi juju. Ijututethetie mono, nontu mbeca iria tukwewa iciututethia, iciututethetie kuria school fees na mantu jangi jamaingi. Itwikite inya tubiashara tu tunini tunini ja kibanda itwikite. Twauma aja turita tukarugura kabanda getu, na itusave inya mbeca cia kurugura company. Kenda twauma aja ntuku iria tutaririe aja cia gwita ngugi, mbeca iria tusavite ki company yetu igatutethia tumbe gwika biashara inene na tukomba gucitethia cio. Na inkwira gavana wetu, inya ngugi ciaumira nau county, na aturikane, inya kwegera batu tugaita, inya kuthambia bioro batu tugaita. Bionthe tugaita ngugi. I'm Frida Kendi Kathewa. Nashukuru hii mradi ya Japan kwa kutuletea huku. Tunashukuru hata gavana wetu wa mama kwa kuleta hii mradi. Tunashukuru sana. Wametuletea mradi inayotusaidia kama sisi vijana. Wakati haikuwa mradi hii, tulikuwa tunakaa idle huko, hatukuwa na kazi ya kufanya, but for now, we are okay, we can satisfy ourselves. Huko Marua, huku watu wanashukuru sana kwa kazi tumefanya. Tunafanya hii kazi kwa ushirikiano, hatuna vita, na tunaomba Mungu, hata wakati tunamaliza hii kazi, watufungulie kazi ingine, tupate tufanye, na sisi tutashukuru sana tukisaidika. Hata huko county government watuangalie vizuri sana. Vijana wengi wanateseka, hawana mahali pa kuenda, lakini wakileta hii mradi kwa kila mahali, watu watasaidika sana, watoto wetu watasoma vizuri, na hata wale hawana kazi wafungue kwingine, wapee watu wengine, na sisi tutashukuru sana. Hata kwao watu wa kijiji wanashukuru. Kuna watu walikuwa wanajificha huku wanaiba vitu, but for now they are okay. Wanaweza ona wezi, wana investigate everything. Na saa hii tunashukuru kwa county government. Huyo mama tusaidie sana, tufungulie miradi ingine huko, hata huko kwa kufagia tunaomba kazi, hata huko kwa kanjo tunataka tuchukuliwe, tumesoma, tuko na receipt zetu, tuko na certificate, watuangalie vizuri. We are form four leavers and we are focusing to go forward, na tusikuwe tunateseka tena. World Bank. Na World Bank nao tunawashukuru sana for partnering with our country, with our county government, na wakakubali hii mradi iendelee. Tunashukuru, hata wao wapokee salamu zetu, tunawasalimia sana. Tunasema hii mradi ingine ikipatikana, tuitwe na tutafanya vizuri. Turi aja department ya njira na energy, na tukuri na mubango kana turi arairia mubango. Ni ugoro bungi bubwega, twina nkatho kiri ategeri betu bonthe ma, mono mono ba Baite TV, Baite FM na kinyomba ingi cia nteto iria twinacio ugoro bwa ntuku iji narua ndene ya Governor's Residence, ndene ya kaunti ya Meru kana garu ya gavana. Ugoro bungi bubwega twina kugwirua na nkuruki tukigwata ategeri na athikiria ugeni bwinthe kuma ndera bwithirikitwe ndera buri ntuku iji ya narua, aria twina kanya kangi gakega na gakathongi na nyingi twithuranirite na kwithagathaga bwega, aria nyingi ki baria botegera ndene ya nyomba ibakwona nyomba nithuraniri bwega, andiki ba nteto bari aja, na acokia biuria mwanya mwanya bonthe be ndene ya nyomba ntuku iji ya narua. Mworoto jujungwa ni kuthikira kuma kiri Governor, Her Excellency Bishop Governor Kawira Mwangaza, na kinya nyingi njuri yawe kugwata mantu mwanya mwanya jegiene na witi na mbere bwa kaunti yetu ya Meru, aria nyingi ugoro bwa ntuku iji narua twina njira mwanya mwanya cia kuuria kiuria kiria kionthe withirikwa wina kio kana gutigira uge bwaku bukinya buria withirikwa wina bu ugoro bwa ntuku iji narua. Na nkuruki ndene ya nyomba twina kinya ataaramu ba gisiasa mwanya mwanya baria tukwithirwa twina kanya kwigua uuge bwao na njira inkui mono, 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 na mono kiri ategeri betu ba Baite TV. Ngakurikania no withirwa ukiandika kiuria giaku kana uuge bwaku ukurukira namba yetu ya SMS iria niyo 23217 ugoro bwa ntuku iji narua. Aria nyingi baria tuuga ibo tucwa batucokire kiuria kina kana batwira uuge buna, narua twina bo ndene ya nyomba iji ntuku iji narua. Na amwe natwi nkwona twina kanju ya gavana kana njuri ya gavana Kawira Mwangaza indeji, na kinya atongere kuma ntere mwanya mwanya nkwona bojuri nyomba ndo. Na umwe wabo nkwona twina inya bwana Edwin Kiongozi aja, ndingenda kwigua uge bwa gisiasa kidogo tu. Ndaika inkai ara nyingi mutaaramu wakwa kumenyithia tukiwa twina Excellency Bishop Governor Kawira Mwangaza ndene ya nyomba nyuma ya ndaika itia araja. Indi mbere ya bo, mbitikiria nyingi tuge kuma kiri mutaaramu wa gisiasa bwana Edwin Kiongozi. Gwaku indi ngenda ukethia Meru. Karibu sana. Okay, ankethia antu betu ba Meru na Kenya, baria batega TV yetu, Baite TV, Baite FM, Muga FM, na nyomba iria cia nteto twina cio aja cionthe. Kwou tucokeria Murungu nkatho nontu bwa kwithira turi aja. Mbere ya Meru bonthe na Kenya, turi aja nontu bwa ngugi iria gavana ethaira agita na njuri ewe na staff ewe, kumenyithia Mumiru witi bwa mbere bwa Meru, na kinya uria mbeca cia Meru ciutumika, na uria ngugi ikwenderea. Thank you so much. Uge bwaku ibukubura narua nyingi wirigirite kugwata kana kwigua kuma kiri gavana kana kinjuri jewe atara mwanya mwanya? Untu bwa mbere, ndenda mono antu baria bagatariria mantu jegie witi ngugi na mbere, bethire betwira mono nontu itukwigua mbeca, sijui nini, mea kwina propaganda inyingi mono cia antu baria bendaa kuthukia thirikari, mbeca ni kuura, mbeca icio twirwa mbaya. Kwou, Mumiru natege aone narua nontu gavana naugire, ngugi ewe agekaa werune. Kwou ethira gwi gintu kirio kana gitio, gavana akomba kwithira akiuria kiuria one on one, antu bethira bakithikaira, antu baria barwaga nawe gisiasa, baria bethira bakinyangia gwiti ngugi nwe, bathikire aja nontu aja nio uma buri. Kwou Mumiru aria unthikira ari, natege aja na athikire aja, ni agatarirua imwe kwa imwe, department kwa department, uria ciita ngugi, uria ciitite, mubango jwacio. Utikethira ukithikaira muntu o nthu wi ome wina interest ciawe cia kutharia thirikari, na arua uma buga wa. Kwou riria ngavana ethirite etherejite aja, ageeta nyomba ingi cia nteto, rithaa riri icima rinene mono ki Mumiru, kenda Mumiru omba kugwata. Imbio yongwa ngavana akuthithia kiu kikwarua ome mwanya jwakio na mantu jaja kwarua. Kwou kiri antu baria batindaa kuringa ituma, kwaria tumemene tungi, ibathikire aja berwa uma nontu minister bonthe bari aja, chief officer bonthe bari aja, na ni antu angwana, antu supabu, baiji kugwata ngugi na gutariria Mumiru imbi ikuthithua, imbi igwita mbere, na Miru ni ari kwerekerete. Thank you so much. Ibwega sana bwana kiongozi. Edwin, ndi na nkatho inyingi nontu bwa uge bwaku, na nyingi mbere ya tukinya naona kana tweterete o ndaika yonthe gavana Kawira Mwangaza aethirwa agikinya nyondene ya nyomba. Gatwite nyingi Gideon Kimathi kuma rutere rwa South Imenti no tuge uge bwawe mono mono maendeleo jakari atia, uge bwa akari na aturi ba gicigo kiria nontu ni umwe mutongeria kuma kithia kiria. Nyingi na njira inkui tukimenye nkigwira wibangabanganie ndaika o yonthe mukathe gavana Kawira Mwangaza akethirwe nyomba. Karibu sana bwana Kimathi, utegete Mumiru. Asante. Wi smart mono. Thank you so much. Mbere ma, mbitawa Kimathi Gideon, na jora Mheshimiwa Edwin auga ni igita ririega ria ngavana wetu endereithitie na ngugi ya public participation, ya twarikia budget implementation yambiria, once in a while agakara nthi na antu bawe, akariria Amiru, bakamenya mirandi iria yabangirwe yankite ku, nontu rimwe ituga muntu uria ugu inspect ngugi iria ibati kuritwa, niyo ngugi iritikaa bwega. So ni igita ririega Mumiru wonthe, tukaromba uthi utiuni o aria uri, nikenda wigua ngugi yaku. Social contract iria wanenkere ngavana wa Meru na timu yawe yankite ku, na mirandi nienderete bwega mono. Wigitue barabara kila mahali, ni kwinjwa igikara mwaram, na barabara ikinjagwa very, very smartly. Mantu ja nduji tukaigua narua, mantu ja MTF iria yaturaga kwarirua mono, mwanka nandi wananchi no banenkanire testimony ya MTF ni mbi mbere ikaraja munyama fulani, lakini nandi wananchi no banenkanire na bakaigua ngwitikia narua progress report ya aria twankite, na kenda tubanganie kinya na aria twitite. Lastly, siasa kinya cio nacio no icethagwa. Wino utongeria ja Karingiti bwitunyana, nandi kwi bangi nao bakwenda utunyana Karingiti kabaiguika ku. Kwou nandi ni igita ririega as a team twibanganie, nikenda tukomba ukara na Karingiti gaka mianka ingi 10, kenda tu realize goals na objectives cia ngavana wetu cia ku make Meru happy. Na ibwega inkwona ba mwana onte ibari aja, bakingwete ibari aja, na media houses cionthe, nikenda tukomba kwariria wananchi na tukomba gwita bwega. Otherwise, philosophy ya kaende kaende, nkwona nandi niragwatire. Tija uria antu barari na ugua baigua kaende kaende, karakinyire inya State House, niraere national. Na imbuga kiama inya kiria Ruto akaromba akio kura, nontu ndi na mati UDA, no mwanka kwithire kwina kiama gikinene kethire inya kina ngavana Kawira Mwangaza, womba kuigua inya ikaende kaende, kabati kabati, ikethira i slogan. Thank you and may God bless you. Thank you so much. Mbere ya wita ndingenda tu kwigua kauge kamwe kuma kigwa bwana mheshimiwa. Baingi turiuga making Meru happy. Na Meru yetu yugiragwa you are the economic advisor. No gwitikia Meru antu ne economically we happy? Meru, we are happy. Now, you know, the journey kwa happy continuous is not instant coffee. So, ga tukendelea gwita ngugi. Na mono mbeca iri muko nwijirwo tukendelea kwa happy. Na mirandi yonthe ikuthithua. Mwananchi omba ukinyia into biawe thokone. Mwananchi omba gwita thokone endia nona mbeca. Mwana eta anyua iria. Guti umwe, I mean, eta anyua ucuru. Guti mwana anyua ucuru arega kwa happy. Guti mwananchi agetira barabarene njega arega kwa happy. Guti mwananchi akathithirua akenjirwa ruuji arega kwa happy. So ngugi cionthe, the sum total ya ngugi cionthe ngavana wetu akurita na timu ewe, the sum total of it ni ku make Meru happy, na ukona muntu utiragwirua akinyangite barabara enthi ni mbega, then uu ningekirite miwanu nkoma, na ni antu bakai mono Meru bakari uu, therefore antu bonthe bakethira be happy. Thank you. Thank you so much, na ibwega sana kiri ategeri betu kuma ithe biore bionthe bwithitwe bututagerete buri, na ngimenyithia mutaaramu wakwa wa mitambo na ataaramu bangi ndezi bemenyithia a Excellency Bishop Governor Kawira Mwangaza, aethiritwe nyingi ekinya nyomba igitene riri na gitio gikinene, na nyingi iri njira imwe ya gitio. Nkaromba tu twithirwe tukirungama kugwata ugeni a Excellency Bishop Governor Kawira Mwangaza na gitio, turungameni. No mbitikire nyingi ncue County Secretary, mwandre over kameme gaka, ombe tutara nkuruki. Bwana Yesu asifiwe. Katurombithue ni Monica, waziri, tutongeria maromba. Katurombe. Murungu Baba, nontu bwa utukaria kuma riria ringi twatirimanite a Mwathani, na ibwega nontu bwa utumbithia, tukaua ibwega inya nontu bwa kumbithia agitutongeria bwega, akaumba kwithira e focused na inya iria umwete na neema iria umwete. Mwathani Baba, tutigukia buri untu bubuthu, itukua ibwega. Kagitene ka tutite mbere eku Mwathani, nikenda tukomba kumenyithia aana baku ba Meru ngugi iria tumbite kwithira tukibaritira kuma riria Mwathani Baba wekire ngavana wetu utongerione bu. Tumira Mwathani Baba kinya batwi aumba kwithira akitutongeria na akituthuura na akitwaa njukumu mwanya mwanya. Tukuromba Mwathani urekerie kirundu oku umutheru, aithire ari amwe na batwi, atutongerie, na inya miciine yetu baria bathikirite Mwathani Baba okiao, na itukuromba Mwathani Baba okiao utongerie kinya baria bathikirite bena nia nthuku, baria bathikirite bena nia itiagirite Mwathani, baria bathikirite bena negative agenda. Kagitene ka Mwathani Baba okiao, itukuromba, let it work for our good. Umbe Mwathani Baba kwithira ukiathana ki mathoanio yao Mwathani Baba, umbe kwithira ukiathana kiri miario yao Mwathani. Na itukuromba Mwathani wikire tunyua twetu inya, wikire utwe mathoanio ya mega, utwe kwitikaniria na kweleanwa, na inya tukiariria Mumiru arari nyumba Mwathani Baba, umbe kwithira ukimwa mathoanio, na umbe kwithira ukimwa kwelewa. Anjiranirie na batwi Mwathani, na uthiranirie na batwi. Tukundendikiti tukianjiriria na tukithiria, na iriitwene ria Jesu Kristo tukuromba na witikia. Tukareni nthiguru. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, karibuni kairi na kairi. Mbuga riti riria mbere bati kwithwa turi aja. Ngavana nejite aja mwaka muthiru junthe, na mwanka thaa iji, niuntu bwa kintu kimwe kana gitumi kimwe. Na gitumi giki ni iria tukuuga na ichunku to make Meru happy. By 2027, ngavana ena malengo jawe ja gutuma Meru County ithirwe igwiritue twikinya 2027. Na kwou, rimwe na rimwe Ameru ibakuuria ni atia tuumba kwithirwa tugwiritue hau? Njira ni ithatu. Mumiru akagwirua ambiria kwing'ania, self sustenance. Mumiru akagwirua riria akaigua kiiro kiawe kiri iguru, esteem. Menya ukeja kwithirwa Utikari bwega na utigwiritue esteem eku kainama kana guciigua kuria gukenama. Nikio gitumaa wona antu begwatwa i stress na depression niuntu bwa kwimena. Na ngavana ejite niuntu bwa kuthiria untu buu gatigati ka Amiru. Na bwa jathatu, bwa Amiru kwithirwa bari happy kana bagwiritue ni mantu jegie kwithirwa bathauri kuuma kiri mantu jonthe jaria jagwataa antu, jarethirwa i mantu ja ki umaskini, yaani servitude, kana kwithirwa uri mateka, irethirwa i siasa. Bwei bukwona nandi by now Meru County itutigite kwithirwa turi mateka ja siasa. Na twithiritwe turi tuumitie au kwithirwa turi mateka ja siasa nontu bwa ngavana wetu Kawira Mwangaza. Mumeona yale amefanya. She has paid the price. Amelipia. Kenda Amiru batikethirwa bai mateka ja mbi ja siasa. Sawa sawa? Nandi nteto icio ithatu igatuma Meru County antu bethirwe bagwiritue na bakari bubwega na mantu jao jagitaa bubwega. Thirikari ya Kawira Mwangaza itithairwe irungi yonka iri kiri map ya nthiguru cietu cionthe iria ciithirwa, iria ciitagwa United Nations. For example, twina iria twitaga Sustainable Development Goals. Thirikari ya Kawira Mwangaza iri o nontu bwa kuingia goals iria. Itwari na Vision 2030 na mantu jangi ja jau. Kwou ngavana atigwa operate in isolation kana wenka, ari antu awe wenka. Ari operate ari kiri map ya uria gwitikaniritwe ndene nthiguru ya Kenya, kuma president wetu, kuma nthiguru cietu cia Africa, na mono mono United Nations, na kioneki kiria kitharwa kiri nthiguru yonthe kia development. Na mwanka thaa iji itugwiritue nontu bwa ngavana wetu, tukuuga ibwega, ena manifesto enjega, ena manifesto ya antu gwitikaniria, na aru ari Igoji, akuragia antu aboria development inkwirwa ri, babwi ibuciona, antu bongo bakauga ibakugita atia, ibuciona kana batiuciona. Ti sawa sawa? Consensus na mantu jangi ja jau. Accountability, thaa iji tukwaragia mantu ja mbeca iria ciitite kwejanwa cia bursary ndene ya Meru County. Tukuuga antu bara baingi, ngavana bara baingi, aamba mbeca jau atirekeria ciita ki wananchi na cia accountirwa na njira jeu. Nontu antu baina mantu amaingi, wamba nteto kithumba na nteto jau. Lakini nandi nukwona ngavana wetu arumira kienine, agaitangaza cionthe na akauga ageta kila mahali akiejana na list ya bara bakuewa nayo iritwe. Kweli Meru itapata ngavana mwingine kama huyu? Hapana. Kwou ibubwega mono, Kawira Mwangaza, karibu sana, amwe na ageni betu baria bari aja. Igwakaribisha ageni nontu ageni ibaku. Karibu sana mheshimiwa, rimwe, jairi, jathatu. Kairi, tena. Ndabwire ntije kuringithia mpi, ngavana ari oka mbige gwa Anthony. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Ankwenda gukaribisha ageni betu narua. Kwona mwana onti, twirigana ri? Tene, o riria twirigana aria muthirire twaria. Anga nu urothauthire? Nandi ntirega kuutha naku, kuringana uria miaka ikwithira igita. Kingwete habari. Sana, gavana. I'm happy. Asante. Yes. Proceed. Kiki, habari yaku? Asante, tukethie. Thank you so much. Ibwega gutwita o kairi, turi aja kabisa. Asante. Thank you. Amiru bonthe na aria batuthikirite na kinya gututega kiri mutambo jwetu, inkwenda kubugwata ugeni bwinthe na kubwira narua ntuku inthongi sana. Twitite kameme getu ka Muuga, tweta kameme getu ka Baite, na tumeme tunthe itukwariki bonthe baria baringienda kwija, nikenda tukomba gucokia biuria biria bwendekia kwithirwa bwinabio, na ningi tubwira aria twitite na aria tumite. Uu inkubugwata ugeni bwinthe amwe na ba Kingwete ba na ba mwana onti baba na karembo getu Kiki na ageni betu bonthe, na narua ntininka o ja withire twina mawaziri bakwa bonthe 10, ndina chief officers, twina directors guku, twina antu babaingi ndene ya nyomba iji ya governor, kana governor's residence, Na nkwenda kubugwata ugeni bwinthe bwigwe bwi karibu sana, kenda tuumba kwaraniria one, two, three. Na narua tugeeta speed ya Kabati, Kabati tutikaumia thaa 6. Na ingwitikia niu tubangite. Uu twatua kwondoka, tukwondoka. Na babu nabwe nontu tutirona na biuria bionthe biria bukuthiria bio turenda bubiurie narua. Bukaana inya kimwe butiuritie. Kwou buurie narua, uuni na timu ekwa iria twacokia biuria bionthe. Na ibiji kethira kuri mutongeria ungi wa siasa utikirite biuria i Kawira Mwangaza. Mbuga mburia kiria ukwenda umburia, nani ngagucokeria, nontu imbwiri kwithirwa ndi na answer ya biria ukwenda kumenya. Kwou karibuni sana kenda tukomba gwita na mbere. Yes. Ibwega sana kiri muthikiria wetu wa Muga FM na kinya kiri mutegeri wa Baite TV. Riitwa ni Jamrick Mongera, mwana ntithe o Karamta. Namba iria bukethira bukiaria, no namba ni mugongo, namba iria bukethira bukiuria no biuria, nikenda bukethira bugitania. Namba iyo turenda kwithira iri ya Airtel, nikenda withire inya ugituma ukurukira WhatsApp, na tafadhali ukamuringira mugongo nuje namba iyo yaku na buga ni Airtel, eh? 07, kiri namba, atuge twire ayo, kiri namba iji ni 0738 33 68 14, 0738 33 68 14. Wamikira gantu ikeja kiri ni, lakini kiuria geta ki mugongo. Niu, madam. Kwi angi bwenda biijira? Itugutega tukona iu nio biaku bigejera na nthaka. Bietu nabio kiri Baite TV bikejera kiri namba yetu ya SMS, iria niyo 23217, kana namba yetu ya uringi bwa thimu, iria ni 0111 6677, 0711 013 778899. Ikethirwa igikirwa kionine giaku nthiguru au, koguo SMS yaku yonthe no withirwa ukimituma igita o rionthe. Ibwega sana, kwou ndingienda mbere kuthithia introduction kidogo kiri thirikari yetu ya Meru County. Twithagwa twina department 10, kibaba tuthikirite. Twithagwa twina department ya mbeca, twithagwa twina rwang'i, kana wizara ya mbeca, tukethagwa twina ugima bwa mwiri, tukethagwa twina ruuji, tukethagwa twina miunda, tukethagwa twina kithomo, mantu ja gender, na tukethagwa twina rwang'i rwa agriculture, trade, public service na legal, na tukethagwa twina rwang'i rwa barabara. Na ikio itumi twina mawaziri 10. O waziri arungamirite gitengo kimwe, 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 kimwe. Na narua nandi nontu twina mawaziri bonthe aja, ndingienda mbere twambirie kuurua biuria, maybe tubumenyithie bwiri buthatu kana ati bukwenda. Ngwitikia tukamba kumenya irio rahisi mono kenda twithira biuria bikija. Bikija. Boe tuikuthikira. Akira kimwe gikwinyite mbere inya tutonya. Kiuria kiria kimpinyite, ingukuringirite thimu narua, lakini mbijira kumenya nukari Igoji. Ndatinda ndi busy na poleni ntirabona. Na inya ibwega kuuria uu. Thaa iria tukuringite thimu iu, tukari na ekuru ntigwa. Ngukuringirite thaa 5 na ndagika 14. Na ingukari na ekuru ntigwa, riria wari Nkubu. O baria baku? Ai, nari bejire kureta thina mono. Ekuru baria bambire bejite ukwona na ukwinira. Ni ekuru ntigwa nandi batakwonere, batakwinire, barigwa bene irandu, bambirire aki nkuuria iriumba gwita ubariungira, nikenda bakwira thina ciao. Iba rutere ruriku mwana? Bethera bai ba Nkwena na bethera bai 320. Tutirari o ntuku ingi. Kiriri baria bejire aria, abethire, ugwethira bakwaria ukiuma Embu. Nandi nabo bakaigua ti baria ti mwingi bejite kwariria jwa municipality, bejite kwariria ngavana wao. Indi u abatainire. Ibejire kwina mono tugitonya. Baba, na chairman aja. Baba ari na chari ndi? Bari na green. Ari ti ba green. Bari na. Bau, mwekuru wa mbere eja kuragwa. Ti bau, bakwa batainire. Kwou batainire bau ibagwita. Nabo bacokere tu nontu ibathikirite, kibategete. Nandi barenda bariungira o nau. Barenda bariungira Kagwa Mpungu ni ekuru ntigwa 320. Na indakwirire uri ruone, ndakwira Mwathani agantethia nkariunga. Ka ndibanga bange, menya muntu atitaga kuriunga uu kinduthio. No mwanka ibange, nkaibanga na ngeta ubariungira. Bwiku bungi buria bugwatikite mono kingwete? Biakwa biuria bithatu biria mbenda ngaraka. Kia mbere ma, itukwonete antu bejite na maandamano baumite bwa Igembe. Bakiuga ugwe utirigite ubariungira no, Jara jati ukari maandamano gwa murume. Yani kukuriungira. Maandamano jethwa jena inya mathigi, yani jena Yani kukuriungira baina ri, bena petition. Nio ndeta maandamano aisi. Twenda kumenya uria ubwaririe abo na uria uberire na riria ugeta no. Number two, the issue of zimamoto ndene ya Timau. Kingi kia bithatu mbonere kwa mantu jathiuruka jakauga Ruuju Muguna na ucua ni EACC. Is it true? Ni untu wa mbeca iria ikwirikana ni itumiri bui, uria umba kwithirwa itwira mantu kenda antu bethira bekara werune. Nandi bwa mbere, baria bakwijite kuuma Igembe, bejire antu babaingi mono, na bati gukari na maandamano jamathuku. Beejire bauga, twonera kirindi gikingi mono au, no gukari ndi ukinya o thaa iu. Ndaringangira Kiambi thimu, ndaringangira Nchamba thimu, ndaringira wakiri munene, ntiji kethira neejire, ndamuringangira thimu, ndamwira, kuja kumekujwa, nandi beejanga ntuti, na twathikira twerwa bati na thina, ka bakwijite ki mami wao, na bakwijite turia guti maendeleo jeno, ka bakwijite kuuga kuuma president akuuma Meru, riria eetire nteeta Igembe. Nandi ndabeera ngeeta, na ugu ngeeta nontu Meru i gwakwa na inji ekwa yonthe, na ndabeera guti thina irio, nontu maendeleo ija gwita kunthe. Twatara maendeleo jaria tukuthithia ndene ya Meru, ja kuthithia barabara, ciithithua Tigania, ikathithua Igembe, ikathithua Buuri, ikathithua kunthe. Twatega ja ucuru buria bukunyua ni aana, burinyua kunthe. Kwou maendeleo itugwikia kunthe. Nandi maendeleo ija gwita, ini ningwa bakwenda, nani mpandamana na maendeleo jau, mbita kiri jo twina amwe nabo. Na imberire ngeeta, na bati ukari na thina, na ibakugwiritue mono, na twarangia, na bacicokera bwega. Bwa jairi ni mantu ja simamoto ya Timau. Twethire simamoto cia kuewa iria iejanagwa, ti uja cia kugura, i donation kuuma oome. Na indabwirira kai ndabwira kuripia simamoto imwe, ndikuripia ria mbere, yatukostire akui milioni na mbeca. Kuripia kinyamu kiu nontu spare ciakio ciumaa rwongo, spare ciakio itiumaa aja, makanika ibakai igoro embi. Kwou tupapasite, Mwathani atutethie twona mbeca, twambirie kugura macini cietu iti cia kuewa. Na ringi kuewa igukwega, lakini utiji mwejani aejanite kimacini kiu nontu bwa sababu gani. Na ugieta kioria mwanki, gikathuka. Kioria mwanki gikathuka. O kioria mwanki, milioni na nusu. Kioria mwanki, milioni 2. Kwou ituthetwe twina thina iu, na ibwega kumenyithia Meru, na itukuromba Mwathani atwe mbeca, kenda tuumba kwithirwa turi fully equipped, twina into bietu twingwa. Indi simamoto iria twinacio, akui cionthe imbonoko. Na twethire ikari uu, na itukuromba Mwathani agatwa. Na issue ya mbeca nio teka thina ya mbeca yeja narua. Inkuuragia kinya chief officer wa mbeca, iri twiriga kwona mbeca ndene ya Meru County, twirigite kwona mbeca January. Tutona mbeca February, twi March, tutirona mbeca, kwou county itina mbeca, na ti thina yetu, i thina ya naria mbeca ciumaga. Kwou buu ibungi. Bwa jathatu, kinya ni mbonere karatasi kau kana mutandaone, ndona CEO wetu wa Lika akirwa ati neti kwa EACC, akirwa ati nathukangitie mbeca mung'ana jumunene, na ndamba kumaka mono, nontu ntumirwe ni antu babaingi o rimwe pararara. Na indi guchunguza, ndeja kumenya no timu iria ya ibiri ina ngugi iu. Guti we witi, guti ngaseti ni agwikiri. Menya ntumirwe kiratasi ekiri page 1 ya ngaseti imwe ya Star. Lakini later on imbonere bonthe bauga ni urongo, bauga inya ngaseti iu ti yao, bauga guti gintu ja kiu kirio, na buu na buu no timu iria cia anti maendeleo ikwenda kugeria uria ikaniia speed ya utongeria bwa ngavana ni mama. Na nkiendaga kuuga propaganda iu itambiria narua, ciambiririe igita. Inkurikana ndi woman representative, kwirwa beekirite kinya ni ngucua, nkira waimbiite mbeca cia NGAAF milioni 55. Ndoria NGAAF yongwa itarara kinya mwaka jumwe inenkerete milioni 55. Mbeca iria ndanenkerwa ndi mutongeria mwekuru ni around 50 million to 53 million. Lakini ndona propaganda cia antu bau ikiuga nthukangitie mbeca. Ndeterwa mbitwa kwa EACC inya ntuku imwe, ntetwa. Nandi propaganda iu cia mitandao icituraa mono. Na nkwenda kwira antu betu baimenyere na mitandao, antu ibaciumitie mono, baga kungi gwa kugwata, begwata mitandao iu, bakathiurunkia mantu fake, na imbirire CEO wetu ete aripoti mantu jau kwa borisi, aripoti kwa EACC njene, aripoti kunthe, kenda antu baria bathithitie uu thirikari na njira indaja ya kuumba kuchunguza. Bwakwa ningwa ntitindanaira nontu ibamenyerie. Kabaandika, batiga kwandika, na gagasonga gasongete, kabati, kabati, kaende, kaende, nontu imbiji guti urongo bumba gusustainwa igita riraja. Kinya antu bakaumara bakaria urongo atia, urongo bwakinya mwisho. Na muntu inya akenda kwaria urongo ja buu akwaragia bwa CEO wetu, aria noo bwa miaka 50, lakini urongo bwa ntuku ithatu bumenyerwa, it's a waste of time. Na antu bagateja igita riao, antu agima, akuru ba akuru, muntu akaraga kakomputene, aunda mantu jatiumba umwabia kuria methene, aunda gintu gitiumba umuthomithiria mwana. Let us keep ourselves busy na mantu jaria jomba utethia mugongo, na jomba ututethia twingwa, na jatikaore nkoro cietu, nontu kagita karia witire uthukiria muntu riitwa, wamwandira king'enyo kia kiu ati naiyite milioni 58. Menya kinya wengwa nkoro eku iti na thiri. Kinya ugaciethia ka wi ngugine mono, uti ngugine uri. Na indaugire ka indauga kinya officers babetu bonthe na mawaziri. Ugita muntu ucwa muntu nontu nakuthithia makosa, nontu ka tukaethia kamenyerie. Muntu ageta akaandika, agacua. Muntu eta akagita, agacua. Mwandiki naandike monka Jesu acoke. Murumani narumane monka Jesu acoke. Indi bwa thirikari ema mecwa muntu nontu wa kurumana kamemene, anga akwandika, anga agwiti, anga akwinama, buu ndaberiri borirwe ki ngavana ni mama, rumana muchibi, rumanira mitine iguru, andamana, thithia jonthe, lakini tutio tu entertain nonsense ndene ya Miru. Na nontu narua twina CEO wetu wa Lika, na inkumwona aria. Bwana Mbabu, utija ukauga kethaga wi mwamba? Na Mbabu ejite uu ri, madam, buga tukwirwa. Na akare aa. Tukwirwa tutakwira twina Mbaka Muriuki wa Getu FM. Asante, Mbaka Muriuki. Mbaka akauga tu mugambo jumwe aki. Aikinya ukara nthiguru. Aya, thank you, mwana onti. Thank you, governor ni mama. Nikuga thank you, nturite kwenda kuria ngatungana na governor ni mama ri. Kwetu ni Tharaka Nithi, lakini turakwigua governor ni mama, but unafanya kazi mzuri, nukuruta wira mwega mono. Ana ni na ciuria iciiri ithatu, lakini ngumenya ugaicokia wega ma, nontu ni mbisi niwe gutikio ukiraga, uri muthingati wa uma na mwendi antu, na ni kaende kaende. Asante sana. Babu, kanya igaku, ndaika imwe aki turiuria atiri, itukwonere mitandaone wikiri ngazetine, wekirwa page 1, na twacoka twona baruga ya EACC, niu kingwete akuria. Ariuria nteto ii cia ma, ruone kana ti cia ma? Your Excellency, nteto iria ni cia urongo, na thingatite mono na EACC. Ndathingata kinya na ngathiti ira ciatuika i morongo. Mutandao kaka kathithirwe tariki 13 March. Itwa Meru Red Paper. Pepa mbiribiri? Nchini, i ntune ya Meru. Na iko kambiririe nteto ii, na gekira, sorry, na gekira mantu jathatu jathingatene. Babu akugwatwa na 58 million, neta naria mbuge bumwe, ao kombondi itothurania 58 million kinya mwaka juriku. Itura kuthurania gatigati ka 32 gwita 42. Ni igita rietu tugeretie mono twothurania 54 million na ia. Kwou itakinya 30. Na mbeca iji nocio michara ya ariti ba ngugi, nocio operations, nocio beterori, na nocio allowance cia board, na icio itumairwa kuu kunthe. Kwou kwithirwa muntu omba kuia, inya mbeca itikung'ana uria igukinya, ni urongo butungi. Ncoke mbongere na mpwi, Your Excellency, miaka iria oko mbondi itwire kuuma 2013, auditors beja, babaejere itawa advance opinion. Mwaka jwetu bakwija juria nkarite ku, turaerwe itawa advance opinion in D kiri ruga iji, nontu ciithairwe iri inya. Mwaka jwetu turaerwe iria itawa qualified opinion, kwonania masabu ijetite bwega, mbeca ni itari bwega, na auditors ibatoshekete Na ni equivalent ya A kana A minus o au, qualified opinion. Ncoke mbuge na mpwi, baruga kwa anti-corruption ikeeja gwita muntu. Baruga itiandikairwa mbabu, baruga yandikairwa county secretary. Na ikaejanwa ntuku 14 gwita 30 ili notice. Nandi county secretary niwe ubui kwewa baruga akambitira kurigaria baruga iji yandiki ntariki 14, ya receive i county secretary ntariki 15, na mbui gwapia ntariki 20. Kwou otega i morongo jathithitue i muntu uti umii. Rigwitagwa county secretary, kinya warigarire mono kethira kwi muntu wina muuri ja jwawe. Kwou mukoro uthithitie uu ena inya muuri jwa county secretary ki mantu jawe. Tikwaria na anti-corruption bongwa baria be region iji, baugire inya antu bau ukwirwa u contact baumire kwao miaka 4 ikurukite. Kwou i baruga ya gwitungira gwa antu kenda bomba kuthithia. Again, gutiu kumba kwithirwa ntuku 2 babu ena biashara ikabangwa, babu ena rori ikagwatwa, babu akwina mbeca cia anti-corruption, babu ena scandal ingi ya mantu ja iritwa ethano. Ntiji inya uria ethano ekari. Kwou, i muntu utungite morongo ja kuthukia thirikari eku, na uni kunthukia, na nkwire ntiukira. Mantu jena wakiri, jena anti-corruption, bena bau, na mono mono, itubamenya inya ethira tutirakinya au buru, kwi muntu ombirire akambonia ngugi ya kurita. I'll be busy, na uti bwakwa nkomba kwithithiria. Na ari au uu, na mutandao ijukwonania ibau. Kwou ti nteto ciithi. Uria utumite baruga na akwonania nuu. Kwou i mantu ja rahisi mono kugwata na kuthingata na jatimakitie. Na ingwitikia tugucokia kiuria kia mbabu kingwete. Thank you. Aria kenda igua kwina ni qualified kana ni unqualified? Unqualified niyo number one. Yes. Anda igua twire qualified, eh? Yeah, kuna ndene qualified. Unqualified. Yes. Riria wi right na kabisa, ethira iri Kabisa. Unqualified. Niu ndauga batu twe qualified. Qualified riria withairwa kwina uu mantu abui mono, indi ugetuaga uka explanation kamwe. Na number two, kingwete nontu, asanti bwana Mbabu. Thank you, Your Excellency. Kiri ripoti jeu ya akugira ya mantu ja qualified, sijui non qualified, indonere inya bamwe bakigeria kuchambua ripoti uria gutibwirite. Nandi uu ndi ngavana wa Meru nontu utibia mbithaa ri, ugatinda guchambua ripoti ki mbonoko style. Ija nkunengere ripoti nontu ripoti cionthe ciegie thirikari ya county, either ni assembly, either ni ekwa, either ni liquor, kana revenue, kana mbi, auditors bathiria ngugi ibantumaira ripoti iu. Na kwou nandi kiri ripoti ya obisi ya ngavana, kana ripoti ya liquor, kana iria bukenda, ndi nacio bwenda mbwitira copy nkabwitira. Na kenda antu batikatinde gwikagia mantu ja urongo, nontu igita ria urongo irithiri. Na Kiambi naugire bwega, auga twatonyere thirikarine twauga, "We want to free our people from all forms of servitude," kana slavery yonthe. Tuuma ukombone bwa siasa, ukombone bwa mathuganio jamathuku, nandi ukombone bwa gutinda kuthithia speculations itio itukwenda gwita antu. Turi baita na njira iriku? Jee, narua turi aja tubutarire ciringi gwa ciringi. Jee, narua turi aja kethira i ripoti ja iji ndi nacio, na nandi nontu ibarambirie guciariria, ka ngaita copies inyingi mono tunenkere raia. Raia ikathoma. Na copies ngaita nacio ntita cia ngavana aki, turenda gwita copies cia assembly cionthe cinenkanirwe ki raia bathomae, copies cia mortgage jwa assembly inenkanirwe, copies cietu cia ngavana inenkanirwe, copies cia revenue inenkanirwe, raia ekare nthi igacambuaga yongwa antu tucambuagaira hapa na pale, tutikumenya imbi tukuthithia. Kwou with me today, na nkabunenkera copies ibugite nacio, twina copies cia auditor, genuine ones, iria ntumiri kuuma kiri obisi iu. Iji ni assembly imwe, iji ni ya County Assembly of Meru, mantu ja mbeca ciao twinayo, twina cionthe, nontu ndi gavana, imbwiri kwithirwa nkimenya imbi ikwenderea na mbeca iria cikwija cirita atia. Twina ya obisi ekwa, twina ya department cionthe na sagas cionthe. Kwou ti gintu tukwitho, ka tukaumaria antu bambirie gucambua, na narua untu tu ntikwa gucambua report iu. Tukathithia ntuku ya athomi baria bathomerete mantu ja accounts, tubanengere report ya ngavana, report ya mbabu, report ya revenue, report ya assembly, report iriku, baike mustari au bachambue cionthe, twigue na makosa jari, twicokagia na tukithiranagia hapo kwa hapo. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Nontu ti gintu tukwitho. Kethira kwi makosa jario, tuge makosa jario na jarirekebishwa atia, na department concerned igacokia makosa jaria ja department iu, na tukamenyithua twinthe imbi ikwenderea. Nandi baatwi thirikari ya ngavana ni mama tekwitha ripoti. Thirikari ya ngavana ni mama tekwitha information. Thirikari ya ngavana ni mama ni thirikari ya uwazi na kwonania gintu kionthe. Kwou maripoti jau jonthe jotinda kwarirua, anga kudiscusswa, jonthe ndi najo, bwajenda nkabunenkera, kinya bu bututwari gucambua bwina au tumemene. Na imbere ntireta mono, ndingienda kuuga twambirie na rwang'i rwa mbeca. Kenda nandi twathithia rwang'i rwa mbeca, nandi tumenya uria tugufurua nau angi, nontu naku mbeca ikaura, tutitethia. Na indi ndienda gwita waziri wetu wa mbeca, na ncoke mbite munini owe bakare nthiguru aja. Kethira kwi kiuria mwananchi akwenda kiurua kiegie mbeca, waziri na chief officer ibeje aja bo bairi. Kiuria kionthe gikwinya Mumiru na aria uri kiegie mbeca, timu ekwa narua ni nditwire aja, na ndaberire bakamatae kibau be ba mbeca uu, na ndikugwiria ndikwithira kwina whiteboard na kwina blackboard. Na intije bagatumira whiteboard kana ni blackboard, ntamenya chaguoni lao, na nontu ibairi umwe no atumire kia white, ungi atumire kia black. Kenda bomba utumenyithia bwega. Na mbeca kuringana na uria chief officer mburirie, mbirwe twiriga mbeca January. True or false? Uma twiriga mbeca ri? Cia January. Twiriga mbeca cia January. Nandi twirigite mbeca cia January uu, twi gintu kana akaunti cionthe ni kirai kirai? Thaa ii ni nyari. Tikuo. Aya, mbere tutariria au tumite na aria tukinyite, twi process-ine budget. Process ya budget ni irarairue mono here and there. Mono mono ni anti-development people. Process ya budget yambairia ri na ithiraira na? Okay, project ya budget ki Mumiru, andu mumenyete, budget yanjairie kubwithua kuma mweri jwa 8. Nio twanjiria process ingi twita, tuka issue circular, tukauma au mweri jwa 10, tuka appoint committee itawa sector group. Iu ni ikarita ngui mwanka December. Kuma January twete itwa CFSP, twamibwithia January na February, twamikia assembly, na ni erendi turombere wikia thaa ii, ira assembly ni ekubwithiria public participation. Yeah. Na kuma au twirigirite mbeca uu ing'ana, na mbeca iu nacio buciganitie atia, na mbeca iu tugaciona ri cia mwaka juu twitite jwa 2024, 2025? Okay, thank you. Mwaka juju ijite jwa 2024, 2025, Meru County twirigirite ku receive 12 billion, na ki 12 billion ii ina 600 million ira twa collect twingwa kuma ki mbia cietu ki Meru County Revenue Board, plus cibitari cietu nacio cia collect 500, that is 1.1 billion. Alafu tukaewa grant cia World Bank, nacio 1.6 billion. Na ibwega twandikirwe nontu indoragia antu nkaboria billion ne zero ing'ana. Kwou nandi umwe no ethirwa agitwandikaira, ungi agituthomaira. Na njira ya ukui sana, kenda muntu uria uri nja erewa mbeca iji ikwija ri, cigeetana na irithagia atia, o ja iu ciejite riu ringi. Asante. Thank you, Excellency. Iji nio mbeca cia Meru, na iria ni cia Meru. Antu babaingi bauga wina mbeca inyingi mono, mwanka bakabanga kugania cionthe na 45 kana 46 wards. Ndaigire bakiuga bakaringa ndari 60 60. Tiga tubonie mbeca iria ngavana withagwa winacio. Mbeca iria tukwenda tuka receive, this is the gukinya ki grants, tuge, budget yetu. Ikethwa i 12 billion. Tutwandika zero inyingi ci confuse mwananchi, atumiandike in short 12. Nikuje hapo karibu. Nandi ki 12 billion, Your Excellency, kana mwananchi o Meru, mbeca ira ngavana atigairwa kenda aita nacio ngugi maendeleo ja Meru, ka twambe twite cia conditional grants. Conditional grants i mbeca ira twiretairwa cina sheria ciacio, iu ti cia ngavana cia utumia kerawa ciejaja, ii ciite utirine kugwitana antu training, mbeca ira nyingi kiri iji ciithagwa ci cia conference, kana ira itawa boardroom matters. Nacio ii tuciitaa conditional grants. Tuciita tu grants. Ariuga, no, na antaure na Kimiru ki kia mwananchi. Ariuga mbeca ii ciitagwa grant ni iria twejagwa, indi mwejani ariuga cithithia una. For example, itugwaka industrial and aggregation center Ruiri. Turi county government twitite 250 million, national government ita 250 million, na gwatuika ni ki center kiu kana ni nchuku iu tugwaka. Mbeca iu citiumba gutaurwa cikua angi, igeeta purpose ri ndeu. Na cikethirwa kinya cikithithagia untu bwa gutetheria. For example, ja naru inkwejanaga mburi rutere rwa Igoji. Mburi iria ni iria aejani bejite bataara wandi iria bakwenda ciejanwa, na cikaejanwa kuringana na uria bakwenda, nontu i mbeca cia locust kana mbeca iria ciari cia gucompensate antu. Kwou iu ciitaa directly, itiumba kugatwa, na batu tutiumba gucigita tucikie angi, kethira i ruuji iru cikathithia, kethira i mucemanio jwa obici cithithie, icio cikwirwa ni 1.5 billion. Twatigwa na 10.5 billion. Nandi, na i 10.5 billion. Aja ki 10.5 billion, kwina mishara ya aiti ngugi ba thirikari. Salaries, iti cia maendeleo, i cia mishara. Yes. Gi 12 billion tugwita 1.5, mbeca iria ciejanawa cia gwikia kuntu kuria kwiriri ni aejani bongwa, na ndia tugwita cia mishara ya ariti ba ngugi ba thirikari yetu. Nacio ni 5.2 billion aiti ngugi ba thirikari in a whole year, ki mwaka jwa thirikari. Mwaka jwa thirikari, mishara ya antu baria baandiki ndene ya Meru County iri total to 5.2 billion. Ngavana. Twatigwa na 5.3 billion. Nandi ki mbeca iji, bado ngavana atatigwa mbeca. Kwina mbeca cia assembly. Assembly ni yajawa mbeca o ki 12 billion iria. Mbeca iji cia maendeleo ithi cia mishara yao. Kwita event ciao, ibeta ome, kwita public participation, mantu ta jau. Na inya baria wa inkubona baria aja. Assembly banenkairwa bilioni 1, Frida ariuga ni kuriungariunga, gukundakunda soda. Uti maendeleo jeki 1 billion. Twatigwa na 4.3 billion. Na bado, Your Excellency, hii bado ti mbeca ciaku cia maendeleo. Tugaita ingi kidogo. Kwina mbeca ira cietwa recurrent kana use of goods. Mbeca ii ititaga ki maendeleo. Ii ni ira ciija cia kugura maguta, cia kuthithia, kuria insurance cia ngari, kuthithia, kuria bursaries, porridge, mantu ta jau, kana kuria ma utilities, stima, fuel na mandawa. Matumizi. Matumizi. Nacio iji ni tuciite operation, twite recurrent. Yes. Nticiita use of goods. Recurrent mbeca iria itiumba kuthithia barabara, itiumba gwikira ruuji, itiumba kuejana cheki cia urimi, mbeca jau cia kugura maratasi, mbeca cia maguta, mbeca mbuga cia stima, mbeca cia mantu ja jau ja obici, nacio ikeja 2.8 billion recurrent. Right now, Your Excellency, iritegera 1.5 billion. Twatigwa na 1.5 billion. Na bado, Your Excellency, no twite further kidogo kairi, kwina pending bills. Kwina mandeni jamaingi muno ja kuma thirikari ya mbere, mwanka kinya irakurukire, na jetu bado itatwika pending bill. Kwou twatigwa na 1.5 billion, na kwina marandu twithirite, na gati kuuga bwega na aragwati aingirwa ari waziri. In fact, nkabeeleza aja, twamba kugita nini iji bambe berwe bwega. Nandi tutikirite pending bills cionthe, twikirite just 260 million. Nandi pending bill ni nyingi mono, nontu tari ndagwatiri nontu bwa 600 million. Kwou kinya ii 260 itiung'ana rio. Kwou pending bill, pending bills cia 260. 260 million, tugutigwa na 1 billion 240 million. 1.2 billion, Your Excellency. Na gato tikwenda gwita nkuruki au, no twite kinya ward fund. Ward fund nwije ni 15 by 45, yeah. Yes, lakini gato tigire at least au. Kwou gicikene kionthe kia ward fund na cionthe ciri ja average ya 1.2 billion. Yes, Your Excellency. Icio mbeca cia maendeleo. Icio cia maendeleo. Ndene county yonthe. Icio cia barabara, cia ruuji na mantu jonthe. In fact, nandi, Your Excellency, no mbere uria nandi kiriji ciaku yotiga uria ukwenda gwitumira. Nandi kara nthiguru nandi. Asante. Iu itagwa transparency and accountability, na nio kiambia kuuga, twaugire tukauga, tutietaira mwana nti ejojuritie mono, uria ejite utwanda biuria, akethira twimucokairia, tukuthe bionthe tumutigirie manyunyu. Asante. Mwana nti ariuria kiuria kidogo. Asante. Kiri, uyu ndigwa uri na MCAs aja, eh? Wina MCAs bari aja? Ibari aa, ti baba. Kiri bilioni iu imwe ri, iu baejawa. Imbi bomba kwithira bagitite iria muringi kura, omba kwithira akiuga kiri bilioni iu ibonete. Bari aa, nkwona u mugwanja bari aa. Nuu umba ucokia? Ifirinda. Ibwega mwana nti, 1 billion iu ukwona au yetu ya assembly, i michara yetu, i michara ya staff, ni allowance iria twitaa nacio Nairobi training, ni uu uti kingi. Bilioni yonthe bukanyongera au. Ikathirira au. Mawira eku? Uu nandi akubwiria ukara mbere ndee. Mawira neje nandi. Asante. Na akare akui au gikiambi. Mawira, mwana nti ariuria, boria kairi mwana nti ugo uti na maiki. Mawira bari ku. Karibu sana. Turiuria kiri 1 billion iu riu urari majority. Imbi umba kwithirwa ukiuga nio wikirite antu ba mitungu nayo, kana uri MCA, atugire MCA. MCA imbi bomba kuringania kura ni ukete kwari? Imbi bomba kwithirwa bakiuga nio bonete au. 1 billion ya assembly, munenkere. Ibwega mwana nti na Your Excellency Governor wa Meru. Mbecha cia assembly ciithaira ci mostly in recurrent nature. Ti cia maendeleo. Jau mwenzangu auga ciithaira ci cia kuria mishahara ya MCAs na staff, na iria igutigara icio tutembeaga cio Nairobi na Nyuki. Nandi ri wona tukiringaringa ngiti ya assembly, batwi baria bo support mama twatirwe share yetu kiri 1 billion ii. I nontu kiria mwananchi onaa aku mono, indari o ka allowance ga gwita Nairobi ngeta harambee na mathiko. Guti mantu jangi jamaingi mbecha cia kuria na cia gwita ome nthiguru foreign trip na kubanga mbuge inya impeachment. Kiri nthiguru iria uriungite ri, kiri nthiguru iria uriungite kana iria buriungite kutega kimantu, imbi iria bumba kuua nio twetire kithomo kiria twathomire, weja aki waitithia ngugi na ruterene rwa mitungu, na kiri iu cia kuria mishara, ariti ngugi ba county assembly bariagwa mishara ing'ana kenda tumenya kethira i nusu billion, tumenye iria butigara cia kuringaringira mirango na iu ingi. Ntina the exact figures, lakini salaries cia assembly, cia both MCAs na staff, ci consume to a tune of around 400 million. Then iria ingi itagwa use of goods and services, that is printing papers na mbi na mbi ndene ya assembly, na igatumira mbuga milioni ingi o 300. Then iu ingi igatigara nandi cia iria itagwa domestic travel, foreign travel. Nandi una aria mbirigite gwita ni Arusha. Na kiria ndathomere Arusha mono ni utheru. Kwina utheru bwa hatari sana, bwa iguru sana ndene ya nthiguru ii iri Arusha. Na itugeria ku implement. Mono mono, thaa iji ngitethera gwi gavana wa Meru, nandi itugeria ku implement na aria Mitungu. So nthiguru ingi iria twitite twirigite uriunga i Rwanda, itwari Rwanda, twathomathoma mantu ja urimi, au angi twarijarija starehe. Bwana Mwere, labda wina microphone ugu, sorry, ntikumenya kiuria giki ni kia u, ni kia CC na CEO kana ni kia assembly. Ka ndaura, watwira 1.5 billion, icio Her Excellency ku run 45 wards, maendeleo. 1.2, ake barabara, madawa, na kila kitu 1.5. Ni assembly, 1 billion, kuria hape, na kuimpeach na kila kitu. Ni bi determinaga the amount of money kana kiwango kia mbeca iria assembly ikanenkerwa, nontu ni nkwona kwina unfairness nene mono. Unenkera mbake barabara na 1.2 billion, ucoke unenkere muntu ungi 1 billion ya mishahara yake na gutembea. Ni bi determinaga mbeca iria ikanenkerwa assembly kenda gutwika kwina fairness. Okay, ibwega mono. Iria determina ni CRA kana Commission on Revenue Allocation, lakini ni uria nwiji MCAs baiji gwitetera mono. Nandi baitetera na bethwa baina union inene ki, bethwa baina CAF. CAF ni County Assembly Forum, nithawa i strong mono, na ibetaga ki CRA bagaitetera bakongerwa ka ceiling, kenda mbeca ciao at least, mea ibatetera kenda bomba ku perform oversight mono, na checks and balances to the executive bakongerwa mbeca. Na ni CRA niwe ba, through their group ya CAF, niwe banenkaira ceiling iu. No, ukarega kubanenke. No, menya, CRA ka yanenkanira ceiling, warega ubanenkera ni impeachment, nandi na mantu jangi ta jau. Alafu, by law, you are supposed to give them nontu ni CRA kuuga. Na nio indetermine revenue allocation. Waziri, mantu ja pending bills, status ya pending bills ya Meru County ikari atia? Pending bills status. Okay, pending bills cia Meru. Gavana ndayotonye thirikari ndanenkerwe pending bills cia 1.2 billion. Ki 1.2 billion. Pending bills bukauga na Kimiru kenda I marandu. Jujwa igua marandu jaria twethire ja 1.2 billion. Sorry, i marandu ya 1.2 billion. Ki 1.2 billion mwanka thaa ii tumbite kuria 500 million. Ki 500 million yatigwa 700 million. Na kuringana na ngugi imwe na ciitiri tithira. Kwi batathiritie ngugi thirikari ucenjia, baura batia site. Kuu inyingi itirika, no anga ciacokerwa ringi kuthithua. Lakini ki baria bombite ucekwa, i kamiti iria ngavana ekire, kwi komiti iria inya ofisine ingi twitaa monitoring, ibetaa beceka baria bakuthiria ngugi, kwi bo betaa tondo, lakini no bakuthiria. Iria itumi ukwona next year ki budget ya 1.5 billion ii utiara, nasetete aside milioni 260. Giakwa kia finance nti kenda muntu ungi ethira akiuria ni mantu jakonetie budget. Kiri iji bugwita itemized budget, itemized budget. Antu bakauga ngavana arathithirua iria igwitwa itemized budget. Kiri mwananchi wa kawaida atikwerewa, womba kwithirwa ukijukia kanya umwira itemized budget ikuuga atia, nontu bangi bariugaga ati mbeca, na ati mbeca uu atiumba kwithirwa akithithia maendeleo. Okay, thank you. Ndingienda kwongera au kiri aria ndingienda kwirwa itemized budget. Kegatethia speed ya kaende kaende yongereke, kana gekamenyia, nontu kuringana na MCAs baingi uria twigitwe bakiuga mitandaone na bagerekia nyomba cia nteto, bariuga turikire gwete maisi budget turinge ngavana nthi tuthirwe tumumamia flat ethirwe nandi mpu iu eneo ikurema. Na bauga beta na mbere kuuga kinya bage ensure bagwite mutaratara jwa one day family, one day cow. Ya itemized budget, rutere rwa executive ri, kwiu bumba gutonyana nao ikara uria bwendekia, kana uu niu burenda, neka uu niu burenda, kana niu ikeja ikari uu, nukwona atia igatuma Mumiru ombe utethuka nkuruki? Thank you. Ibwega muno. Mumiru nabwire kumenya, itemized budget, iu ni just hot air, nontu current budget ya twinayo ya 2023-24, 80% is itemized budget. Na itemized budget, Bwana Waziri, ikuuga mbeca ki gintu fulani. For example, kethira ni ciringi 10 cikugura ng'ombe, o gintu na mbeca ciakio. In fact, itawa program based budgeting, noyo itawa itemized budget. Ikuuga atiri, kethira i barabara bukuthithia, uriuga 400 million igeta barabara. Na i barabara bukai break down, bukauga kethira i North Imenti kana ward fulani, i barabara iji gwita A, gwita B. In fact, mbelene au, like, this financial year, turethawa twina problem muno nontu tutikumba kumithithia itwika 100%, na tontu bwa executive, kana tontu bwa side ya thirikari, nontu bwa county assembly, nontu county assembly barakaa bakicinchagia muno barabara, cieta kiri mashinani, iria yandiki bakauga ari tiu tukwenda turenda iji ingi. Lakini bakethwa barenda itemized budget, nio in fact recommended budgeting, nini eku budget. Kwou thaa ii tutithwa twina problem, nontu tukethwa iri 100%, guti mantu iuthukia, na guti gintu ikwongera, nontu ni sheria, niu yuga tuthithie budget yetu, ikiona i program iji, mbeca ici ciitite ki program iriku? A, B, C and D. Na nkiongera kidogo, uria waziri akuuga mantu ja itemized budget, kinya mbeca ii turari nacio no irari kind of itemized. Ka ntikwerewa to what extent bakwenda ku itemize the budget, nontu kethira i barabara icireri barabara, mbeca ciacio ni ici. Na kiri MCAs bongwa nontu bari aja, bauga barabara ciao iria bakwenda, barenda cia milioni 10, milioni 7, twekira bursary. Riria tukuuga bursary 3 million, ka twa itemize bursary twauga ni 3 million. We have itemized the bursary. Riria tukuuga ruuji, MCA akeja akauga arenda gwita kugurira antu bawe sports, into bia micetho bia milioni 1,200, akwa itemize. Na ni ntikumenya to what extent, nontu natwi twi very ready, ja ngavana, ngwirua mono bamithithitie tu kabisa igakinya mwisho, ititwa stress. Niki nkwenda kuuga uju? Ndiuga uju out of experience iria mbonete ki budget ii irathirire. Budget ii irathirire, kinya kethira ni irari itemized, ikiuga barabara cia Kanuni ni milioni 10, barabara cia Nathu ni milioni 8. Gutari na sheria yongwa injega ya kuuga batiumba gucenjia barabara iu. Nandi ndienda kuuga uju, bagatuthithiria itemized budget itutethie mono. Nontu thina iria twonete, especially ya barabara tukureta MTF ni nene. Niki? Barabara bareta, bakauga barabara cia Kanuni ni 10 million. Bakauga barabara, for example, ya kuma gwa Kithinji mwanka gwa Kiambi, kuma gwa Kawira mwanka gwa kwa Mwanonti. Lakini nandi BQs iria irathithitue citigwitania na MTF, ukona kwina utofauti. Nandi turiromba bakithithia itemized budget, bethirwe bari very keen kenda ciitania na BQs. Nontu muntu no auge arithithia itemized budget, akauga ndenda kuthithia barabara ya kuma fulani mwanka fulani, iciandamane na BQs kenda tutigakube kana ngugi ithuka. Nontu no wite ukanyihia mbeca kana ukongera zaidi. For example, ikethirwa ciongeri ciontu irongeri, mbeca iu ciri iguru nontu cia itemizitwe ri, igetana. For example, bageeta bakaugia barabara tu ikaugirua uu ikanyihia mbeca, barabara iu igatigirwa kinusu kana ikojurua atia? Na ni niu nkuromba ndi governor, as we prepare the itemized budget, iria ikomba kuntethia mono na mpumba kugwirirua mono, kenda mpumba na gwita na speed injega, itumenye atiri, twina proper BQs, na ingwitikia waziri akomba kueleza. Gintu kiu tukuugira mbeca ciakio ni uu, agugatuika gintu kiu gigaitia kana uguri bukanyia, ugatuika ndora igaitia kana ikenama, kuumba gukara atia? So those considerations ki budget no mwanka ciithwe cirio, tumenye gaps iu tukoomba guci bridge atia in case gwatuika kwina gwitia kana kwinama kiri itemized budget. But as for us, turi executive, iu nio twenda mono nontu itu turi mutwe, ntitinda gwitia anga nini, anga nini. Kiija gikari uu, twakimamia uu, twabuthomera, twabwira itemized budget iriuga ikombe twigura 50 na twigura kimwe 2020. Barabara twithithia na thu cia ici na ciita uju. Twagitamburukia uu, twasonga maendeleo kabati, kabati twithiragia. Uu for me, I prefer itemized budget than budget ingi yonthe. Asante sana. Waziri. Na in fact, Your Excellency na Amiru, ki CFSP kana ki mubango juju jwa thirikari jwa mbeca jwa 2024-25, iria turabathithirie kana iria turaikiria assembly ni 100% itemized. Ingwitikia MCAs baria bari aja, they can confirm that it is 100% itemized budget iria bara tukwenda twithwa twinayo. Thank you. Kwi kiuria kingi kia itemized mwana nti? Kiri mawira, iu gwitwa itemized budget ni igautethia uri MCA uthuri kana igakuringa? Asante. Brand ya kana budget iria itwire kwithira iri itemized. Na ya itemizwa in every ward. Tukethira twimenya imbi itite uthithua. Lakini kiri MCA uria utiumba kwona kanya ga kuja uthingatiria antu bawe into bia thirikari. Inya ya itemize kana iti itemize, guti benefit antu baba bakwona mono. Ni nontu, for example, narua Mitungu, twekirite mbeca cia barabara milioni 8. Milioni 8 twakurukirie budget mwanka jwa 2023, mweri jwa 5, au mweri jwa 5 towards mweri jwa 6. Mbura yaura mbura inene mono ya El Nino. Mbura ya El Nino ekuura, nontu ki mbeca iria itwekirite barabara, barabara ciomba uthuku inyingi sana. Na indathiuruka wodine, ndona barabara ithuki ni iria antu bombere ikwenda ithithua mono. So, ndonere opportunity nontu ri ndeja nandi twagwatanira na ngavana o Meru, ndonere opportunity ya gwita ki waziri o barabara na chief officer. Na ndabera barabara cietu iria ithuki mono ni ici, so, mbeca iria twakurukitie kinya thiri twaugite eji na eji, no tuchinche tukamba uthithia barabara iriku iji. So, inya budget ika itemized to what level? Bunge akikethira wi MCA utiumba kuthithia gu play role yaku ya representation. Nontu representation nti kumaanisha aki u represent antu assembly, no mwanka withwe ba represent kinya kiri gwita kuthingatia mirandi yao ya thirikari. Cibitari iriku iria tukurukitie bandu na tukurukitie iria itemized. Therefore, no mwanka MCA ethire e tayari gwita uthingatana na into biriku bibi, kenda nabio biumba gwita ki mwananchi o kawaida, na kenda ethire amenye imbi ongwe kuthithua. Therefore, kinya thi tukwariria itemized budget, it has been there, tia gwikio giguchinchia, and I'm very happy nontu uju waziri o mbeca akuuga, CFSP iria iriku thaiji iria ikuthithua public participation ni assembly. Assembly barija, baba ibathithitie very well. Nontu betire ki mwananchi, baewa mirandi iria wananchi bakwea bathithirua. Na ngugi ya assembly iku verify. Ti kuthinda kuuga nandi anga bagekira, bagekira, iku verify iria bathithirie. Iria yathithirwe public participation nontu ni yathithirwe ni executive. Nandi na ibaretetere rutere rwetu ni ekwe Mitunguni na uria wananchi baugire, na nontu public participation ya assembly ni ijite on Monday, atugeta tu tukurukie tuge batu ni utugire uu, na mirandi iu nio tukwenda ithithue mwanka juriku juju jwa thirikari jwijite. So, ni mpumba kuuga kiri mantu ja itemized budget, na mono mono, ibati gwitwa program based budget. But nandi, kwi challenge nkwona, na ntikumenya uria assembly ikomba umikiua, o iu wa Excellency akwariria. Nontu, for example, tuge nandi, thaiji tukwenda gwikira mbeca cia barabara, na uria assembly bakuuga, bariuga barenda bekira barabara ikuuma kwa Mawira gwita gwa Kawira, irwe i mbeca ing'ana. Irwe kethira i 3 million kana i 2 million igatumira. But nandi ntikumenya uria bagakiua that problem, nontu no mwanka BQ ithithue ni engineer na ithithue na estimates cia thirikari. Kenda contractor atua kwewa ngugi iji, na gutwika akomba kurita ngugi iji, na uria i up to standard, na ona mbeca ciawe, na ekira mbeca cia VAT, tax iria thirikari ikuria, na mantu jangi. Therefore, ikio tukara tukiuga mwana onte, it is very imperative, kana it is very important, Kwithire kwina good working relationship between assembly na executive, nikenda mantu ja problems ici cionthe ciumba kwa cured, tumba kwithira nandi tukimenya tugwikira mbeca cia barabara i milioni 8, na iu icia mitungu, na utiri ikauma mitungu. Lakini mantu ja BQs, tukomba uthithia immediately after budget, kenda nandi wikia engineer bathima barabara kuuma kwa mwana onti gwita gwa Kingwete, bakwire iji igatumira milioni 2, iria ingi igatumira milioni 1, iria ingi igatumira milioni 3. Therefore, tukairia Meru tukibera itemized budget ni igatethia maybe MCAs kana ni, in fact, itemized budget uria igatethia mono i ngavana wa Meru, nontu akomba kuuma na into ndiri, akimenya abirikitie wondine, na inya eta wondine akamenya imbi ongwa agaikia mwanka juriku jujwijite, so it will be very easy for her. Sawa. Aya, tuthirikirie part yetu. Nandi, Your Excellency. Atukuragia imbi uragwatiri. Okay. Thank you, Your Excellency, nontu through your intervention, ndabwiri kuma ncera iguru, that is police cell yesterday, lakini nura intervene ndomba kuma. Ndagwatiri igamba ria Leopard Rock, igamba riria ria hoteli iria ya Mufaransa. Eengirwe ni thirikari iria ikurukire, regime ya Kiraitu Murungi, na igamba riri rina fine ya, rina, anenkerwe mbeca ni koti 600 million. Nandi mbeca ici, nutigwa iria tutigara nacio ni ngavana aitigara na 1.2. Iu inusu e mbeca iria. Igamba riu rikariwa, nandi Meru gutithwa kwina maendeleo. Na tugukara nthi na my PS kana chief officer wakwa, ituratara tukona atiri, 600 million itomire ari, antu ba Meru imbi baka benefit kiri o, kana imbi bakaga kumania nayo. Kiri 600 million, tukauga tugure, kwina program iria ya governor ya one cow, one needy family. Tukauga tugure the champion ng'ombe iria ciitwa champions, the best producers, ng'ombe imwe ni ya 100,000. Ti sawa sawa? 100,000 na i 600 million tukuria Mufaransa, twithwa tugurite kana Meru ikaga ng'ombe 6,000, 6,000 cows, na no yo 6,000 families. Muntu umwe 600 million, 6,000 cows ciithwe cikuma Meru. Tugurite, Your Excellency, ng'ombe 6,000 Meru, ngwitikia guti mbukeethwa ai Meru kairi. Aya, kana twite tu ki classrooms cia waziri. Tukauga ECD classroom, a standard classroom imbega iri equipped bwega in Meru ni ya 1.2 million, kana ni ya milioni 1 na 200,000. Tugaaka classrooms cia 1.2 na 600 million, iwi classes, 500 classes. In Meru, twithagwa twina cukuru 777. Kwou ikuuga tugatigaria tu only 277 schools cia Meru itina a classroom kia ECD. Na iu nkuthithia tu ga supplementary budget, tugaakira bau bangi. Kana utukauga atiri, kana i bursary citu nenkera nontu aritwa betu ibakwenda uthoma. O muritwa anenkerwa 5,000 kuma gi 600 million. Bau ni aritwa 120,000 in Meru. Baria baewa bursary cia 5 million ti 2,000, but 5,000 every student. Nandi, igamba ri, Your Excellency, ritathira, kampe i reprieve aki, lakini wakiri wa magamba na ushughulikira, nontu bampete mwanka 25th February, na twethwa tutirikenie, baugite I will be imprisoned, kana ngaikua njera for 3 months. Mieri 3, na ndi fine ya 200,000. Lakini wakiri na ushughulikira. So, ka tukwenda kuuga atiri, antu ba Meru, antu ba Meru ibabwiri kwithwa bakimenya mantu ja batu turi ofisine, ija kuba affect, either bwega kana buthuku. Uria wari thirikarine kagita kau, ii nio damage iria athithirie antu ba Meru. Ii damage itikarauma nontu mbeca ii lazima ciriwe. Ii 600 million kinya twagita atia, Your Excellency, ikariwa. Na ni antu ba Meru bakaaga maendeleo ja 600 million. Kwou kinya thirikari iria nene ni ibwiri kufollowaga actions ciria tuthithia turi ofisi, iria igu cause damage kiri antu betu ba Meru. Thank you so much, Your Excellency, nontu bwa utonyera. Otherwise, ndirara cell ntuku 3. Ibwega. Kou bukabangana kenda tumba gutigira utikurara cell ntuku 3, tumenya tukariera andu riu pole pole, pole pole, mwanka turithirie nontu tung'ang'ene kabisa, twona kethira inya twaewa waiver kana cikaniwa, mwanka twakinya mwisho, na gwatuika no mwanka tucirite. Na ti waki, twina marandu jangi jamaingi, uu i mwirandu umwe aki. Twina inya mwirandu ungi nwe wa kuuma igita ria Gavana Munya, nwe ndiratumirwe baruga the other day, na inya yo no ukwenda kugwatwa 74 million. Kwou nandi ukigwatwa i 600, umenye kinya baba 74 no bakwijirite. Kwou ntiamenya natia gugakara, lakini tukwira, tukuromba Murungu, kenda inya amwaa inya riu aukara akigwatagwatawa, na nontu ati mbarwa ikugwatwa akagwatangwa mwanka tuthirie. Na ntitikiria turia cionthe mbaga cia mbasari na mbaga cia mantu jangi ja maendeleo ja Miru. Kwou nandi gakagia na inya tu, kabati, kabati omirie, mwanka turie marandu jau jathire. Kwi kiuria kingi kiegie finance, buringienda kuria kenda tuthirania na finance? Mwana nti. Mbuga, ninga tucokete kiri bo mawira, bakwi imbi bomba kwithira bukiuga nio bekirite bwaita ikwija ndene ya assembly. Kwikio bwitite ndene ya assembly, ndegua ngavana akiuga ng'ombe no bukuuga bugaita. Kiri the current budget utikio kiaritwa, niji ikuthithwa nandi, colleagues bara bangi bakuuga bakarita murandi jwa ng'ombe. Ugwe utikwithira uri kiri assembly? Nandi menya kwina maoni mwanya mwanya. Nandi bara ibo nkuuga bau bangi bo bariuga bakarita ng'ombe, bakauga bakagita obisi ya ngavana mbeca. Imbi iria ingi ngavana uraigirwe bakiuga bagotunya. Na inya ucuru, bakwenda kunyia inya feeding program ya twana twa Miru. But nontu public participation nienderete, mwana onti, na report iyo igacokua mbunge mbuga by kiumia kiria gia kuma tariki 25 gwita uria, na tukethira twina clear picture ya biria, mirandi iria mbuga ya gavana iria bakwenda kurita, twone imbi ongwa matira mbigitwe kiarirua jeke karitwa ju jwa one need family, one cow, ju jwa obisi ya gavana bagite mbeca na mantu ja feeding program. Bakija twika bakagita Madam Governor, baita ng'ombe na gukundia, igukundia na ucuru? Na gukundia na ucuru. Nandi bagaita gukundia twana turi ucuru ri, tutibaugira mbu mono. Kaana karia kabisa kabisa, tiga ba inya baugite, bagite inya cia starehe, inya cia kumara, na mantu jangi ja jau antu a baita mbeca cia kaana karia gakunyua ucuru. I makosa jariku kaana karia kathithitie kenda kerwa gakanyua ucuru? Menya inya riu ukienda gupunish governor, utibwiri kwenda gwikia untu buu kiri kaana karia the innocent kid, kaana karia kanathu, kaana karia gakanuni, kaana karia gakithi, kaana innocent, wagatira haki eko ya kithirikari mbi. Kwithirwa utikwiganua na gavana, ukainyiria mwananchi wa kawaida. Uni ndiuga kabainya bantunyite inya ciakwa, indi bagatunya kaana karia ucuru, na bagatunya mwekuru ntigwa ng'ombe iria omba gukama itethia. Riu irio riomba riakwa. Lakini gwatuika no baite, bena power iu egwita na bena inya iu, ntina thina, baita ibaikia angi nkathiurunkia biu bingi. Nontu Murungu nwe erawa ekuru ntigwa na athini ba Murungu, Murungu wao akabatetera. Na ntiji niki mawira nontu uri kiri assembly, wathikiri na thina kabisa ing'ombe ri. Na kinya ukithikaire ng'ombe na riu gukari nyomba ya athi, na nkwona Kimathi aria, na nkumwira nyomba iu ya athi, mwarimu ambirire nkwire ibwega nontu bwa ucuru bwa twana tu twa nasari, in fact, 6,000. Na nambire ciao ni ikinyite, lakini gwa watega bena thina, bena thina, kethira na antu ja baria wagatega ukona bena thina. Akwa ntingi kwenda kuuga, bethira baitunya wa indi mbuga MCAs bomba kwithira bakithomithiria cukuru ii, bakona ana batibati kwithira bakinyunya ucuru. So, ugwe muntu ugwitwa Mawira, kiri mbeca iji ugwe utegete ri, cia ana bau, nukwona kubui ciithira igitunya inya mbere twija ki ng'ombe. Nukwona cibati kwithira ikiebairua. In fact, thirikari cia matura itita ngugi in isolation. Mukathe president wa nthiguru nariritie mantu ja feeding program sana. Na inkumenya ni uria mbuga mathabu jao jatiretania, baugite county iria igekira mbia cia feeding program, baka match the same figure, ikenda kumba kwithira kwina that project. Na nwonete inya agisupport mantu ja feeding program in Nairobi County, murandi juria jwa Governor Sakaja. So, na Kiambu na county ingi. Ntikumenya jwa Meru niki, maybe MCAs bakwigua ururu na juu, maybe ni uria mbuga jugwa associate na Governor Kawira Mwangaza, but nontu uni indari na mbati, indari inya assembly iria ingi nthiru. Murandi juju jwari ku inya thirikarine iria, juria jwari jwa gukundia ana iria. Nandi gavana nawe akwija, Gavana Kawira Mwangaza, ona maybe the better option ni ucuru. Na iuma murandi juri jutethagia mono. Nontu one, ijutumaa kinya enrollment ikongereka ndene ya macukuru, nontu mwana uria maybe kwao batikwona gia kuria kana gia kunyua, na nwije muntu ena mpara inya atiumba uconcentrate cukuru, mwana ena mpara. Therefore, nontu na gwita agakundwa gacuru karia akona na kwona gia kuruma, ethere ena wiru bwa gwita cukuru sana. Number two, jutetheria mantu ja malnutrition, which is also a problem kiri na aria kwina thina mono. Therefore, uni inya ni nkiromba my colleagues, mbera itu support murandi ju 100%, inya gukombika gwatwika mbeca ici kwoneka cia kwongera, ijongerwe mbeca tutethie mwana o Mumiru. MCAs ntiji na gitio, lakini kuri MCAs bathomithirie cukuru iji baana bakundwa ucuru. Mea narua Kiambu, ngavana uria wa Kiambu nindi akwambairia kubakundia iria na kubarumia nkara kwao. Na ntiraigua MCA upinga. Kiri babo kuthomithia abo riri, nontu nau bukumara kwi bo bathomithirie na aana bakundwa ucuru, wiji. Utibo mbiji baria bomba kwithira bethomithairie cukuru iu, nontu tiga mbuga ba na kando kando ntikumenya. Lakini MCAs baria baingi batithomithairia, I mean MCAs batithomithairia aana bao in public primary schools. Betha be in private schools na maybe public boarding schools na aria gukuriwa mbeca iri iguru sana. Ukeja utunywa ng'ombe, Madam Governor. Kija gutunywa ng'ombe, of which ntienda gutunywa na inkuromba bagantunya cio, ka nthiurunkone iria imwe ekwa ya okuria o Sunday, na mbuga kana nkongera antu a Sunday aki, ngeeta jairi ndene ya kiumia, nkathiurunka tu ngeeta mucemanione jwa okuria, nkaejana, ngeeta nkatuta kairi ngacwa kiria ndi nakio, nkagura ingi nkamiejana. Lakini ndonete iri ithuganio ririega, ona ri nkiejana ng'ombe imwe, menya thirikari niyo iri na inya kiri uuni. Ntiumba kwona inya iria thirikari inio. Na indonete tukomba gutethia antu bau, twabanenkera ng'ombe cia iria, antu baria bati na inya, njira ciomba gukira. Kinya ri nkuthiurunkia mburi ici, nkwona antu bena thina mono. Jana riu ndi kuuma Igoji mbigirwe buthuku mono ndi gutega antu baria bakujukagia mburi, ukoona iu ikari ja thaabu ewe, ugatega ukoona muntu uu buu ibu utonga bwawe nyuma na mbere. Na nteto iria icikumbikaira kieba mono. Indikana ntuku imwe ndetire kwejana okorea Igembe antu bocio. Na nontu ibaiji tugeeta noo, mukuru uria wendaa kwewa ng'ombe iu athiurunkire nja kwa nja akiromba kura. Akiuga ngavana nderwa akeeja Sunday, nandi athiurunkanirie na nja akiuga, "Itu, ngavana eja bumbugire. Ino ntu ni nani ekwa mbitaa nio kieni na nkaboria nuriku bukwenda." Antu bakauga, "Ing'ania, ing'ania, ing'ania." Nandi mukuru uu athiurunkire akiromba, ukura akuromba. Nandi ndigwita ndoria nu bukwenda twa ng'ombe, bonthe baugira muntu umwe. Ndaboria nate burabangite. Nandi batendere ombira, lakini ndejere kumenya baadaye, mukuru uu kathiurunkanagia na nja kwa nja akiuga, "Ng'ombe iu eja, bukareka ntunywa." Na after once ndaigua mukuru uu, ng'ombe iu ewe atendere inya irara ome agikira ita, ararire nayo o nyomba ewe. Ikara o au, na arara akimitongatonga uu, akigaua utonga buu bwawe uria buri au uu. Itikeje kwiwa na itikeje kuura. Kwou wategera ukoona no umarie gintu fulani, lakini ni utonga bunene mono ki muntu ungi. Womba kwithirwa ithuganio riaku ikugura ngari, lakini muntu uria onere ng'ombe, ona jeke iguru riaruguka, na nkoro ewe igwe ng'anirwa. Ankubaromba na gitio. Bakithura kawira, bakathura nkia Mwathani. Njongera kidogo kiuria au kwa ng'ombe. Antu ni meritwe urongo sana iguru rikonie ng'ombe ino kunenkanira. Labda niwe ugatariria Amiru baria wankiuga meritwe urongo, ugatariria mutaratara kana process iria utumagira kumenya nuu ukanenkera ng'ombe. process iu ni na waziri wa agriculture, ntiji kethira ari ku kana munini owe, wapi Akwaru? Akwaru kuja dakika moja, process agikinya kwija, maybe mwenda umsongee kidogo, agikinya kwija, nontu kiuria kiu gikuurwa tuthirangie uria bikwijanga. Ng'ombe iria, tofauti ya ng'ombe ya ukorea na ng'ombe ya thirikari, ya ukorea mbita ntiji nu ukiumbitite kunenkera. Ndeta nkabera ndikwija na ng'ombe ni imwe, mpeni muntu, bagatara, kana tugatara twinthe tuka arrive to one beneficiary. Lakini iji ya thirikari ina mutaratara, na ina policy, na ina njira iria beneficiary ataragwa. Na nontu PS wa agriculture ari aja, nabwiri gutwira kenda ng'ombe ikinyira muntu uu ri, imukinyagira atia na njira ya ukui? Bwega sana, Excellency. Murandi jwa kweana ng'ombe, mbere kabisa, through the cabinet, ni atukirukire criteria ya kweana ng'ombe, na nio tuku implement. Na first step, through ward admins betu na sub county admins betu, ibomba kunenkanira advert, na ikamba obisine cia assistant chiefs na chiefs na ward admins, batangaza ati Governor Kawira Mwangaza na thirikari ya Meru County na department ya livestock ikethira ikieja na ng'ombe, na baria bari interested kwawa ng'ombe batume applications cio through ofisi ya ward admins. Batuma applications cio ciakinya ki ward admins, cionthe ikaringanirwa amwe. Within every ward, kana obora ward, ikwithira kwina committee ya at least antu mugwanja, baria bethira ba appointitwe ni the CEC kana waziri wa agriculture. Antu baa nabo mugwanja, minimum number i mugwanja, baithaira bakirepresent, kureta public participation ki process ya kweana ng'ombe, ikwithira kwina representative wa national government, kwithira kwina chief wa area iu, kana the senior chief wa area iu, ikwithira kwina, kana ECC, achala uria akwenda a represent, ketha ni senior chief kana ECC wa that particular ward. Ikwithira kwina representative wa county government, itwithira twina ward admin, ai member wa committee iu, na nwe ethira secretary wa committee iu. Itwithira twina ward vet officer na ward livestock officer, bau baili nabo bethira bawakilishite thirikari. Itwithira twina atongoria ba makanisa, ba faith-based organizations ndene ya gikaro kiu, na itwithira twina atongoria ba SACCOs kana CBOs ki the team iu ya seven member committee. Antu bau seven member committee ibo bakara nthi, bachunkuna applications ireterwe, baketa kinya njaira cia applicants baa, na bakaumba kwa identify ki among baria bonthe bakwenda kwawa ng'ombe, the most needy person uromba ukaria ng'ombe iu, na uria wina supportive staff kana antu bomwatia ukaria ng'ombe iria kana kumenyerera ng'ombe iria. Kuma au tukanenkerwa list twi department nao i committee yatunenkera list ya antu baili per ward, na tukabanga kiatho, na ngavana akeja akayana ng'ombe iria. That is the procedure, Her Excellency. Niko sawa sasa. Fry. Ndingienda kuuriria kidogo, ni procedure iriku butumaira umenya? Mea nandi ward mwanya mwanya. For example, municipality ward bukaba ng'ombe, baba i Meru town. Municipality ward already twabaire ng'ombe. Kundetermine, yani baria, yani bwabaire na bageka ng'ombe iu? Municipality ward, tika i town yaki. Municipality ward ina area kwina town na area zira kutina town. Ureta Kambakia? Kambakia inderi kwiri? I town cia ngoroba, nyomba, na nduka, kana i nja cia antu? Menya ni uboragia ubakuria atiri, nontu kuri antu bamwe batikwenda ng'ombe. Procedure iria baugite, nontu assembly baugite buteka mitaratara, kwona kinya muntu uria bumwa ng'ombe ri, after service iria bukethira bwi mweja. County assembly bau bakurukitie mantu jau bwana Karia? Uria muntu uu ayo ng'ombe uria ikathingatirwa service, nikenda ng'ombe iria yumba itigite ki muntu uria itokwira. Maybe no mwate ucoke. Mucokerie. Thank you very much. Department nio ina mandate ya gwika mikakati iu, na department niikite mikakati ya kufuatilia ng'ombe ira. Obora ng'ombe ni attachitwe to a vet officer, na ni attachitwe bado committee ira ni ku follow up na ni ku make oversight, lakini as a department itukuhakikisha ng'ombe ira ni kuona free vaccination against mirimo ya FMD na mirimo yonthe. Itukufuatilia ng'ombe ira, tukahakikisha ng'ombe ira in case yenda kugwatwa, itubaa free insemination services. Na twenderete o uu kingwete, ti ria mbere thirikari ya Meru County kugura ng'ombe. Ri ciaguragwa ndegwa, ri ciaejagwa bau? Ikwari a mikakati ya ndegwa, kenda tugia na mikakati ya ng'ombe ici cia thaa ici. Itwagura tucui, nuthingatairia gacui kenda gakura, gakomora, gaitia, mwanka gakinya mwisho, nontu tucui tuturaga kwejanwa. Itukwejana mburi citwire kwejanwa kuuma igita ria Munya. Natia ng'ombe iji ikwejanwa i ngavana Kawira kana thirikari ya gavana ni mama ikwakiri gitikwakiri kia ndegwa? Natia ng'ombe iji ikwejanwa ni thirikari ya gavana ni mama ina inya mutaratara, ina policy, ina kamiti ya kuthura, kamiti itaikwa kairi, mutaratara jutathithua kairi ya thina, na riria iraejanawa ingi gutirari na thina? Na members bamwe baria bakwaria ibari ku thirikarine iu ingi cionthe itwire kwejana ng'ombe na ndegwa. Na kwanza mbeca iria tukwejana nacio thaa ici, i mbeca iria twethire cia gavana Kiraitu akurukitie cia ng'ombe. Tutaringithia cietu. Twethire ng'ombe ikurukitue. Untu ciakurukitue, mitaratara iu ina yari. Na mbasari iu, ntikwenda kumenya cia Mang'inyo, nontu Mang'inyo nteka tu jarorwa ikingwete, nontu nonka akoria Mang'inyo. Lakini ankwenda kuuria, kenda kugia na sheria inyingi ikwenda kuthekwa mono, of which sheria cii sawa sawa. Ng'ombe ici twire kwejanwa. Na atia ciakinya ciekirwa kabari, cikwenda kuthekanua, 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 kenda mutaratara juu jukara jeka jukununka na jutanunka mbere. Ng'ombe iria ciatwire kwejanwa ciaejanagwa na policy iriku? Kiu ikio kiuria. Mburi iria itwire, nontu yonthe i livestock, mburi iria itwire kwejanwa ri, ciejanagwa na mitaratara iriku itikwejanwa thaa ici? Tucui na tungura na bionthe biejanagwa na mitaratara iriku? Ni iji ciakire niki? Municipality nio ina Kambakia, Kambakia i mashinani na aria, na guntu kungi gukwingi. Municipality ti manyomba ja ngoroba aki, na inya Kiambu ugeeta kwanza kwi bo barithagia ng'ombe inya tunyombene tunini, ukethira i kanyomba kanini, lakini ng'ombe iri au na mwene ng'ombe ari aa. Kwou guti kumakania either i municipality kana ti municipality, provided kwina beneficiary, muntu wina thina, muntu uinyiritue, watarwa i kamiti iria ina chibu, ina livestock, ina vet person, ina mutongeria o kanisa, ina amemba mugwanja, na amemba bau iba ward, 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 na batitherwa bari o na siri, ni amemba bakumenywa ni antu bonthe. Kogu, CEO, mbere ya maybe kiuria kiakwa kia mwisho, ukwenda uconfirm ati uguo uraugite ni wega ugacokeria wega, kenda Mumiru agwata, ng'ombe ya thirikari ya governor ni Mama Excellency, kethagira ng'ombe kienine akanenkanira. Tita ja ya okorea. Ng'ombe cia thirikari ti cia okolea. Na kinya ugeeta kienine kiria tunenkanira ng'ombe, ikwithira kwina clear branding ya thirikari ya County Government of Meru. Nontu turia muntu ng'ombe, na tukamwaa kantu kangi kagwitwa prefabricated cowshed. Gankwendaga utenderia kabisa, we, utofautisha wita mama, Her Excellency magegoni ma baria bakuuga mama ni akoragwa ari involved kuri process ya kwejana ng'ombe. Uge atiri? Utitiga ngakwira ningwa antu utinda kwirwa nuju. Uni ngikinya kienine ntitherwa mbiji numbitite kwa ng'ombe cia thirikari. Kambitaga nkanenkerwa list, nkamithoma. Nkooria kanini Joana akaumira, nkamutega nkenda kurira. Nontu ntimwiji, ntamwona na ntamwigua. Nkanenkerwa list yonthe, nkathoma na antu bario. Nkabera, "Ii nio list iria ndanenkerwa," nkathoma. Ndienda kuuga gutirio ndamenya nukaewa ng'ombe ndene ya ward. Kinya ntuku imwe. Mbithaira list, nkathoma, nontu kwina committee iria igutaara antu baria. Ya Okolea kinya yo ngita kweja na ya Okolea, ntimenyaga nu mbitite kwa. Tofauti ya Okolea na iji cia thirikari, ya thirikari ni ithairwa ina kamiti ibanganitie mbere, na yeka mikakati na kila kitu, nontu ni mantu ja thirikari jena maratasi. Ya Okolea ni Kimiru tu, ndikwija na ng'ombe, mpeni muntu. Bakaumira batano, tugacuja, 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 agatigwa umwe. Kiu ikiunduthia nontu nekwa personal na iruya rwakwa na ini nkwenda kwejana. Kwou kwina tofauti inene ng'ombe ya Okolea na ng'ombe cia thirikari. Na ya Okolea yejanagwa Sunday, cia thirikari yejanagwa ntuku cia obisi, na twina atongeria baba bonthe kiobisi, na ndina mugeka jumutune nkinyite. Kiuria gikeja ona mbuga nio ya kwenda kuuriria Mbaka Muriuki, ni nkwona Muthaura Njogu wagetwa aria aria. Karibu sana Muthaura. Ina bugura ng'ombe ii bwejana na ng'ombe bugura mbeca ing'ana? Ndingienda gichoki bu mwana onse, ndingienda nyani atweresera nkuruki. Kiu bwejana nabo na riunga ri, ibukona chiga ruturo bwa antu bau, nontu baingi nontu batura kumeneria ng'ombe nkithugania. Kwa ngerekano, ndoritie mukuru umwe, igita riria Munya eja na ndewa ri, iciabugarurire ndithia cienu nturene. Bamwe bakauga nga imwe ciagwita ciri ndito ciithia ng'ombe cigakua, bangi bakauga nga cikenda stew, nteto ta iu iciaragua mono. Bangi beja bauga igita kuringana na uthuthuria buria bwathithikite igita ria iria mbeu iria yeja no igitagiritwe murungi. Ng'ombe imwe ciaekairwa, njabu ikethirwa ikinenea, ikitharia ikiruka kana kajau karia, ng'ombe yakua, kana untu bungi ta buu bwakarika. Kiu bwejene ri, kwi impact bukwona iga ruturo bwa antu bau? Bwega sana. Na nya ngavana nariria about mantu ja ng'ombe na mwee wa ng'ombe na gikeno kiria mwee wa ng'ombe aumbite kwithira nakio mwanka kiakinyira ngavana. Kinya mbere ngavana anjiria kweana ng'ombe, Mumiru atwire ai murithi, na ekambi ng'ombe, na atwirue ni iria. Na ibu untu nya ringi ndeti ni assembly, ndaberire, kukia kwithira muntu private kiumbe, na kurithia ng'ombe imwe, na kurithia ng'ombe iili, na akona faida, na akathomithia ana, na njeke aita mbere. Ni atia thirikari itethetie ungi na ungi nwe kuri kwakwaya ng'ombe imwe kumbikia kwithira kuti sustainable? Na antu privately bakubithia na imbi i sustainable. So, tutiumba kuua kwayana ng'ombe ti sustainable because antu privately ibakurithia ng'ombe imwe, ibakurithia ng'ombe iili na bageta na mbere. Riria ngavana akwija akayana ng'ombe imwe na akaja na nyomba yayo, ka usupport antu ba Meru County kwendelea na biashara ya ng'ombe o ira baendelea nayo ona mberene. Number two, ng'ombe ici cia thirikari. Na thirikari i process ya kugura into biayo. Kinya kethira i computer, kinya kethira i ngari, kinya kethira ni all these other items. Ng'ombe nacio cirurwa na mutaratara o uria thirikari iuraa into biria bingi bionthe. Thank you. Tucokirie twongere atiri, ng'ombe iria bwithira kuburiga kugura ya goro mono yaria mbeca ing'ana? Mutaratara wa thirikari yuga atiri, turita turanjira process ya procurement. Antu bai bindi. Uratuwa kana urakamiti requirement ya that procurement, nwanenkairwa contract iu ya kura mbi ng'ombe. Nwina contract iu nandi kana kaijorera bwitite o guntu na guntu? Nwina contract iu ya ng'ombe thaa ii? Ina several people. Ti muntu umwe nio. Ina several people, nontu yetire through RFQ, na RFQ yetire through slots, nine slots, na ubora slot per constituency ina contractor wayo. Thank you. Atukari tugutonya kiri agriculture na tukari mantune ya mbeca. Kwou ndithugania twamba tuthiranie na antu ba mbeca kenda barugura kanya kiri antu bangi mwana nti. Ii, na mugongo no bacokire namba kiri uria tutegete kiri Baite TV, uria tuthikirite kiri Getu, uria tuthikirite kiri Muga FM, namba eku iria bagutumira, na uria utitumira namba ya mugongo ndeejie, na noyo ugatumira kiri WhatsApp. Asante sana. Namba iria muthikiria ubati gutumira kiri yo ni 0738 336 814. 0738 336 814. Mantune ja mbeca, nontu icio cireta mantu mono. Kwi bungi buria ngienda kwongera, kana kwi kiuria kia mbeca kireja kiri babui? Kiuria kiegie mbeca iria tukwandikairwa kibaune, either muntu akiuga cikunia, cikwingia, ariti ba ngugi bau bakuria o 5.2, ka be bang'ana, maybe biuria ja biu. Kiria ndona kieja ni kikonetie mantu ja arimu ba ECD, baria bakua bamwe batonyere batari ba mbeca, na bamwe baria baandiki bauberete bukabaandika bwi county government. Nkarikana kinya naria Mikumbune, ibwaretire mwarimu ungi, na mwarimu uria utwire gwatuika tu ukaandikwa, na antu bathura mono, na inkwona baandikite bakauga batari ba mbeca. Iri bukabaria mbeca bwi finance? Na wakiri munene eje, nontu niwe wa gitengo kiu kia wandikani na administration. Kenda atwira mantu ja bau baikirue nau, maybe akuregwa kana akwendwa, gwakarire atia? Na arimu barapostirwe erua, ngwitikia Madam Karia ari aja na waziri wa kithomo, arimu betu bapostitwe cukuru iria bari mweri jwiku? Bapostire February. Kou bapostitwe February kingwete. Mweri juju jwathira, irio barareterwe bangi, lakini baria batwire kuritana Baria batikuriwa, i baria batwire, kai ba barareterwe? Baria batwire. Baria batwire batiriagwa. Niu nkwona baandikite aja, bakauga tutirega kuriwa, baria batwire ba ECD. Finance, nontu ibwe bukuria bonthe, bwiriga kuria micara ya ariti ba ngugi ri? Ka arimu bareagwa kando na batwika turiagwa umwe munene? Ari, arimu bareagwa, baria bari gi payroll ya county government bareagwa amwe na ariti ba ngugi bangi ba county government. Bau baraikitwe nau, bakambiria gutarirwa mucara yao muntu ntuku iria aripoti, endi teacher aandika baruga gwa cukuru iu akuuga that muritani na ripotere na ambiria ngugi ntuku iu. Kuma ntuku iria ambiria gwita ngugi iria akambiria gutarirwa mucara. Na batonyere February. Na batonyere February tariki 15, I believe. Kwou babwiri kuriwa ri, kingwete mwisho wa mweri jwa Mwisho wa mweri juu, lakini no biuria bakuria nontu teka nkumenya uria bakua batiri. Na number two, kuri bo bwirite bukabaandika. Na bwaberite bwenderea kuritana cukuru, guti kuriwa, riria tukethirwa twina tunya twa kwandika, nibo bukaa the first priority. Lakini bararigarire mono, bakauga ngavana naretere arimu bangi, baria batwire ku, berwa bondoke. Na ti ngavana ureta arimu bangi. Yani, gwe mea wariwa, you know, sole responsibility. Collective responsibility ni eku. Kia mutetheria au. Kiria twathithirie ja thirikari, kana ja rutere rwa nyomero igwikia list ya aritani baria bethirite bakireagwa ni aciari, o muritani na cukuru iria ari. Na twa make recommendation yetu gi County Public Service Board, riria ikiandikana twabera ni banenkere priority aritani baba bethirite bakireagwa ni aciari na bari cukuru iria batiandiki thirikari. Bakuthithia interviews ciao, County Public Service Board, bauga the interviews were competitive. Na muritani uria boonere ari more qualified kibo, niwe bajukirie. Na ikwarizire many complaints cia o aritani bau batwire gwitana cukuru iu, baria batajukirue. Na complaints iu ciejire both county assembly na ingi cieja rutere rwetu ja executive. Lakini twategera twona county assembly ni ethithirie inquiry na yeeta the chief officers ba education, na kinya yeeta County Public Service Board. Yabeta kenda ithithie inquiry yao yona ni ate complaints ii ikwa rise. Kethira ni mbi itumite bethira bateandikite aritani baria bethirite bari cukuru iu, bau bareagwa ni aciari. Na tukwona kwina issue iu iria kwagire delay, twauga ja executive atwetere verdict ya county assembly. Twone uchunguzi buu ikuthithia kethira bukagwata County Public Service Board ina makosa, kana kethira bakaa uchunguzi buu green light. Na tugwetera mono kwagia, kwethira kwina issue kiri aritani o baria baererwe bakujukua, lakini batira report. Itwandikire County Assembly baruga, tukiboragia, what is the progress? Ina bakinyite na mantu jaja uchunguzi buu bwa the recruitment process. Na twabera, twabaa kaanya ga 15 days batwe report iu, kethira kwi report benio, na kethira bena any objection ya list iria yatumirwe ki batwi ni County Public Service Board, kethira bena any objection ya tu release list iria na tupost aritani baria cukuru iria baandiki, I mean, iria gwatuikite icio babatere ku report. After ntuku 15 ikuthira, irio twatumire aritani bau, na twethira uti response turona kuma ki county assembly. Kwou as we speak, tutiji county assembly kwambiria uchunguzi bwayo imbi yonere. Tutina report, any report, kwou complaints iria tutikumenya nata ciakarire. Lakini naku nontu itwari na pressure jontu kethira muritani netire interview na arecruitwa, erwa uguqualify, you've been successful ki interview iu. Na itwambiririe kwewa pressure ni aritani baria na ari anxious, of course, bamwe bao ibetire, kethira bakwona ngugi beta quit na aria gwita na ngugi, kana aria gwita na cukuru. Ejite in readiness for this new position. Ikio giatumire twandika baruga nandi twaba release posting letters na ba report in those schools last month, yari February. Kiuria kia aritani gikubua? Yes. Thank you. Thank you. Na guti muntu ati uciarithiritue mbeca, twinthe turiagwa umwe. Muritani uria wi cukuru akiriwa, irio ndiagwa. Na nukwigua batwi micara irigite kuriwa ri yetu ya ariti ba ngugi February. February turite, kwou turi micara mwanka February. Kwou guti muntu utiri mucara. Imbona betwandikira ngavana bakauga cashews ba dispensary mwanya mwanya batiri mieri 9. Is it true? Cashews ba dispensary. Cashews ba dispensaries, kwina gintu gitawa FIF. Oe kwa waziri wa cibitari. Health omba gucokia au mono. Na iturene advertisement imwe twi na Bwana Kiambi, na ndaringira county secretary ndamwira kwi advert ndona yari ya Mikinduri. Mikinduri cibitari, twamiona mitandaone, bakirecruita antu bao be board ya cibitari iu. Board ya cibitari iu ikarecruit yongwa na ikaandika cashews bayo na antu bayo. Na ndaringira mbigua kethira twi in order or not in order, na ndaraniria na waziri wa health, mwira arayas na County Public Service Board, tumenye kethira twi in order, kana bau bakuthithia uu nontu tutaiji kethira be sasawene. Na ndikwomba kwithirwa gwi cibitari, ki cibitari 230, antu bete inya bakathithia kamubao kao bongwa, bakarecruit, bakathithia advertisement, bakaiandikira antu. Nandi muntu uria wijire aria na andiki ni board ya cibitari iu, ethugani county imuria. Lakini ni arrangement cia the local hospital na antu bao. Nandi kwi muntu omba kwithwa ajukitue na design jeu, na ati ndene ya payroll ya county, akararamika akiuga county itamuria, lakini mubango juria athithirie, athithirie na cibitari njene, county iti involved. Lakini amwe na bau, nontu twina waziri, waziri no a shed light, tukamenya bwega what is happening. Na kethira mantu jau ja cibitari ya Mikinduri, board ukumiandikira yaugire atia, nontu itwonere advert mitandaone, bakiendaga ku recruit on their own. Ibu bwega mono, ngavana. Kiuria kiu kiorua kia Mikinduri ma, kwina ibenda kwandika muntu umwe wa IT, na ibenda kwandika nurses bairi. No mari uria gukaraga kwina mbeca iria ciitawa cia FIF. FIF i mbeca iria icollectawa cibitari. Twaugire mbeca iria ngavana netikiririe itumairwe o cibitari, o cibitari. Na ino nontu tukwithirwa twina thina mono ya mwere ya antu ba ngugi ba gwita ngugi macibitari batikung'ana baria twaandikite. Na i mbondi iria cia cibitari ciitaa ciakara nthiguru, ikathithia budget yao, ikona tukomba kuria muntu uju, tukomba kuria clinical officer, tukomba kuria watchman, tukomba kuria muntu muna, kana nurses, kana inya ndaktari. Kwi inya bo baandikite ndaktari. Nandi igiatumi antu baria cibitari iria ya advertisite nikenda yumba ubariaga bongwa. Kwina casuals bau ba cibitari bau bakwirwa batiriagwa. Ituturaa kwithirwa twina funding kuma gi partner witwa Ndaninda. Ndaninda nandi ka kuma ki thirikarine. Na Ndaninda itukwithirwa twina counter funding, lakini counter funding iria itikung'ana. Arafu mbeca iria cia Ndaninda nacio icikaraa mono itireja. Ikiatumire rimwe ukwona batikuriwa, na baria baingi i baria baandiki ni cibitari ciongwa, especially dispensaries, nontu dispensaries itibuite kuriia mbeca. Na ikiatumi dispensary iria ikuremwa kuria antu baria bubwega. Bwega, Gavana. Thank you. Mbuga kiuria giakwa ikiri o ki itemized budget. Kuringana na mibango iria nkwigua irio ni ati mbeca cionthe ikajukua cikue kiri wards. Na igwate mbeca kiri flagship project. Na bwa mbere, ma twenda utwira kiri kiuria kia mbere. Flagship project na iria nyingi ni iria iri kiri manifesto eku iria urombane ukura, igakarika atia tweja gwita mubango juu jurio? Bwa jairi, kinya mibango iria tukwigua irio, kinya obisi eku minyiirie budget kenda unyiwa kuthiuruka kiri ward iu. Uni nandi ri, inya ntigira au kiri obisi ekwa kenda nyiirua budget ntikathiurunke ki ward iu. Mbwiri kunyiirua, kaiba mawira babwiri kunyiirua ciao cia gwita Arusha na Tanzania. Mbwiri kunyiirua mbere. Ni iu cia safari. Iu cia safari. Nate bomba kuuga banyiirie ngavana mbeca cia kuthiurunka gwita mashinani, na batikunyiiria mawira cia gwita Arusha. Na batikunyiiria Mugaine na Frida mbeca cia gwita Nanyuki, anga cluster wapi, anga cluster wapi. Indi ni cluster giakwa na ti kia Nairobi, na ti kia Arusha, na ti kia London, kia mwananchi gikagitwa. Menya u no mwanka tugapambana na twereanwe bwega, nontu gutiu cluster giakwa na ikia mwananchi kiumba kugitwa, na kiao gitikugitwa, na kiao kio guti no gikuhusu mwananchi, na uti gikwongera ki mwananchi. Na mbuga ka weja ucereri, tukari tukinya to the level of 1.5 billion mbeca cia development. Ukwithiria twitarairwa kibao kana utirethiria? Nkwigua jonthe. Ga ndaigua kau ka flagship project na kunyia mbeca gatagita buria, na bungi na bwimbigirwe bauga kwina public participation bathithitie ja executive. Assembly niyo igacoka ithithia participation. Ka kwina public ijiri, kethirwa ibwetire gi public, kwina need ya gwita gi public kairi, kana na bwa jairi, public iu ikeja kuuga gintu different na kiria babwe bwagitite, what will happen? Thank you. Cokia riu ntirikirie. Okay, thank you, Your Excellency. Mbere, tia mucoke, ncokerie kiuria kia mantu ja ku equalize budget ki counties, ki wards. Budget, principle ya budgeting ti equalization, kana ti kung'anania. Principle ya budgeting ni equity. Kenda counties cigairwa mbeca kuma ki exchequer release, ititawa equalization ati the billions igaanua by 47. Uria kugitawa kaithithagwa equitably. Nairobi ikaewa mbeca inyingi nkuruki ya Meru. Meru ikaewa mbeca inyingi maybe nkuruki ya Isiolo. Kou ithawa iri equity. Even in the county, kiri wards, kinya cio ni equity. Kiria maybe North Imenti kana ward iria iri aja municipality ikwenda, tikio maybe Igoji East ikwenda. Kou kabung'ana, ingwitikia kwi kabisa karia ga equity na equalization. Gakuru kethawa karia uu, gakaewa gastu gagakarira, kenda komba kwona. Lakini uria muraja atigitwa kenda ng'anana no mukue. Ti sawasawa? Na iu niu principle ya budgeting ikara. Na gisheria kinya gi public finance management, nurikana control of budget akiuga atiri, ward fund, it is unconstitutional, it is illegal. Nontu ward fund ikujukia mandate cia executive cia ku implement, nandi assembly, antu bathithia oversight kana bathithia representation, bakaethia ibo bakagita atia, bageta uthithia project. Na it will be, kinya ni nkenda kwona sheria iu, ketha igakuruka all the parameters cia constitution na Public Finance Management Act na sheria ingi ta iu, especially principles cia budgeting, ciria ciugaga ni equity na ti equalization. About public participation, uni uria ngwitikia ka assembly bakwenda ku validate uria executive bathithirie, nontu the same mwananchi uria uthithirie public participation ya county executive, KCFSP, no ubetite kiri we, guti mwananchi ungi uracenjia. Na maybe kabetete ku validate kenda na ibakurukia nini ira bakiona specifically county executive ni etire ki mwananchi, na maoni jau jari ja mwananchi. For example, ambuge gi flagship project. Flagship project ni project inene iria ngavana anenkairwa athithia ndene ya county ewe. A good example ni ja dam. For example, kwi dam tutumirite 40 million. 40 million iji ri, nandi nontu igwakwa Ngatho kana igwakwa Igembe, ikwonania nandi kenda tung'anana kana kwithirwa kwina equitable maybe share kiri all the counties, tugitange ndamu ira tupiece tupiece twite twibandika area o kawandi ka ndamu, wandi ka ndamu, wandi ka ndamu, wandi ka ndamu. Ni ndigirwe muntu umwe akiuria, oria twina example ya industrial park and aggregation center iri ndene ya Ruiri Rwarera ward, itumira 500 million. Mbeca iria nandi nontu iria ni flagship imami aria, katumba kujukia bi industrial park ja biu tugeta twibibandika o wandi, o wandi, o wandi. Flagship iri mini kiri manifesto ya gavana kana kiri utaratibu bwa thirikari executive, kwina untu yenda kuthithia untu bubunene. A good example ni cibitari yetu ya General. Cibitari iria itugwaka ward block enene kana ni yakirwe ward block enene ya mamilioni ja mbeca. Katumba kuuga tugaka au nontu project iu ni nene, igitangwe ikwe wandi cionthe twije twithwe twina cibitari ri. Kwina, for example, rami tugekira, tutiumba uciikira kunthe nontu mbeca itikung'ana, lakini kwina aria rami ikamama. Flagship project iti lazima ithirwe iri guntu kunthe. Ti lazima ithirwe o wandi ina flagship project, flagship project. No tuuge riri tuthiikia flagship project Tigania na rugono ruu rukathirira o au. Nontu ti equitable kana ti gintu kiria gia ku equalize the world as maybe antu baringienda kujukia. Last financial year, irio ndombire kugithia barabara cionthe na ward, ward, ward twagaa milioni 5, 5, 5. Lakini ti lazima, no tuthuganie kuthithia ka constituency kamwe kari model constituency. And that's all. Tukathiria buu na tukauga ni uu. Kwou nandi kuuga ati bagae mbeca cionthe equally, ika disadvantage ya project imwe iria turingienda kuthithia inene ja center jeu, mbuga ja rami, ja cibitari jeu gwaka, ja ndamu jeu gwaka, nontu utiumba kugitanga wita ukibandika area gantu, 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 kenda ati twinthe turia tung'anene. Kuu kwa so selfish na kwithirwa inya tutina mathuganio ja kwona mbere, twina mathuganio shallow ja ndwaa. Na jau najo ijo tutikwenda tukuga, we must free our people from all forms of servitude. Kenda baatu twithirwa twi free, indi tuogerwa amwe nontu bwa siasa, kana nontu bwa ill motives, ari itwithirwe twi free, thirikari iite ngugi uria ibwiri kurita. Nandi mawira eje athithie checking, eje athiurunke, one kethira industrial park iji ni uqualify half a billion kana itikubua, that is his work. Lakini kiri mantu ja kwenda ku muzzle kana kuinya executive, as in ati twigaa 60, 60 ndari bau butoneka, na inya bill jeu, iu i bill bonoko uti no yumba gwita na itikuruka, na uti jeu kabisa, na uti gintu ja kiu kiumba gwithwa kirio. Thank you. Thank you so much, Governor. Ncokie nkatho nontu bwa uria ucokie kiuria kiu, it was very good. Na nkuruki atucokera ki waziri wa ugima ri ejire gukuthithia bwega ucokie kiuria kiria gia cibitari ya Mikinduri. We ogiria ngavana omweberia egire nontu babaingi bararagia mono mono nontu ba nteto beta ici ikwarua. Ka tucoke aki cibitari yetu ya Meru Referral Hospital. Ntuku ing'ana ona kana kanyumene aria riria ngavana wari waja na augite na kubangabangania uria atigira cibitari iria igwakwa, ithirwe ina mwanka private wing, itonga taunine na bangi baria baguchuma bageta kumama ku. Ntuku ing'ana ona ithiri ituronete eshimiwa betu ba assembly bariungite ku bakiuga kwina itanda bimwe mono bia antu arume ukwithira gitanda kimami ni antu bairi, bathatu na kinya bana. I don't know if it's true. Watura kwithirwa i uma kana ti uma. Na ikeja kwithirwa i uma, bubangite atia gutigira nteto iu bukumba kumenera kioria? Na ikethirwa ti uma, basi it's well and good. Abura nabu ngavana atwirite agatwakira mwanka private wing. Ikwambiria kana itambiria? Kwethirwa ikwambiria ri, ikinyite ariku? Atukwongere kingi kenda bietaniria, mbuga ukawathania inya bithatu. Turi o cibitarine ibwega nontu ukeja tukuringanitie mbuga kotega kiuria giakwa kiria nkwenda kuria. Ni au ikamiti ya ugima bwa mwiri ni iraugite mantu jau nticokera. Na baraugire nasi umwe aitumira, yani, areserve ajie 50, na kwou ategwa kwona kwina unyiu bwao. Nandi barateta bakiuga kiri budget iria bwai ndirona ija ya 140 million, na mbere bwewa mbecha iu ingi bakenda kumenya atumirwe atia. So no utwire na atia nasi uma kwithira agisava antu baria 50. Gintu kingi twiriga kwona Senator wa County ya Meru, Kathuri Murungi Mheshimiwa, aretete ndawa, aretere ndawa cia mbecha ing'ana? Ibubwega mono. Ambambiria kiuria kia mbere kiria kia ward iria ngavana augite agaka, na ithirwe iri na private wing. Iuma ngavana nanenkanire mbecha, na nanenkanirite 140 million. Na o nandi thaa iji, itwenderete gwaka ward iria, na itukwenda kumithirikiria mwaka juju ithira, na itwenderee kugura equipment ciayo. Na cibitari iria itugwita ngugi inyingi mono, mbere ma itugwaka gate yayo, itukuthithia walkways, itukuthithia dental unit, kwina mantu jamaingi mono ja kuthithua aria uria. Na tucoke kinya yo kimbecha o iria cia 140 million, itukugura inya ambulance injeru. Itukwenda kugura ambulance injega, nontu jamaingi tutitherwa twina ambulance injega iria yumba gujukia muntu, yumba umwikia mwanka Nairobi. Na iturienda kugura ambulance injega, modern, iria ikari uta ya ICU, iria ikajukagia antu ikomba ubaikia mwanka Nairobi. Kwou akwenda kuuga, ngavana natunenkerete mbeca cia kuthirikiria ward iria, na ituciumitie by June, twithirwa tukiona kethira mbeca iria tukethirwa tucitumirwa nikenda turugura ward iria. Bungi nabu iturarugurire kinya corporate clinic. 2 weeks, 3 weeks ago, ituretire twarugura corporate clinic, nikenda antu babui, muntu uria ukwithirwa ena insurance injega, kana muntu uria ukwenda kwona ndaktari umwega, cibitari iria yetu itherwe ina ndaktari specialist bonthe, nikenda uria ukwenda gwita cibitari iria eta corporate clinic, eta onwo. Na corporate clinic iria na ikethirwa igisupportwa ni private wing. Number two, ukuria mantu ja ratio ya nurses. Ima, ou uga tutikutwing'anitie health workers, batikung'ana. Na iki gitumi tuugire kinya cibitari nontu iba ku collect mbeca ciao, no twewe rutha tukethirwa cibitari iria ikiumba kwandika antu bao. Na inya nandi ituritie public service batwandikire nurses, clinical officers, na inya ndaktari nontu batikung'ana. Kwou inkwenda kuuga twina shortages cia ndaktari na nurses. Lakini kimwe kiria tukuthithia, itu Mikinduri iretire, yauga ni ikwenda kwandika baba nontu ni ikuthurania mbeca ikung'ana. Ngavana netikiririe tutumaire mbeca iria bakuthurania gutumira cibitari o iu. Mbundi iria yetete kayona mbeca iji ciotigara cia kwandika antu ba cibitari, mandaktari jetu, bagwita bakara nthiguru, bakaandika mandaktari. Bungi nabu, seneta wetu naratureterete ndawa, ima naretere ndawa cigwitwa cetirizine. Ndawa iria cetirizine i ndawa iria cia nchoma kana cia allergy. Antihistamines, ciitagwa antihistamines. Na araretere ndawa, na i ndawa muthemba jumwe, na araretere mpindi 2.4 million, na mpindi iria cia cetirizine imwe yuma ciringi 1. Kwou inya ugwe no utare ukona i mbeca ing'ana, na itukuuga ibwega nontu nararetere mbeca iria, kana naretere ndawa iria, na tuka distribute gi cibitari cietu. Indi mpenda umuuria inya we, auge twongerwe mbeca naria uria thirikari nene, kenda tutiga kwithirwa twiromba misaada. Kwou turareterwe ndawa iria ima. Thank you. Ngwitikia kiuria kiu gikubua, na tukiongaira uu kiri cibitari cietu iria twi nacio, ituciumitie mono nontu icicenjacenjitie, na twina improvement inene kiri kuthiurunkia nontu twina monitoring team injega iria ikuthiurunka mwana nti, igatigira at least ndawa iria tukwona inkai icigukinya. Riria twatara ubatu bwetu bwa ndawa, kenda ciithirwa cing'ani completely macibitari, twona twi need around 1.2 billion. Billion. Kenda ndawa cikinya bwega uria tukwenda na cia mithemba yonthe, twendaa 1.2 billion. Lakini kiri budget yetu, gutirio twakurukia 300 million. Tutakinyia 300 million. Tutakinyia 300 million, nugutega gap ya 1.2 na 300, ukona i gap inene. Naku ni mbi, ni isabu riria ri kibaune kiria. Ngicokia bungi bwegie nasi umwe gutumikira antu babaingi, ugatega gi salaries kana ki wage bill yetu iri iguru, na iri above kinya iria ikwendekana. Kwatwika nandi batu twi at maybe 49%, na thirikari yenda 35%, batu twi at 49%. Kwou o uria tugwita tukiongaira ariti ba ngugi, nou tukwongera gwitia aria mbeca ikaingia cia matumizi ja ariti ba ngugi nkuruki ya cia kugura into biria biumba kubatethia. Nandi teka tukwithirwa twina wendi bungi kana inya ingi ya kwongera antu, turega kwongera. Lakini kuringana na hesabu riria, no twaandikane na gwatuika tubaandikite, lakini batina ndawa cia kwejana. No twaandikane gwatuika tukwandikana, lakini tukarothithia barabara, nontu mishara niitirie nkuruki. Na itiraitia na Kawira, twethire iri at that level, na ikio itumi ukwona kinya ntina chief officers bakung'ana, ntomba kurikurutirwa antu bangi babaingi, nontu nani ngutara kinya ni masabu nkoona atiri, twina ariti ba ngugi ba thirikari yetu bomba kugwatira itengo bimwe. Antu atithithia recruitment twongere antu babaingi na tutikumba inya guserve baria, i at least baria beku bombe kugwatithania ngugi ii nthea, tumbe gutethaniria nontu bwa ku revive baatwi development itaitia. Itura iri at 30 au, o aria iri minimum. Lakini this time ndirere waziri no mwanka tuciumie, twitithie development from 30 at least to 35. Gutwike kuu tukuthithia. Indi tutura na development imwe miaka yonthe. Na ndamwira tugerie kunyia expenditure, matumizi jetu, ja jau ja ba mawira. Tujaniie kabisa, mangaseti jau tuniie, kuumara kuu tuniie. Uni ni ngavana uria ntaumara na mbeca cia county miaka ni akui iiri. Thaa ii tukwaria, governors bangi especially bekuru bari New York bonthe. Lakini ndi na aja, nontu inkwenda kinya mbeca iu nacio ciikiri au, kethira kwi ungi ciumba kuthithia, igatetheria mwananchi wa kawaida. Na ndi ti kurega kwandikana, lakini inya thina mbeca iri o yetu ya kwandikana, tutiumba kwongera zaidi, nontu nukwona wage bill yetu iri iguru, na twi at 49%, na watho bukiuga twithwe twi 35%. Buu nandi bu butumite twithwa tukwami mono. Amwe na buu, jou daktari akuuga mantu ja FIF, cibitari cietu ituciumitie kenda ciumba kuthurania mbeca inyingi, na hatua ya mbere iria twajukirie igwita cashless kiri cibitari iu, bagekira mbeca thimune ikarega kwithwa cikijukagua na njara. Na nkira ategeri betu na athikiria betu, ibaciumie kurega kunenkanira mbeca ciikairwe thimune, ikariwa na thimu kiri akaunti cia thirikari, akaunti ya cibitari, mbeca irio icio cigatetheria ku revive cibitari iu cietu cii mashinani. Na nkira ba mawira na MCAs baa bari aja nabo, ibatige kuthiurunka, kinya kethira ti mawira, MCAs bamwe baria bathiurunkaga bakiuga antu bakaria ugoti, antu bakaria giki, na bado nakwija gutara ki kameme kana TV fulani, akauga, "Turenda ukurukia 60 milioni turinge ndari." Wiringa ndari mbeca iriku na no uthiurunkire ukiuga antu bakaria ugoti? Wathiurunkire na thoko ukiuga antu bakaria ugoti, bakaria ugoti, mbeca iga ikauma iguru ja mana, cigwe nthiguru butumire na 60, kaina ikauma na uti ugoti bukuriwa. Kwou nandi ikanya getu turi atongeria twitane antu betu umaana e kuria ugoti, barie ugoti, kenda mbeca iu cicoka cithithia thoko iria, mbeca iu cicoka iria ikuriwa cithithia cibitari iu na mantu jangi ja jau. Tugita na mbere uu nontu ingwitikia Daktari Ruri ationa kanya kangi, ituciumitie cibitari mantune jamaingi, kinya ja health community promoters, twi nabo baria batirari ki budget yetu, lakini nandi bari ndene, baba betagwa madaktari mashinani, twi nabo 3716. Na bau bonthe itwakurukirie twauga tukabariaga gantu kanini. Thirikari yetu ya county ni igwita 2500, President wetu Ruto agatwongera 2500, kenda muntu uria ona 5000 no cia kugura airtime akithiurunka. Kwou iu ni additional burden kana liability tutirari nio yongerwa kiri batwi nontu bwa gushughulikira mandagitari ba be mashinani. Na teka nandi nacio mbeca ikwingia, kaigwita kinya igitauka itikwingia uu. Na nkirikiria ki mantu ja afya, jou ndagitari arikie kuuga, ibwega kiri senator wetu naturetere ndawa iu. Lakini nandi naciumie na aria ari atutetere mbeca ciongerwe, antu a tureterwe msaada, tureterwe cii mbeca batu tukomba gucotia antu betu, nontu we ari na power, na ena capacity ya gwita guteta, mbeca ikongerwa makaunti, batu turi kaunti ya Meru tukongerwa, nandi kinya akireta iria akethwa natuteterete mbeca ciongerwa, twomba gutethia cibitari yetu na department ingi tofauti tofauti. Ningwitikia kiuria gia cibitari tugucokia, na ndikenda ntonya naku mantune ja ucuru buria tukwirairwa, ningwitikia twina chief officer wa education ari aja, nikenda agatwira mutaratara jwa ucuru. Asanteni sana. Twina cukuru cietu, mwana nti, cukuru 777 iria ciina ECD classes in Meru. Na gi cukuru iu cionthe, ja uria twina waziri na munini o waja wa kithomo, guti cukuru kinya imwe itikunyuwa ucuru narua. Twaikirie mbeca kuringana na ratio ya aana baria bari ku. Mbuga kwina uretire wethira kwina 6,000. Au kwina 6,000 gwi cukuru twanenkanire 90,000. Kwi cukuru twanenkanire 60,000, kwi cukuru twanenkanire 70,000, kwi cukuru twanenkanire nkuruki ya igana? Kwi twanenkanire 126. Kwi cukuru twanenkanire 126,000. Kwou teka mbeca iria cia ucuru ikung'ananua macukuru jonthe, irinenkanirwa, tumita capitation, eh? Irinenkanirwa i capitation ya 400 shillings per child. Ikang'ananua na twana turia twi ku. Nandi information iu no urie na atia tumba kumenya. Twina field officers betu rwang'ine rwa education, ibo bathiurunkire amwe na officers ba macukuru jonthe, bakamenya kirasi ki kia ECD kina aana bang'ana. Aana bau tugatara times mbeca iria tukwejana tukanenkera cukuru iu. Lakini tukwira Mwathani bwega nontu itwongerete enrollment, kwou atwitite tugitagia tutikwinama. Na ndiki atumi ukwithira kwi cukuru ina 6,000 kuringana na twana turia twari ku mbuga i 15 kana twana 20. Kwi kirasi kina aana 300, kirasi kingi kina aana 15. Kwou mbeca iria icikuvary kuringana na enrollment ya cukuru iu. Nandi kintu kiria kingi mbumba kuuria ni kiuria kiegie bursary. Kwibo ndaigua bakiuga kana nikio kwendaga kuuria. Nikio nkwendaga kuuria. Tuurieni. Na tukiaria kiki kuri gwa akauga mantu ja ucuru, lakini au ngukari nyomba ya athi twana twi tunini mono, kuu Kimathi abakagerageria. Kwi twana tunyinyi mono uguo. Bakenda kunenkerwa nkuruki ya twana turia bena tu. Kiria gigukaria kiki mantu ja bursary, ukija utega bursary urarekereria ntuku ya igoro. Lakini bursary iji ri, imbi iratumite ciethire icereri. Twi kamemene ari kwithira tukirwa aturiria bursary iri ijikeja na iri ikambiria kwejanwa. Na ino tutoka kwina ucore bunene buria gatigati gaku na MCAs baria baingi, kana gutina ucore gatigati ka MCAs baria baingi naagwe. Bwa mbere, muntu no ethira akiuragia atiri, iri cheki igaikua na nu ukethira agikaia, na ringi wethira agitwira, kethira butararanire na MCAs, nu ukara nthiguru akauga mwana uyu nuwe ubatirie kwithira akeja wa mbeca. Mbere ya acokia, ituralaunchire igoro bursary, twalaunch 136 million. Na 136 million ni mbeca cia county yonthe na ward cionthe. Na o ward kuringana na proposal iria ciathithitue tumiete 3 million o ward, ukauga 3 million times 45 irija 135 million, na kwina special ward tweete iria igwatene na Muthara tumiete milioni 1. Nandi mbeca iji already cii tayari cionthe. Na kiri mbeca iu nacio, sheria irio iria yakurukirue ni assembly, na sheria iji, Madam Karia ari nayo, iria yugaga bursary ciatua kwejanwa ri, antu baria bakarire nthiguru kenda bacotia aana baria, ibabwiri kwithirwa bena ka allowance kana bati nako. Nandi kiri sheria iria ikurukirue ina percentage ya 3%. Gwatuika 3% niyo igatumirwa ni kamiti iria igacotia aana baria. Na bursary cietu ibwiji antu ka ba applyaga babaingi. Ja mwaka juju nandi bursary itukweja na aana baria bathithitie application ni aana 85,000. Bara ndene county yonthe. Aana 85,000, kwina kamiti iria igakara nthiguru kenda ibangania cases iji twona mwana uju no ndi ariewa mbeca ing'ana, mwana uju ena thina iji ariewa mbeca ing'ana, design jeu. Nandi kamiti iria ninenkairwa 90,000 o ward. Maita jaria bagacemania jonthe, ikariwa 90,000. Kinya bacemania maita 50, 90,000 bakanenkerwa. Na kamiti iu kerio ndene ya sheria, nerio nekurukirue iri aja, na amemba bayo ibaijiwe, nibo bakaraa nthiguru o ward, o ward, o ward. Na madamu agatuthomera kamiti bau. Gitumi tucereri ni kunenkanira bursary. Mbeca ikwija, 90 iji inenkairwa akamiti baba kenda bomba gusoti bursary, mbeca iu ciitagua mwanya kuringana na uria waziri o mbeca na munini bagutariria. Mbeca cia kwita guikiria akamiti baria itiandikairwa cheki ja uju ingi ciandikiri. Nandi baatu twina bursary na twina cheki ciana, indi 90,000 iria kuringana na mbeca twiriga guciona January, tuti nacio kenda akamiti baria banenkerwa, na tukoona twaikia mbeca ici kana cheki ici, akamiti baria batwire gwita ngugi ici nabo batirihi, bomba gwita batumira batukarira groundine. Kwou no mwanka twite na mbeca ciao tubarie, na bacoke tunenkere aana betu bursary. Nandi delay yetu tingi ni kamiti, tutina mbeca cia kuria kamiti baria bakarite nthiguru bathithie mantu ja bursary ici, na mbeca twirigite January. Kwou ikeja noo cia February, twomba kumenya uria cikabanganua kenda akamiti baa bomba kuriwa. Akamiti baba nabo ri, ibo bau, Madam Karia? Ibwega, Ngavana. County nithairwa na sheria iria itagwa Retention Enhancement Fund 2018, na nithairwa irekeretie bwega mono uria bursary ibati kwejanwa, na ki sub county ikwithairwa na kamiti baria bakaraa nthi. Bwa mbere, ma mbuge MCAs bethairwa bari oversighters, lakini ikwithairwa na ward admin kana ward administrator uria withairwa e patron, niwe withairwa agicoordinate mantu ja bursary jonthe. Arafu itwi antu baria baandiki be sub county education officers, bau nabo ibo bethairwa be secretary kamiti iu. Arafu ikwithairwa na muntu witagwa sub county education officer representative, ikwithairwa na muntu o Kenya Primary School Heads Association, ikwithairwa na muntu o Kenya Secondary School Heads Association representative, itwithairwa na representative o VTC kana Vocational Training Centers, itwithairwa na sponsor school ja uria twiji kwi school ciiragwa either cia Catholic kana cia Methodist, kana whoever might be the sponsor. Ikwithairwa na chief o every ward, ikwithairwa na chief, ikwithairwa na regional curriculum officer, na itwithairwa na representative wa women, na representative wa youth, na representative wa people living with disabilities. Kwou bau ibo bakaraa nthi, riria twaita mutandaone, ja nandi twaitire November, twaita mutandaone twauga nandi tukaeja na bursary. Antu aba apply na form ii ikethirwa cii kwa ward admin, gwa chibu beta bakajukia, beta baga apply jau baigua this time bara apply around 85,000 applicants. Nandi bara bakara nthi bakona nu wina thina, menya uria wonthe ugwa apply ena thina. Indi bagatega nu wina thina nkuruki ungi, nu wina balance inene, nu umite njete guciumba, nontu uthikira kamiti iu yumite wau gi community. Kwou ibakumenyana. Kwou nandi bau bakagaa na gintu kiria tugukatha Murungu kijo ngavana natungainire na inya sheria ni kuuga tukaejana less 2000. Na bokara nthi bakwejana ja mwaka juju nandi bakaewa aana 52,000 ka 52,000. Kwou bo ibo baka benefit, na jora bwaigua mbeca cia bursary irio atweterete ingi ciuma nandi twambiria gwikia na tugaikia per ward. O ward yonthe, na nontu we have learned lessons, ikiri turaejanire last time iria inya yongwa twaete aana 52,249, itwonere rimwe igugwita guka, nontu antu ibabaingi guka baria babati kujukia, cheki tibo bakujukia. Nandi turenda bongwa aciari bara aana bao baegi beje mucemanione jau kenda bajukia cheki na arimu bao bario bona cheki iu ikwejanwa. Yes. Kiuria giakwa giukari nandi, bugetania na MCAs wandire, nontu uga no gutega kuthithia oversight yau. MCAs ba nteere cionthe kinya narua akiaria, imbugire itubakaribicite. Waigua nontu tugatangaza o ntuku na mathaa ja gwikia bursary. Kwou tukaribicite MCAs bonthe, o muntu ethirwa ari kwawe, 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 tucemanie groundine. Twatua gwita Mitungu, Mawira nabwiri kwithirwa ario, akona uria nkwona twina Kiroria Thangatha, akethirwa ario, nkwona twina Muguna Original, Mbeu, akethirwa ario, eheshimiwa betu bonthe, itubagwete ugeni kiri mutaratara jwa kwejana bursary, bethirwe bario, bone aana bao bagitetheka, na tuugite ni uwazi. Na twacoka twauga tugaita copies, photocopy inyingi mono, kenda tutigera community ya ward iu bamenya milioni ciao 3 ri cigaitwe atia. Muntu atigwe na mariitwa, na cukuru, na ntura, na mbeca, utigwe ukithoma giuku giaku, umenye aana bau baei mbeca atia, na iu mutaratara tukambiria mbeca iu ingi cieja, twithiurunka ward 45 cionthe, na itukuromba MCAs bethwe bario, batwikie, batutwarie ngugi iu na bagitega kethira mutaratara juu jugwita bwega kana jutireta bwega. Bubwega, Gavana. Gwika uguo akangwata, ndikwigua kwi mbeca bweterete na ciaana irio. Antu bau nibo ndaigua Madam Karia athoma, nkwigua ni antu baguciumba, bacibu, ba sub county, ba administrator, ward administrator, bau ti antu bena thina. Ana baria baromba bursary ni antu bamwe bena thina inene na inya sana. Ikethirwa mbeca ciao irio, na iu ingi no ichererwe na inya. Butikairie aana babangi bugatigwa bukibasoti nyumene mbeca ciao cieja, na ingwitikia kinya bongwa ntikwenda ku imagine chibu no arwa mbeca cia bursary ya mwana uti uciumba. Kana baria bangi twaigua bathomwa ari Madam Karia. Thank you. Ibwega, tukambiria mutaratara juu igita ritikuraja mono, na mbuga after a week, nontu of course ni activities tutegaira twinacio kiumia kii kijite, tukethwa na tu activities twa bangi mbere mbeca ciuma ici cia bursary, inya tweterete inya ciarega kwija, mbuga kiumia kiria gia 20th tukambiria kwona ethira tukambiria gwikia mbeca iu, na mono nkuruki inya turi ndienda inya ana baria ukenda bajukia cheki iu beta nacio inya baria bari ome county. Nontu gintu kingi tunoticite, nontu I've said, atugutega lessons learned. Ituronere gwi cheki igwita cieta cigatugumira paari, nandi tugacokairua cii stale. Lakini tukona keja kwithirwa inya mwana omba kwithirwa ario na muciari ario bakajukia cheki iria igeta mapema baturetera receipt, it would be easier for us. Yes, nandi twategera mantu jau kenda tubangania kuma kiumia gia 20th au first week of April, aana bari nja kenda twonethera tukaikia cheki iu kenda ciethirwa cheki itigwikua na baendelea gucomplain mbeca itirakinya. Thank you. Kwou Muthaura akuragia, kinya bikija mwana naiterwa mutugwa akaruma akaigua no bikwea. Antu baikuria atiri, irasima mbeca iu cithirire o irasima betere ciambe cije bwa jairi. Kwi, butiumba kwandika inya baruga cukuru buga atiri, kaana ka mugongo nandi nwina tukenke, kaana ka mugongo itukete mbasari, kwou ikathoma tukarete iu cia bau bangi cikinya kwija. Ugwe mwana ntiri, wina Muthaura Njogu. Bwati bu buntetagia bukauga inya butijaga naa nontu tutiburite marandu jenu, abu butiuciumba. Batwi atwandiki. Mea, na inyi bwega kuuria uu, nontu menya rwaria rwa ruriri. Ugwe ntugu utindigera thimu mantu a mbeca. Ka kambuni yaku itiuciumba. Rwaria rwa ruriri. Menya kwina haki ya muntu. Kwina haki ya muntu. Ojo ukwigua muntu akingwate akiuga nate tutirite antu. Na akabatetera na inya mono akiuga abatirei. Mwarimu aticiumba akenda umutetera ariwa. Menya uti muntu utikwenda haki yawe kethira naitire ngugi. Muntu agutinda kutara mbasari ntuku nengi nengi ntuku 15. Ucoke ukaeja na mbasari na utamuria ngarama iria atura nio kuma, for example, kethira twieja municipality. Muntu aumaa naria uria kuraja akeja o ntuku na ngarama ewe na ngarama ewe. Ucoke wethie nandi uuju we no ciumba, indi gwe nagwe ugucereri nontu utikurite na utikwendaa kwija, nagwe no ciumba. Ai bariwa, ibambe bariwa na bathome. Kuri umukiri akwenda kuuga mantu ja uchuru kuria? Ni, thank you. Thank you, Mwana Onte. Thank you, Madam Governor. All protocols observed. Kwa inya yuka i comment Jamlik. Na mbuga ombira mbuge u nontu bwa uria twina mantu ja kithomo. Thai mbuga mbaria ndi anti o twana. Ntikwaria ndi mukiri o kusimba. Imbithwa ndi very passionate na twana. Indithia gipindi gia twana. Na gintu kindigaririe mono ikwigua ati kwi antu bakwenda ikurua na feeding program. Thai ndi comment ndi anti Kiki, ti mukiri o kusimba. Kiuria kia mbere nkuuria, ndiria tumika rules twi atongeria, inya ntikwariria atongeria tu bonthe baria muntu etherwe mutongeria na aria acitaga mutongeria. Ndiria ugwikira rules iria cionthe ugwikiria, tuge nkiariria kinya athikiria betu bonthe na aria bari na ategeri betu babaite. Ndiria uku make rule nwithairwa wiji ntuku imwe ukethirwa uti mutongeria antune aria uri, na uge expect mbuga withirwa ugisavwa i muntu uria ungi uti ugwe. For example, ndi Muga FM, thaa iji ndi munene o Muga FM. Mawatho jaria jonthe nthithagia mbiji kwi ntuku imwe nkauma aria ntea ndio. Na nontu ntea ndia antu aria, nkeja ikuuma naarua, kana Murungu akeja umbita naarua. Muntu uria wijite after uni, mawatho jaria ntigire aja jakomba ukuria kambuni iria muntu uria umbite kwithirwa agime trust nio ntongeria ndi mutongeria, kana gekithirwa ikitharia. Na ndi anti o twana nkuuria, ndira mbuga ukathiurunka ukiugaga kana ukiugaga feeding program jeje itwe. Ndira ukethirwa tuge ugwe mbere kwithirwa ugitumira mbuga mbasari jeria ati ukethirwa mbuga utikwenda mbuga antu baewa uria babati kwithirwa bakiewa. Nkuuria kiuria ngaciuria atiri, antune aria mbuga aria utikuthuganiria mwana juria, kwina muciari ki antu ja baria bari aria ki mbuga bau bakwita siasa ja iu? Bwa mbere, kwina muciari uri antu aria, kwi mwekuru ukuuga ndi na kaana uri antu aria ukethirwa akiugaga untu ja buria na akarega, na akethirwa akiringa siasa mbuga cia ujinga cia kuuga mbuga ana jaria bakaewa feeding program. Nukurikana mbuga ndiria bigerio biaumaira kwi ana ndathikaira nontu ituthithagia nteto. Aana bara bamwe baugaga bakauga ki bara bari top students. Baugaga bakauga, uuni ndita tuge ethira i cukuru kana kirasine, ngatinda u irio biria ndumirwe cukuru, ibio ngakamata ugoro, ngeta mbuga ngashare na sisters bakwa kana siblings bakwa. Wi mutongeria wi aria ethira nukuringa siasa ja iu. Nduga ndi Auntie Kiki. Tafadhali, nthi withuganirie, uciurie biuria, uciurie ethia wi muciari. Ethia uti muciari, wi kaana ka mucore oku, kana wi kaana ka mwana ungi, kana wi muturi kinya umwega, wi muntu wina mwana, umba kwithirwa ukiringa siasa iu. Ndiria tukuringa siasa, wamba uthuganie. Twina aria ome twi athikiria kinya tu tukairua. Mantu jamwe itutegae, tukona aria kwina mantu ja bugi, na aria gutina mantu ja bugi. Andu ndarega kugweta mantu jau jana, ngeta nting'aniri. Thank you. Mwongereni karui kangi kau gatikung'ana. Ui anti o twana wengwa. Kwou nandi batwi tugaita iria rietu mwana ntina tuciumie gutethia kaana ka Meru. Tutina ndwaa, tutina interest iriku kana iriku, aja yetu i kaana ka Meru gatetheke. Na irio nkuromba, riromba nkauga atiri, no withirwe utikwenda Kawira, lakini enda muturi oku. No withirwe utikwenda ngavana o buru uri mwono ukaigua buthuku, enda muntu uria Murungu ombire wi nturene eku. No withirwe utikwiganua na ngavana uju, lakini ukauna sheria na ukathukia sheria nontu bwa kwithirwa utikwenda ngavana uju. Bibilia iriuga mantu ja sheria, baria bathithagia mawatho jamai ja kwinyiria nkia. Bibilia nitariritie mantu jau, ntitumiria nontu ndi mutumiria, lakini ukeja kuthithia watho bwa kwinyiria nkia, i Murungu wengwa ugapambana nagwe, indi ti mwanadamu. Na utiumba gutesa Kawira nontu uni nandi ri, ni mbuga aana bakwa batithomaa cukuru jeu ici cia public, barithoma mbuga academy na cukuru ingi ja iu, na kinya Kiki, na kinya ugwe, na kinya waziri baba, na kinya MCAs baba, guti twana twao tukuthoma public schools. Twana twao tukuthoma public schools, ija Kawira riria ndari kaana. Nandi ciikire magurune ja muciari uu wina kaana kari ndene ya public school. Ciikire magurune ja muciari uria witaga akarimia 200, uria witaga kuura nguo na 200 kana na 50, ciikire magurune ja hustler uria utindaga barabarene kwataata, urithugania ata riria ukumwata akie kaana kawe kanyua ucuru, na thirikari ikibanganagia kaana kau kanyua ucuru, ciikire mathuganio ja muntu uu. Na thina iti miri, na mantu ijacenjagia. Tutigeni kurombanira mantu jamai nontu utiji ruuju rwaku rwakara atia, utiji aana baria Murungu akwete bagakara atia, maybe ruuju ibo bomba gwitia ucuru buria. Utiji nja eku igakara atia. Mantu jaria ukuthithia, jathithagia ugitegaira na ukikagaraja ugwe ukwithithiria wengwa. Na riria tukairitana kuthithia mantu jeka tukwithithiria, gutirio tukathithia sheria ya kwangamisa nkia. Gutirio tukaenga ng'ombe kiri program cia thirikari ati nontu nukumena ngavana kana nugukira ngavana aciaka na project ya ng'ombe. Apana. Na kinya ng'ombe itio kana irio mwana unti. Nkia ngavana, ntaethirue ngavana i ng'ombe cia thirikari. Ari. Na Murungu nwe akenda ukutharima, kinya antu bakarungama bakainga miario atia, akutharima. Kwina ng'ombe kana gutina ng'ombe, antu atuinyiria antu. Ngavana ari mwei miaka 10 Murungu akamwaa. Either kwina ng'ombe kana gutina ng'ombe. Either kwina ucuru bwana kana gutina ucuru bwana, Murungu eue miaka 10 ni 10 na utirigiria. Kwou nandi tukainyiria, tukainyiria antu ba Murungu nontu bwa kwenda kugita ngavana maguru, kwenda kwethia ngavana nandi ucuru ibumwaka mono, anga ng'ombe icio mbomwaka mono, ari Murungu aejaga antu bawe favor na njira cia kurigaria. No uinge ng'ombe, Mwathani akaeja na favor na njira ingi. No urigerie ucuru, Murungu akaeja na favor na njira ingi. Kwou ugatara masabu jaku ii, ira Murungu agutethie na bwaku, tugwatanire twinthe, tukirie Miru, na mono mono tutethie antu baba bari nthiguru, nontu itwi bategete baria twei wathani na twei utongeria narua, tubatethia. Na itwi Murungu aete kanya kau tubatethia. Nandi kethira Mwathani okwaa kanya ga gutethia antu ba wandi eku, ukabanyima haki yao, baigirue kiao, batethie, na Mwathani agakutharima na njira mwanya mwanya. Na inya baria nabo tukuuga batina baba, uju ugwitwa Muthaura Njogu, akuuga tutibwiri kubathikira, ja baba ba mbasari ba kamiti ici, kinya bo itubwiri kumenya ni antu tu na bari na thina ciao. Na ukethirwa twita na njira jeu, narua nurses batithirwa bagomete, kana nurses bena thina iriku bagomete narua? Bena mbia. Batina mbeca? Benacio. Ii. Babu bwitaga guntu butiri? Au ntikwenda twariria mono, mukiria no acokie. Nandi turenda kuuga muntu nanenkerwe haki ewe, na batu tutikwenda kuthurumu anybody, turenda gwita ngugi uria ibwirite, na bungi urikane nabo assembly baria bakeja kwigua tukwambiria kuthithia mantu giuta ti either tutanenkera antu baria haki yao, iu menya no yume impeachment ingi. No kwona joka kuringi yomba kwija yo mwankira nandi kuringana na network yaku. Nandi menya utiumba kwiroreria mantu ja jau, lakini nandi na mbugaga Murungu uria urari igoro nwe narua na nwe ruju. Murungu uria urwite igoro nwe narua na nwe ruju. Na inya ikeja, menya Murungu nwari o. Na no mwanka kwithirwa kwina sababu, na Mwathani nwe urujaga wengwa, na Murungu nwe kintu kiria imbira antu nkabera atiri, mwana nti, what God has installed. Kintu kiria Mwathani aikite o wengwa, na atetaira gintu kiawe. Kwou ntina power ya kurigiria. Indi mumbiki o ena power either ya kurigiria kana kundiri nontu buu bweja. Mbuga tukeja kuthiria na wa kithomo, kethira itukuthiria, uturetere babara. Wa kithomo, ndiuga kinya wa ruuji, ruuji naku inya mbere ya ruuji eja, kwina bwa twenjite inyingi kingwete, na riria antu ibakuria pipe cia ruuji, babaingi sana. Tutiromba kuikia pipe cia ruuji kiri project iria irombete, nontu mbeca cietu cia mwaka juju tutagetete gu equip boreholes. Itwenjere ma borehole jamaingi mono uthate gintu na itaki. Lakini nandi mwaka juju turiuga turitithie na itwambiritie kuntu mwanya mwanya, itwambiritie gwikira matangi na turikira mita 12 uraja, na tugekira gitangi gia 24,000 litres na ti gia plastic, ibiria bia chuma. Kwou nandi itwambiritie exercise iu, na within a month or so, tukethirwa tukuthiria gwikira matangi jau jonthe, na twa bladi, na twa cementera antu baria bakanyunyera ruuji, na nduuji iu ciambiria kunyua. Na ndikia tumi mwaka juju, tutina mantu ja project inyingi ja iria twaejanite ria ringi pipe. Last financial year, itwombire kwejana pipe inyingi mono, matangi, nini, into ja biu. Lakini riri tutiromba nontu tutagetete mbere twambe tu equip biria twi nabio, marinya jau jonthe twenjire, jonthe ija gukirua, kenda twithirwa twina ruuji. Buu bu utaratibu buria twi nabu, na ndamu iria nacio twenja ithatu cionthe iciojurire, na ndamu iu ciina ruuji, na irugutethia antu betu, especially ndamu iria iri Tigania, na iria iri Igembe, itethetie na inya mono. Ng'ombe cietu itigwita kugwatirwa na aria ciuragwa, nontu bwa ndamu iu cikumba gusupply ruuji. Kwou, au nio tukinyite mantune ja ruuji, mantune ja barabara. Na ndi ndingienda nontu Amburirie antu ingwitikia ita wa Korene, ukeja kwithira tiu ita bakandikira, indone bagiteta ndene Igembe North, bauga ngari iria inde itinja ruuji, ukara no igita rinene, na baugite batimirekeria yuma ndeo. Ate ukari? Waziri o ruuji, ndaika imwe. Waziri, ndenda kugwatania kingi ngutumi ni antu betu, kethira ukabatethia. Aria gwitagwa Churi, ibetire baraewa project ithano cia ruuji. Project ithano baingira kithino kia Mutuja, bakuingira kithino kia Mutuja, baringa pipe cia plastic nthiguru, Senator Omeru Kathuri abakira intake. Nandi kuma kiria au baingirite ruuji mwanka intake, bekirite pipe cia plastic. Na rimwe iriji igatonya maiga, igatonya into bingi, ruuji rukarega gwita kiri intake. Iba ukuuria kethira mwaka jwomba ubatetheria ba pipe cia chuma, kenda itita ruuji. Thank you, Kitingwete. First of all, muthikiria, mbitawa Jack Muthamia, ni ni waziri wa rui na riera. So, uria ngakwira, Her Excellency the Governor na promisire kwa antu bonthe rui, both rwa kurima na rwa kunyua. So, iu responsibility yetu, na responsibility ya ngavana pia, kenda obothimisha manifesto yake. So, uria bakethia, ibandike proposal ii obisine ekwa. Lakini ntiba promise that mwaka yu, nontu budget tutumira mwaka yu already nithiritie, ni implementation tukuthithia. So, ntiba promise mwaka yu ibarete nyumara proposal, then mwaka yu twitite, tukona kethira assembly atwikira mbeca kenda tumba ubatethia. Jara yangi, mwana nti omba kuuria ya Igembe North. Igembe North, itwithirwa twina thina. Na thina ya Igembe North sana sana niria twitaa geological. Meru yonthe uria ikiri ina different geologies, kana uria Murungu oombire nthi ikari. So, Igembe North nithirwa yina kintu kiria twitaa volcanic ash. Volcanic ash ni riria volcano kana riria irima biafomawa, riria biaukira, kuri na dust iria yuma. Sana sana niyo yetire rutere rwa Igembe North. Na ku prove nibu yakarikire, ukiakulwelia ntura ici ingi cionthe, ukiakinya antu gwitawa Maili Ithatu, au nio muuro jwa muthia juri. Kuuma au wite Igembe yonthe, Igembe North itina muuro kinya juriku. Nontu rura rwitaa na ruonthe rwitaa na nthi, rwitaa nthi. So, Igembe North ni itherwa ina thina sana sana ikwinja, tika turete kwinjira antu bara mbwawira. Tukuria ara kuuma mweri o 9. Tuking'ang'ana kabisa kwinja mbwawira. Na sana sana ukwarikana ara nthi. Kiri Igembe North ukwarikana nthi, sometimes womba kwinama ara nthi, wina equipment eku, wina kinya machine iria ikwinja, wina ama. Bionthe bienama na ara nthi. Mbao cia Igembe North twitaa between 300 gwita mwanka 450 meters. Kuu kuraya mono. No kia kulwelia chuma iria tuthe tuwete, chuma iria imwe mita 5 yitherwa yina kilo 100. So kilo 100 uketa 450 meters. Sometimes witherwa machine iwete urito bunene mono. Riria wata urito nontu bwa volcanic ash iria ndakweleza, ni umwe na maramu. Yinama ya collapse na ara nthi ikawata amera tutumaira kwinja. So ithere Igembe North yitherwa i slow mono kwinja. So no tukwendelea kung'ang'ana kwinja, na tukiumara tukethirwa tukuthiria kubenjera. Kwou antu ba Korene bakona ruuji, baraugire batirekeria machine. So, umbobera atia? Berwe bakaigua bena wasiwasi kabisa. Igembe North itumenyerete, no itwinjite ithima bibingi successfully, but kabiri ya mono. Thank you so much, Waziri. Bwa mbere ngucokeria nkatho. Nkarikana kanyumene yaku na uthuthuria burathithikite na wonekana uperformete bwega mono, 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 mono with the best of the CECs, which is very good. We are proud of that. Bwa mbere mambira nkatho cietu nontu bwa bumu. Thank you. Bungi na buria ndingenda gukuria, ikiuria nkuritie kinya municipal manager narua, nteto yegine na mikawa mina ntigweta na riitwa, umba gwitinya karukirine ukethira rukoi rukuma mukawene rukina maira ki pavement rukena, ukona ti ruu rugwita, rugwita, rugwita. Ndikuria municipal manager ambira nteto iu ndomba ukuria watutariria yo nkuruki ni atia ubangite. Bwa jairi, kwina nteto iji ya ngari ici exhausters. Watega thaa ici uritira Mutindwa mugutanone na aria ciri ita roko inya ithaene ria thaa 5, thaa 6, thaa 7, antu berija, baingi o bori bakaugi kuringana na licenses ciao. Kwiyumba kwa adjusted, nao baita kogorone kana kirukiri, nontu bwa baria bakuremeka weneu, na nkuru kinya baria ba, na nontu ja ba biashara, baria be ngugine iu. Bwa jathatu na bwa muthia, kwina sewerage system iria bwatwirite ibugwitira ngugi na ibukuthithia. Yakinya na mwankire igita ni nontu igita mucemanio jongi twari ao twirite December ni au ikethirwa igwitanga na yenda kuthira. Ntiji kwethirwa ikuthira, na ikethirwa itathira ikathira ri, na ikethirwa ikuthira ri, ni ata tukwona sewage o tu ikionekana cigitika barabara na njirene? Thank you. Okay, thank you. Wa mbere, asanti sana ka mention yara o mention ii ya mbere. Riria ndetire Nakuru, ntejire na kiewa kiakwa kiningwa. Ndejire na kiewa kia ngavana, awa ngavana nari retained kana nari voted. Research iria ibwithitwe Kenya yonthe, antu bonthe baringite kura the whole country na bavoti ngavana etu ari the best performing governor. Na indavotirwa ndi the best performing CEC in Eastern Region na pia in Meru County. Then bura bungi, mantu yo mburuthirie ya ruko. Sana sana ruru rwita bura rukureleaswa nau kiri drainage systems. First of all, kiri thirikari iria twatwire kuo kitambo, tutari turutrain antu baria betawa environmental inspectors. Antu baki bathiataa na sheria iria public health, in department ya health yaki. But thai turakomensere kutrain antu betu kenda baewa license iria cia kuprosecute antu baria bakurita ngugi yontu yeu. So, so far mupango uyu twinayo kenda nabo antu betu environment officers ba license ine mabethwa bari inspectors, environmental inspectors, kenda bagwatana na public health, bomba kutimisa mantu yau yonthe. Now, umburie kiuria kia sewerage. Maybe kiuria kia sewerage gakigwatanithia na mupango jura Excellency nayo jwa tauni cietu cionthe cia Meru in terms of rui and in terms of sewerage system. Rutere rwa sewerage, sewerage ebwithirwe kuuma 2015 all the way to 2018, na twe expectite ikathiria by 2018. So far mwanka thaa ii turari na Tana Water Works na mbundi yonthe iyite na ni investire inya Excellence the Governor. Beyite umu brief, nontu ngavana nantumite na ambira nakwenda brief ya nata sewerage system ikwendelea Meru County. Na ndiwita mbundi yonthe ni ejire, na yeye tu brief etwira mwanka thaa ii 72% of the work is done. Kintu kiria kitiere, kiria thaa ii engineers bari on the ground bakithithacia, ni iria betaa last mile. Last mile nio ni iria connectivity ya connect kenda users, nontu main trunk line already ni ithithikite. But antu batimea kutumira trunk line ira, nontu bata connectwa nyumba kwa nyumba. So, iu ni ikuthithika laterals na main trunk lines, engineers bari around o thaa ii as we are talking, ibakwendelea kuthithia designs. So now, that is Meru Town. Bura bungi, Excellence the Governor natwiri twandike proposal na turie mbeca cia Meru Town, nontu Meru Town uri rutikwana. Na ni twombere kwandikira Tana Water Works. Na last week, kwirwo ndari Nairobi. Governor antumite Nairobi ita kulwelia ina process iu ikinyite. Na African Development Bank nirauire yatwa 2.6 billion ya Meru Town. Kenda Meru Town yumba kwona rui rwa kwana. Nontu problem iria twinio thaa ii, rui ruu rwingi twi ru pump kuuma au treatment works, mwanka nara kenda ruserve Makutano na Kithoka. But now, twitite kwira rui rungi antu gwitawa Mutuaro. Na treatment works iri o kwa Kibiricia. Kenda supply town iria cionthe, nontu responsibility now ya MEWAS ku supply municipality yonthe uria yana. Na ibukumenya municipality na ikinyite, nikinyite Nsiru, nikinyite all the way mwanka Subuiga. So, rui ruru ruriya rutethie all the way from Kibiricia, rwiname rutethie Ntugi, rwiname rutethie Kirua, rwiname rutethie Makutano, Nkunga, Roki, Ruiri, Kithoka na Kaga. Kenda rwa twina ruo Meru Town thaa ii nontu rutikwana, turwi dedicate kuuma nyumara, kuuma Milimani all the way kwinama mwanka area cia Giaki. So now, iu ni Meru Town. Kwendelea kiri town iria ingi, already, Excellency, nombite kwaria na Tana Water Works Development Agency. Already itwei project ya Timau ya water na pia sewerage. So I think bau guntu bwa kwirirua nontu Timau nabo, thina iria twithirwa twina Timau ni mbingi mono ni ya rui, but thina iu niitite kuthira, nontu already engineers na surveyors be on the ground. Tweta nje rutere rwa Mawa. Mawa nakuo ikwabwithirue sewerage system ya around 700 million. That is 2016. 2016, 2017. But sewerage system iria ititumikaga mwanka thaa ii. Na aria itumikaa ni Maua Hospital aki, yatumika Maua Girls Secondary School, na yatumika na area iria ina around kwa DC. But now, Excellency narombere kwaria na Tana Water Works, ibara twere engineers ba on the ground thaa ii, na ibatwete mbeca kenda nio ibwithua iria twitaa last mile, kenda yumba utumika nio Maua yumba kubua. Vile vile, ibakwithia, ibakuthithia mwera survey ya rui, kenda kinya rui rura naruo rutikwana, rumba uconnectwa Maua sana sana yumba utetheka. Ira tauni iria ingi nio ni Muriri, Karama, Muthara na Karumo. Already itumbite kwewa mbeca 117 million, engineers bari on the site thaa ii bakimaki beneficiaries. Kenda nio tauni iria ingi nacio ira Excellency akwenda ikura all the way from Muriri Karama, iu yonthe ikura mwanka Kianjai, mwanka Karumo Technical University naciumba kwona rui. Na hivi karibuni mbeca iu nacio itwaine antu bawitwa WSTF. WSTF nabo bagwite baka release mbeca iu, na itwiri tutethie ki rutere rwa kuria VAT, na Excellency nara provide that money in the budget, kenda turira the ndona nontu VAT no mwanka iriwe, noe a provide mbeca ciake cia kurita ngugi yonthe. Tauni iria ingi ni Nkubu. Kinya sewerage ni Nkubu na water system Nkubu. Engineers already they are on the ground, bakithitha survey and designs, na ici inya cio tu promise nacio tukaewa mbeca, nontu already tu promite proposals cietu. So, town iria cionthe, ontu ndauga nontu antu babaingi bomba uciuria ri, Excellency kara a concentrate muno na maybe rural areas na boreholes, na concentrate na dam in the rural areas, maybe aulwa ni towns. No. Buu butikarikite. So, itu consider mwananchi wonthe, na Excellency is working very hard ku make sure that antu betu ba Meru bonthe ibakwirirua matunda ya vision iria ikia ku make Meru happy. Makofi kwa waziri. Twitite uu waziri, nontu tukugweterwa mantu ja Timau and then Maua na itwiji iciaere municipality, Turingienda waziri wa land atwira, nontu kwina kasumba ga kuuga mbeca cia municipality ciejire, cianenkanirwe, mbuga baria tutarite bari board, ibo bakuria mbeca iu ja iu. Waziri uringitwira kethira mbeca iu cikwija, mwana nti akinya ukuria kingi wijite haraka haraka. Andi uria Time is not with us. Ka bukuthoma biuria biakwa kana atia? Nontu, inya uu nundigaria na kurungi ugwatire waja uju. Maua municipality, mbeca iciejire, ici nini irekeretue, na kethira cigatumirwa ata na njira inkui? Uni ntikuthoma biuria biaku. Ankara ki mwananchi na imbi imbi abwiri kuuria na imbi oragia na nkamwansa. Jaria bagukuuria nojo baumburia. Uti bakumburia niga nkumenya jaria babwiri kwithirwa bakiuragia. Ibwega, kiu gitomberia, kiu kia Maua. Okay, bwega. Riitwa riakwa mbitawa Monica. Thank you, Your Excellency. Thank you, our friends from Muga and Getu. Ankwenda kuuga mbeca, guti mbeca ireya mwanka thaa ii cia municipality igoro, irio CS wa Treasury, Njuguna Ndung'u, arasainire financial agreement na antu ba World Bank. Ukuigua? Inya assessment bado Cia Maua ti, cia Maua ticio cieja twambiria au. Uti cia municipality ireya inya municipality kinya imwe. Kinya Mutindwa. Yes, kinya Mutindwa. Kenya yonthe. Igoro irio CS wa Treasury, Njuguna Ndung'u, arasainire finance agreement for all the municipalities. There are only 77 municipalities who are benefiting. Yeah. Kuija kuuga muntu uria ugwita akiendagia muromo jwa kuuga board ya Maua ni ai mbeca, ui murongo. Mbeca iu bado igatonya ciuma Central Bank, irio nende riu tukaumba ku access, na bado itira releasewa. Nkuba na ndiri burari ni gutarirwo. Itiratarirwo nontu. Can verify that information. Thank you, Your Excellency. Na mbere ngacokeria Her Excellency nkatho sana, nontu irikana aria ringi naricite, lakini nontu bwa wendo bwawe kuma kiri ground, nkuba ibetikiririe twendelee na municipality. Na ndenda kuuga ndene Meru, up to now, municipality iria ci approve na ci tayari ni municipality ithatu, ni Maua, Meru na Timau. Lakini Timau itiraomba gukuluka kwa approved nontu bwa population. Population iria World Bank batumaira census ya 2019. Na batumira census ya 2019, Timau ikonekana itina right population. Na kuringana na mibango iria irendelea ki, yendelea inya rio ki regime ikulukite ya nini, regime yathira, kwi bu mitaratara, kwi aggressiveness itario ya ku define boundaries, yo tukwenda kwanjiria thaa ii. Na gitumi turi aggressive na kwethia, in fact, thaa ii, ngavana natwete kibarua, etwira twa upgrade all the towns. All urban centers tuci upgrade. Iria tukumba ku upgrade into municipality, tuci upgrade ingi cie towns. Na iria tukaumba ukinyithia cities, tuciethie Murungu wetu umbaithia. For now, uti city twinio. So, Nkubu ni tiontu tuguciria rwiro Nkubu ya municipality na Mikinduri, na itukwenda ku balance all constituency, twone every constituency ina municipality. Nontu mibango iu yeya, itikeotukila. Kwina ya thaa ii, ingwitikia naonete mbere ya kwona ministry ya urban development nikwenda, niyonete sana nikwenda gukuria towns. Na Nkubu kethira ni ari municipality, thaa ii ikithira ri ithabune, itikithira ri dismissed nontu ukona population ya Nkubu ni nyingi nkiruki ya Timau. So kethira Nkubu ni ari municipality, thaa ii tukithira twina three municipalities iria iku benefit. Lakini so far tuka benefit na Maua na Meru. Nontu population ciao icikubua, na guti inya ciringi ireja. Niu nkwenda gucokeria kairi uti mbeca ireja, igoro iria irasainawa kenda ciumba kudistributwa ki municipality yonthe. Na cia distributwa, iria ikeja Meru ni two municipalities, that is Maua and Meru. Nontu nakuo kwigua bwega Timau batumire census ya 2019, na bagutega afadhili betu boona isabu ria antu bau ritikung'ana kana tutigwitania. Kwou nandi tukamba gwetera kidogo rutere rwa Timau, mwanka tu census iu maybe ba upgrade na miaka iria twinio thaa iji, kenda tumba ku benefit. Na nkirombaga na ngicokairia antu ba Taita nkatho, na antu ba Nkubu nkatho, nontu bwa ngwataniro twathithirie, na nandi ukethwa iturari nayo, iu nontu ina population ikung'ana iringitetheka. Lakini tukuromba Murungu riu ringi ikomba gutetheka. Mantune ja department ya Monica, itumbite kwithirwa twina afadhili ba kuthithia Mjini Salama na Majengo, na itumbite kwona afadhili bau, na already itwenderete na ngugi. Twithitwe tukiandika aana betu around 500. 1500. 1500 so far, kiri Mjini, Majengo, Salama, na afadhili bau tugekira rami, berese kidogo. Yeah, na inya mbere tutakinya au, Your Excellency, nkwenda kulikania ruarua no aeanire proposal kiri programs iu twinacio cia World Bank, ikenda more ayouth babaingi baumba kumbenefit. Kwa hivyo tweterete a positive feedback, positive feedback ya kumania na kurira gwaku kurorerere ki World Bank. No tukongerwa youth babaingi baba bakaandikwa. Na ikumania kiri mubango uyu yoku ywa kurira youth, ingwitikia ino baritire idea a youth bombe kwithira bakibenefit. Inkwenda kuuga kiri, na ngucokeria nkatho nontu bwa ututethia kiri na kwari na encroachment, sana sana ki Majengo na Mjini na Salama, uria ubelesa mibango iria irio. Thaa ii tugwikirwa mast, high mast itanthatu, ithatu Majengo, ijiri Mjini na imwe Salama. Na already tukubithia tendering process ya gwikira lami Mjini na Majengo na Salama ikanjiria gwikirwa lami, gukethira kwina sanitation gwikirwa na sanitation na drainage ikathongomwa, igwetete kuthongoma nkiruki iu yetawa informal settlement. Na already ngavana narombete seven other slums cie considered. Na itukwirigira inya yo kwona a positive remarks. Akiaragia uu, tukwenda kumenya wikinya kumuuria kiuria, waziri wa ruuji, utwe kanya waziri wa barabara eje, kenda tumba gwitana mpwi tukithirikairia. Kwi kiuria ukwendaa kumuuria? Thank you, Governor na waziri. Riria twaria riria ringi itwariririe mantu ja nkubu, ndakweere siri. Antu baria ibageretie, thirikari ya mbere negeretie kureta municipality, lakini uria yetire, njira iria itumire gwatuika antu baria bataita ndi umwe wao, baigua bating'aniri. Ya ijiri uu. Nandi atuge antu ni antu bonthe bataita ibwega, nontu tukwira wite antu baria kienine, riua riri iguru, bakwire mantu jaria bakwenda, ti micemanio inkire ba mikawene, no uthithirie uu, wathithia mucemanio cagaene, na bagwitikiria wita municipality. Kwou atugucokeria nkatho cia mwanya mono niuntu bwa buu, niuntu bwa kwithira buria bwaremete thirikari ya mbere na ya ijiri, gwe nurathiririe. Iromba riao ni ati untu buu buthithangue na mpwi uria kumbikika, mantu jete assembly jatekurukue, nontu nukwona ugategera nkubu aria ikinyitie, ti mau ikinyitie kwona status ya municipality mbere nkubu, nukwona gwikana gakurukiria au na gakuri, gatiratuika nthaka, kwou ikathithangirue mpwi mpwi, gatuike nthaka gakareja antu ba nthuki ya yao. Ibubwega irio iromba antu bataita bari nario monkira thayu bubwega. Asanti, na nkibacokairia nkatho nontu bwa gwitikiria. Na already nkimucokeria itu draftite charter, igaita kabati kabati. Asanti. Kaende, kaende. Waziri wa barabara, ingwitikia kenda tuthiria kingwete. Na u nio mbuga nyungu yumba kwithirwa irumite kidogo. Nkwona mwana untimenya ariuga nkuthoma biuria biawe, na inya utirio ndirathithia uu ntegera thimu ewe ena biuria biawe, lakini nandi waziri wa barabara na munini owe bari aja, barabara cia MTF, kana twithithia na MTF, i mukandarasi, indi mukandarasi o thirikari. MTF i mukandarasi utina ugoti agwikira gigutiriia. MTF i mukandarasi ukuriia aki mbeca cia maguta na maintenance. Iu nio itawa MTF. Ariagia mbeca cia maguta na maintenance, guti faida endaga. Kwou ndaugire kuuma mwambire, ndauga aria tukuthithagia na mukandarasi o kawaida barabara ithatu na mukandarasi o kawaida, twithithie na MTF barabara times two, times three. Nontu we uti faida akwenda, na barabara iu inya itigwitia supervision inene as such, nontu baria ibaonditawa inya bongwa kwa bongwa ni anene bao na ngugi ikeja utegerwa. Kinya rua iturari nabo bejite gutegerwa ngugi iria bathithitie. Na itwaejanire ngugi iu kana kiri MTF mung'ana jwa nkuruki ya nusu billion, kenda barabara ithithua. Mwanka nandi barabara iciitite na mbere kuthithua, kwanza ibaatwi tundireithitue mantune ja mbeca. Otherwise, twithirwa tuthithitie barabara iu ikathira. Indi baatu nontu thirikari niyo mbeca itijaa o rimwe cionthe, cigagwa na mweri mweri. Mweri ikeeja milioni 800, milioni 800 cieja, milioni 500 igeeta ki micara, tugatigwa na milioni 300. Milioni 300 ici ikagawa nau kunthe ukwigagua cikigawa, kia mwisho tugatigwa na cia kuria barabara gintu ja 40 million. Kwou currently, kiri mbeca iria twanenkere mukandarasi 531 million MTF, na barabara iu cienji cionthe, nontu ingwitikia bagatuthomera barabara wadini iria tukinyite, na wadini iria tutikinyite tugakinya. Ka MTF itite ithithitie nkuruki ya mbeca iria tubarite. Kiri milioni 531, batu tumbite kuria MTF around 70 million. Kwi kingi twongera? 70 million yake icio turite ki milioni 500. Na nukwona barabara iu muthondekere juria ithondeki, nukwona kabati karia barabara iu ithithitue, na tutumirite aki tubarite 70 million. Ingi turenda baria 40 million, lakini assembly nerisite issues na mbeca iu citamba kuriwa. Kwou antu baria kinya baciumitie, na twikinya gutumira milioni 500. Na thaa ii 70 tutumirite, tukethirwa tuthithitie barabara bung'ana? Ka tukethirwa tuthithitie barabara uria itanathithua ndene ya miaka 10 ithirite na mbeca ici? Kwina ituma antu bakuringa mono iri uproar bakiuragia atiri, kiri MCA baria batusapota gwituika MTF ciao itigwita no buramba gwikia MTF, kethirwa ni MCA ukaria ugwitwa Karia. Gukija gutuika barabara itirathithika, kana kwa MCA itirathithika, wananchi baraumu MCA, kana ingavana bakethira bakiraumu. Inkwenda gukararia bau bakuringa gituma bakiuga MCAs baria bakunsupport ibo tukuthithia barabara. MCAs baria batari na kura ibang'ana mawira, mbuga ibatano, ibatantatu. Na already tractors cietu ciri ndene ya ward 23, 24, kwina ARs 24 amwe na mbeu. Thangatha ariuga MCAs baria bari kiri ngavana ni mama ibatano na batantatu, na arongo baria bakwaria bariuga barabara irithithua kiri MCAs baria bansapota. Ka nsapota wa ni MCA 24, nontu maragita jetu jari ndene ya ward iji nkathoma. Maragita jetu ijathiritie ngugi mbeu completely. Na ibathiritie ngugi, na inkwona mheshimiwa ari aja. Asante sana mheshimiwa, nontu bwa kwithirwa wi kabati, kabati, kaende, kaende, barabara zake ziko sawa. Tweterete mung'ana juria jwatigara twathirie gutonya wadi cionthe, twongere kairi kwawe na kabati, kabati o kau athiritie nako. Maragita jetu ja Mitungu ward, maragita jari Abogeta East, maragita jari Abothuguchi Central, maragita jari Kiagu, maragita jari Nyaki East, maragita jari Municipality, maragita jari Ntima East, maragita jari Ntima West, maragita jari Timau, maragita jari Ruiri rwa Rera, maragita jari Kibiricia, maragita jari Kisima, Kirua Nari, Mbeu, Nkomo, Kianjai, Thangatha, Muthara, Nathu, Amwathi, Nkuene, Kirua Nari, Kibiricia. Tukuringa kachumba kau kana tutaringa? Kachumba kauringwa kau. Nandi, nio nkuria atiri, ngavana, gwituika barabara ikurega kuthithua, at the end of the day, nu ubati kurumiwa, i ngavana kana ni atongere bau bende eu? Nontu igwe ujukire murandi juu. Nandi ikarega kuthithua atia, na nukwona baatu twina 70 million, ki milioni 500 itumbite kwaruka nusu ya wandi cia Miru. Ikarega kuthithua niki? Wandi iria tutakinya ciri aja. Na ti ati MTF geti na capacity. Ibaatu tuti na capacity ya kubaria uria tubwiri kubaria. Nontu ukethwa thaa ii twina uwezo bwa ubakiriira mbeca ciao, o wandi ithwe na maragita jatano, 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 jatano. Lakini nontu mbeca nacio itirauma treasury ciija tumba ubasort. Nabo barita na speed yetu, na nukwona amwe na buu, 70 million maragita ja guntu guku kunthe ri, ikuuga atia? Wandi 24. Na barabara iu uria ikuthithua ciithithua na muthithirie jwa kiajabu. Nandi uu ndienda kwira Amiru uju, ibetere boone ngugi iria igaitika na mbeca iu. Na Murungu riri, iria etite gukunura Amiru metho, na ikio gitumi kuuga kwina mateta. Ukaigua aria kwina mateta, ni aria wega buri. Ukaigua aria guguteterwa, ni aria utethio buri kimiru. Na ni aria muntu atikumba kwona biawe bia gwikira kiu. Nandi ka twaugire atiri, guti barabara ikenjwa kiu kia muntu. Guti barabara igekirwa maramu kiu kia muntu, barabara gaikenjwa na cienjwa iria ibwiri kwenjwa, ciikire mwaramu, ikinyirwe, ciaramwe, cipanuriwe, mantu ja kwija kari uu. Indi mantu ja kwinja barabara maratasine gutiri, au itwaumire. Nandi gaikenjwa bwega, na ikio itumi ukwona with very little money itumbite kuthithia 24 wards na mbeca inkai mono. Ukethwa ni au kabere, 70 million, i ward mugwanja. Na ward mugwanja iu i muchamukio tupu. Thaa ii ward 24, na uti muchamukio jurio. Na ti barabara imwe. Urithirwa ward imwe ina barabara inya, barabara ithatu, barabara mugwanja, barabara ithano, ward imwe. Lakini au mbere, ikamukurio, kamukurio, kamukurio. Milioni 600 jakathira. Thaa ii twi 70 million, twi ward 24, barabara ikwona na metho, barabara ciukara ja rami, barabara legit. Ngavana, kiri mantune ya waki, mbitike ni riria mbeca igu circulate kiri antu bonthe. Nu mwene tenda iu cia MTF? Nontu mea batu twi ba muromo no mwanka tukirora antu bakuuga. Bariuga ndene Meru kwina contractors baria bena marori jao, bena matractor jao, riria ujukirie ngugi urabata, ibakurara u. Nandi mukari o Meru ri, arienda kwona ma contractor, kana arenda kwona barabara? Contractor o baa nobo babafinda. Bagafinda baiku? Nontu contractor bena mbeca, antu bena mbeca mashinani. To uriku umwe wareta mbeca mashinani contractor uu? Riria antu banenkeri mbeca gwe cia in circulation, riria antu bethira inya bakionaga. Nandi ugwe wi kingwete, wi magurune ja ngavana. Wenda mbeca ciita gi contractor baba tuthithia barabara imwe kai barabara ithano ciina MTF? Na aje ku i mucontractor kai barabara iria igetirwo i mukari o Meru. Nontu ntiumba kwa ngavana ibati gwita uu. Mbeca iria kwina maguru ja ngavana, mbeca tubati uciona njirene, nontu kiria kirio tutikwenda kumenya uria iri ukari ati, lakini njira iria tugetira ndeta na njira ethire bwingete gwicwira. Kiria kina bata kaa ti njira ete yo njega, nio tukuga. Mbuga kiuria kiria turingi kuria i njira simple. Mbeca iria riria cieja iji ri, i njira iriku itumairwa kwona naru turambiria na kwa mugongo, tutirambiria kwa mukiri? Njira iria itumairwa mono, kintu kia mbere, for example, ja MCAs baria twi nabo, uhusiana bwao na obici. Muntu nakwija akauga akaremera obicine, ja ntuku ingi, Thangatha aremerete obicine. Auga atiuma obicine, atina maragita. Nandi ukanenkera ka kejire ukung'arang'ara maguru, kai muntu ukuuga peu na kibiri na aria kuraja nukamba kujukia mbere. Utegete kiragita kiu gigeta na mbere. Nu waremera obicine? Uga tu uremere obicine. Nandi baba baremere obicine batano, of course, mbere ma maragita jai kwao bonthe. Na angi naria kwina BQs cikwa a bit clear. Na naria angi kwina wandi iguconnect na ingi. Kiragita gikauma kiatonya, ukethwa kwina connection iu iri akui. Lakini amwe na bau guti wandi itithithua barabara. Cionthe ikathithua kuringana na uria utaratibu bwari na uria MCAs bekirite ming'ana yao ya mbeca. Na gintu kiria tukugwirua mwana unti, ina aria MCA kana na aria mbeca ciekiri, for example, 2 million, ambuge example injega, 8 million, tuthithitie study twethira kwina amwe barabara kuma yakwa mwana unti mwanka wa Kawira gukurukira mukandarasi yeri ni milioni 8. MTF igwita irithithia na milioni 2. Ugwata buu? Abo inkugwata bwega buru, lakini kiri Mumiru uria uthi gutegete na uria uthikirite ri, kiri marandu jaria bomba kwithira jatiri ja contractors bau, na pengine baria bomba kwithira baitatatoka mbaiji. Kuri kampuni cia MCAs, kinya ketha tutibagata maritwa ciomba kwithira irio? Tonka batwira na baria. Aya, gavana, mbuga amburie kiuria kimwe, omba kwithirwa antu ibathurire MCA, na bakithura MCA bakuthurirwa uu. Wirigiro bwao bwari bwinthe bukabaitira ngugi. Bukwija aja gukwambiria kugia cucucucu, bukumanira makobi. Muntu uria inywe na gu expect barabara ewe ikathithua. Nomba kwithirwa MCA uria athurire nwe murui na gavana uria munene. Kiao giaku ri gavana ni mama. Kiri antu baria kinya bakethirwa ibathurire mbuga murui utiumba ukumiria akwira, antu bakwa ibakwenda barabara. Na kiao giaku, kinya gukimenya antu baria no baku na ibakuthurite, na kinya i raundi ikeja. Na nimenya ugo itucokia o aa twauma. Twauga baba on support batano, batantatu. Na barabara cii guntu 23. Baba bangi ibakunjite nkundi bwega. Na barabara no ikurima kwao. Thank you. Kanda igua wagweta uhusiano, Ari, gatauga atiri, gatauga baba batano, bwa mbere nontu bari akui kiatumi ukoona muntu ja Mbeu, barabara ciawe iria augirite icithiri, ka tukubanga kumwongera ingi iria igatigara. Nontu bari akui aja. Lakini nandi ugatega, for example, Abogeta East. East. Arundhuranira. Nukwona ari, nakumite Makobi. Nandi, na barabara cikuthithua, kwa itikuthithua? Ni kuthithua. Tugeeta Buthugucu Central isawa, tugeeta Nyaki East isawa, municipality. Barabara ici kuthithua, ka itikuthithua? Ni kuthithua. Uu nukumwona aja? Ari. Tugeeta ward ii cionthe Timau. Ruiri rwa Rera kwanza tuuju uria wa 60 million endari. Barabara chimami ku mono na nwe chairman. Wa Makobi? Bionthe. Na barabara ciino, maragita jeno ija kuthithia. Koguo ni ntigutega azini, kethira MCA na utu support kana ti utu support. Turiuga maendeleo iki mwananchi kila mahali. Thank you. Ndene ya county yonthe. Thank you. Nandi biria extra iria umba kurira nontu uri akui, nio tukuuga baba bangi bomba kuona ka advantage buga gakuthithirua haraka, advantage bwea bu na bubu nontu bari akui, lakini no mwanka barabara cienjwe guntu kunthe nontu akari ba Ruiri rwa Rera ini baringire kura. Thank you. Ankuria kia muthia tukiuma u kwa, tukiuma u kwa barabara ii. Tukwigua 70 million utumirite kiri around 500 million iria. Juu mweri jwa ithatu. Budget, kana financial year itite kuthira ntariki 30 cia June. Itwiji thirikari ii yetu uria itura. Ndaika iria cia mwisho iria ikaburekeria mbeca cio cionthe, icoke iinge mwaka. Yuge ibwaremere utumira mbeca, icoke kairi. Kwina mibango inya ciarekua ndaika ya mwisho igatumirika kwinja barabara iu bubwega. Igatumirika kwinja barabara bwega nontu chief officer bari aja, maragita jau teka jaramama nontu tutibarite. Ija gwita ngugi ino jati gwita na speed iria tukwenda. Ukothwa itubacotete kabisa, batithiria biumia biiri be barabarene. Kiumia ikimwe na bakathiria. Ibaciumitie o bagitaga kinya tutibarite. Nandi kinya bakaririsirwa mbeca in one week time, bakathiria ngugi iu. Nontu bo bena capacity na bena binto bionthe. Na mieri itigere mbeca nacio uria ikeja, nou tugeta tukibareaga, tukibareaga, tukibareaga. Ka turambire kuthiria issues iria at least indito, na inacio ciamba kumamwa na amwe nontu bwa tusiasa twa hapa na pale, na ukethira tu tusiasa tuu, twithirwa twitite na mbere. Na ndaugire uti gintu nkaitha. Kwatuika kwi mbeca cia barabara igacoka nontu bwa siasa cia antu fulani, tugacoka o a mbwirire o a. Mbwirire ciacoka ciringi 3, na reason, maana na sababu, i A, B, C, D. Tuthiririe mantu jau jakari uu. Nonka kethira kwi bu waziri bakwenda kwongera. Bwega sana mugathe ngavana. Uni ntiumba kwona bungi bwa kua nkuruki bweleza, kueleza ubwa piu, ntiumba kueleza. Ankethi Mumiru na ndimwire mbitwa Ithana Thurania Joseph, waziri wa barabara na mainya ndene Meru County. Ibwega. Kwi kiuria kia barabara ki? Mbitiki. Ana ate wambairia kwaria baba gatheka. Kabona oro ntethere ngui bona yandi first born game CC, lakini makathura. Ungwatie muno. Mbitikirie munene mburie kia energy, nontu imbiji no energy. Thank you so much, Madam Governor. Inya ikethirwa ntije mantu jonthe, untu bumwe buria mbiji na ndi sure buru ngavana atiumbika mantune ya barabara atiumbika. Thank you so much for that. Asante. Bungi buria ndingenda kuuria, no tikumbika uu munene, gwika barabara karia ke Makutano, Nyunjuri ya personality, ara gutonyera kwina Meru Central, barabara betirite kairi, aturi ba Makutano mwanka thaa ii no bakuuria, iri iri batura bategerete njira, nabo bona kwethirwa bakari kana ugategerwa. Bwacairi ki mantu jegie energy. Ugategera ntura mwanya mwanya thaa ii twina nkatho, ukariunga tauni cietu ni iratharire, na tujira twingi turatharire, na kinya monitoring team imbita inya bacemania na antu nau mono mono na ngugi itikite bwega. Indi kwina akari na aturi ba Nkoune, Nkoune Methodist aria uria winamirite Kenya Power. Bariuga bo kinya benja bakagera igari guja Kenya Power, indi mwanka nandi mwaka iju ithatu gitaa kiao gitakana, na kinya aturi ba Mugene, kinya bongwa bariuga gitaa kiu mwanka ira thaa ii gitomba gwakana, benda kuo mutaratara uria jukari ki rwang'i ruu rwa energy. Chief Officer. Thank you very much, Your Excellency. Bwa mbere ni kiuria kiu wauria kia barabara ya Kidogo, ulikiuria. Muna. Milioni 9, Maua yekira milioni 7, Athiru Ruuji na milioni 7, beta bagikaira uu, bagikaira uu, bagikaira uu, bagikaira uu, ciathira. Nandi MTF turita mbere kiri barabara iria MCAs baugite icio bakwenda cithithua, tukathiria iria, na mbeca igatigara, tukaruka ingi na ingi. Tina kingi. Hakuna swali lingine. Sina ingine. Mukuru Kimiru kuuma Mashikine na ukuromba bwa ngavana, kethira kajira karia kuuma Kemutuja gwita Mashikine, kwina yu ndagacene kithino kiunara. No riria wiriga aria ng'ondune, no aitiririe kabari gakathuku mono, ukaringa ndagaca, ugaitia antu kwina iga. Na ukuromba kethira no batetheria tractor iu cia MTF, bakaringirwa kabari kau, na bakethira begwicokeria nkatho. Tubari twonthe, kinya twa igita ria mbaine, itwi tukuringa thirikari ya ngavana ni mama. Kwou nandi twithiria ici ciaandikia kiristine giki, matigari jau jotigara jamaingi, nandi itu tubari tuu tugwita twiringa. Na itu nandi uju ugwitwa Mawira aringite twawe twenda kuthira, Mbeu eringa twenda kuthira, Thangatha eringa tubari twenda kuthira, nontu bo bari akui bakuria tubari. Iu i wandi iriku? Abogeta West. Nandi ugwakwa kwariria mheshimiwa wa Ndeu nandi. Nandi tukeja twamba kuthithia iria ugirite, nandi iria tukaringa kabari kau, nandi turigirie ako. Asanti. Gwi kiuria kingi kiegie barabara? Ukethirwa guti nakio kiegie barabara, gavana, mbuga tutithiria gikaro kiu tutigwetete nontu bukai bwa siasa. Kuma president akwija Meru County, siasa iria ciaringagwa guku moto moto cia gukuranira imindo iciinami nthi. Riria gukara jeka kwina wirigiro, ngwataniro mono mono gatigati ga atongeria bonthe ba gisiasa kaunti ya Meru nandi no yoneke. Yoneka mono. Ii. Na itukuromba yoneka. Ii. Na twina wirigiro ikoneka. Ii. Na Bibilia iriuga aria kwina ngwataniro nio Mwathani athaa kitharimo. Ii. Kwou ndi ngavana wa Meru inkuromba ngwataniro iu. Ii. Kenda Murungu nomba kwatha kitharimo gatigatine getu. Ii. Ati ki MCAs, iki atongeria bonthe. Bonthe. Tugwatanire kenda tumba gutethia Meru, noe Murungu athe kitharimo. Ii. Na kuma president ogu agwita, mantu ijenamire mono. Ii. Mitego imingi na mbi na mbi yenama mono. Ii. Nandi teka tukaromba eja eja maingi kenda pressure ciethwa cigwite cikenenama kidogo. Ii. Nandi tugeta kabati kabati kaende kaende ka maendeleo. Ii. Lakini tukuga ibwega, mwana nti gwikio kiu werwa urie. Kaumbira mburi atiri, na bamwe ugakana. Na atarikana kwaria Mike. Aimbira bugwita Naivasha, bugwita Naivasha, Mheshimiwa Kirima na mpandikira karukire aja, ambira kuringana na uria uririe kiuria, uria arirwe iraisi namenyere antu ba Imenti bai thinene. Kuringana na uria wari Naivasha, nteto ga tukwariria Kirima, nwone ijoka Imenti ikagunika, bwa jairi, gwi nteto ciuma ndera gwatuika ijoka bwibangite a raisi gwa kwenda kwija utumira mwaka jwa 2027, uri point person wawe. Mbere ma inkumenyithua barabara ya mukuru o Kimiru ii ya Kiamutuga Masikine Road, i barabara ya national government te county. Iu ni national government. Kwou mheshimiwa nau no bwiri kuthithia barabara iu. Daktari Shadrack no bwiri gwita gukombora mpomu iu ina au ti batwi. Uu tukuthiria. Uu ntari Naivasha. Naivasha iririku riu? Uu ntari no mucemanio jwa twiriga ba kirima, no jwa Nakuru State Lodge. Ntari Naivasha nau gwatwika kwina gacagaca. Na imenya kingwete antoria we warite gwikiria wamburirie. Nigwa ntumaira, nigwa ntumaira yakwa. Nigwa ntumaira. Bungi nabu ni mantu jegie ngwataniro na mukathe rais wetu, ibwiji president wetu, na nendete Miru mono, mono, mono. Na atienda kwona Miru ikianganga, na atienda kwona Miru ikari buthuku. Na ikio gitumi ukwona natwita kinya, natwitite turi amwe twinthe kenda twaria kuthira gacagaca inyingi. Na riria bejite Miru ibaugaa jamaingi, "Tunaomba huyu mama akuje kwa chama," na kinya ri bararigirie no barauga au, na kinya ri turari micemanio ingi yonthe no bambira au, na ndabera ndi tayari. Nandi uu nti na thina nontu ka nkwirwa ntonye kiamene, riria bakeja ngatonya. Nti na thina buru, na ngwataniro yakwa na president ni njega, na inya i mucore okwa, ninkwona Edwin aria naiji, na Edwin etire ntikumenya. Kiongozi, naiji aria tumanitie na president, apart from kingugi, i mucore, na uu ntienda gwita kujuta ti nawe, uria akenda niu nkathithia. So far, riria twijaga ngavana, nkona deputy ngavana atiaja, itucuire biuria bibingi. Both of you are bishop, na kinya uria ungi niwe ni reverend wa kanisa iria ya Methodist. Na, you know, nandi ituria winthe, nontu inya gwe muntu ya watu, mama wetu, mpenda amani, kuunja kabisa. Who can defeat a woman of God? Right? So, nandi, mwanka nandi so far ri, mantu jenu relationship ya deputy governor ekari atia? Ndingenda icokia kau mbongera kanini, ija riria twari atathira, otwirire wenda ngwatano buru, nontu i mwana oku, na igwe orombete mwathani wa kwa uria bumagwithania no ngugi, otutumire ngugi ya maromba, turotethia kuromba, twona kwathirie kuringana na ngwataniro. Na uma twaciumia, ba Bishop Kiambi atherwa na bangi baromba, icho icho iturene, agukua, agwithurwa inya maguta atuika nandi ordained reverend. Nontu igwe umwiji nkuruki batu twinthe au, nontu nthage eku yakui mono. Nkoro ekwambiria kworwa. Nkoro ewe, menya ntiumba kumenya aria ikorwera, nontu ntamenya aria yomirire. Uria yomire no yumba kworwa na ntina ability either ya kworoia kana ya kuumia. Nandi iu i mantu ja muntu kiumbe wengwa, kwou au ntiumba kumenya. Relationship yakwa nawe, uni mbugaga giita rionthe nkauga atiri, itwitanirie ngugi turi amwe. Utiumba gwita ngugi wi kuraja. Utiumba kuromba ngugi wi kuraja. Utiumba kuuria ngugi wi kuraja. Uria muntu athithagia muntu umume, keeta obicine, agacoka akathoma na atia watho bukuuga mantu jegie giti kiria wei. Ugwe uri mwana nti, wina mubango jwa ntungu enyoni rukiri, na nwiji ngugi eku. Warega kuroka kumirita, urithugania nukamirita. Ka mwana nti, uria umwandikite akarega gwita ngugine, ageta gucua imacharia nja kwawe na aria Kasarani na aria Runda, amwire ajaite ngugi. Nandi i responsibility ya muntu wengwa na uria ugukira Murungu gukandetermine uria ukwenda gwita ngugi. Na imbugaa jamaingi, ni kawira ntienda kuria mucara jwa utheri. Na ntienda kuria gintu ntithithinirite. Nandi muntu no akamenya ngugi iria waerwe i katiba ri, ngugi iria waerwe ri, nukumirita kana utiumirita. Ni kuwarrant withirwe inya ukiriagwa mucara juu kana iti kuwarrant. Nandi muntu wigambithagia wengwa, kana ugaciikira kamucemanio, wengwa ugaikarithia nthi, ukauga, "Uuni ri, ndi munini o gavana, ngugi ekwa gikatiba ni iriku?" Nandi nontu i muntu umunene, ntiumba kugiita jamwe. Na nontu kingwete nu arenda gwethia i bishop na reverend, atiumba kugiita uu, nontu kinya Jesu nari na aritwa 12, na umwe wetagwa Judasi no umwenderie, na bari nabo 12. Kou nandi atiumba kungitira auga ati nandi twina Bishop Kiambi, twina Bishop Mwangaza, twina reverend, twina mbi. Muntu no wije nkoro ewe. Na ibwega nontu iu nio nkoro iu nio bukwariria, Yongwa neecitire yauga inkoro sampuli gani. Nandi uni ntina ability ya kworoia nkoro iria yumi, tinka nkaromba Murungu, nkamwira Murungu oroia nkoro iria niumi jaiga. Nandi Kiambi nomba gucokia uu nontu nwe senior kidogo, kethira mauta jaria nenkera Kiambi acokia. Kethira ngukwelewa mzuri gwa kuuga, ntikumenya kana nkugwata mzuri, ka gavana kumaanisha obisi yawe iri open. Na deputy governor akoroa, kiongozi akuuga akoroa, okuuga njara ciaku iri open kumwamukira witithia Meru mbere, kana ni atia ukumaanisha? Uu niu nkumaanisha, na ndamaanishire kuuma o kiambiriria. Ndauga uni obisi ekwa na nkoro ekwa iri open, muntu neeje amenye muriko jwawe ijuju na atonye obisine aite ngugi. Agatonya obisine narua numwira umare. Uni nti type ya ngavana baria itwonete governors babaingi kinya thaa iji bakuthurana na deputy governors bao, bakethira miario iingi, bakethira kirupa ugikiri uu, bakethira nthaka ibangi, akarega utonya obisine. Lakini bau butiumba ukarika Meru na butakarika. Akeja obisine, agakara au akaewa ngugi, numuuria. Numuuria. Lakini nandi ngugi ti kuumara gwita kuuga opposite ya uria kuri, for example, Meru itithite bwega. How do you criticize the government iria urio, uri kirio? Na atia umba gu criticize government iria igukuria mucara o mweri kwa mweri, ukauga itibui? Kuuga thirikari iu itibui na nitite bui, utibwiri inya kuriwa mucara. Ko bwiri kuuga inya mucara juu ndikurega. Ko bwiri kuuga inya ngari iu ya thirikari ndikurega. Ko bwiri kuuga inya nyomba iu ya thirikari nkukara ndikuuma. Ko bwiri kuuga ariti ba ngugi bampandikirie 10 ndikubarega. I ukarega bionthe in totality, lakini ti kurega kinusu kia mantu. Kwou nandi ni ndiuga antu ibakirage Murungu na bagie na nkoro ya kuheshimiana, o muntu amenye obisi ewe, na ngari ni etitithagua ni ndereba bairi at the same time. Kwou ngari ya Meru ina ndereba. Na ethira ina ndereba, utiumba kwenda gusukuma ndereba ukarira muthigo jwa ndereba, na utiraewa maguta ja gukarira giti kiu kia ndereba. Kwa hivyo kila mtu angoje wakati wake, na Mwathani atutharime, lakini milango yangu iko wazi. Ngavana, itukwona Deputy President Gachagua nakurwa na nchobi, illicit brew, na nakwenda support yenu. Babu bwi county, kuria twathomete somewhere tukoona pengine butikwenda, ethirwa ni liquor board ijitwo, nontu nio bwita mbeca cienu cia mbuga owned resource revenue area iji, na pengine bwakaeja kuura nchobi, babu buria na siasa bukaga kura. Kiri thirikari yaku ya county ri, ni atia ukuthithia ku support Gachagua kuthiria nchobi na kiria na baria ukaritie ba Meru? Kintu kia mbere gu support, okay. Gavana, mbere ucokia kiu, aturikia ki kia DJ. Ituronere ntuku ya igoro Deputy Governor wa Kisii County agimpichwa. Na nukuuga wirigiro bwaku akorwa. Na igua ukiuga amenye ngugi ciawe bwega, na njira inkui ikuuga na kurita ngugi iti ciawe, kana nerukirite ngugi iti ciawe. Untu buu bukeja kwenderea, gakumba ukarika Meru uu kurakarikire Kisii? Buu burakarikire Kisii na bumenya butakarikire kumania na ngavana. Ni assembly irathithirie uu yanenkeria Senate. Na riu na nti ni assembly. Na indi kiuria kiu uria uringi gicokia bwega mono, i Frida kana Mawira. Batwira kethira no gukarike Meru kana gutikarika. Kuu na ndeu ntiumba gucokia. Munini oku neja obicine, neja micemanio neria wetana. Twina cabinet sitting cha inya Kiambi kana ithano? Twina cabinet meeting ja ithano, na gutirio tucemanagia tutimwandikirite baruga, twaandika baruga, na agaikirua obicine, na aka receive, na akamenya itucemenie, indi atijaa. Kwou neja obicine? Twikagia ikareceivewa ni secretary owe, secretary owe ari ku kwa two receive baruga. Nandi aka receive, lakini utireja micemanio iria twitana. Nierigite kuuga kwina aruti ngugi bamwe ma obisi yawe baitirwe, batuika frustrated, mara ngari, gwakinyire nawe aruti wira kana aruti ngugi bau bado mari obisini yawe kana tina supporting staff? Nandi uni menya na nti ni mbitaa ariti wira ba muntu. Ntita ariti wira ba muntu obicine. Kwina County Public Service Board, Iu niyo igwatirite kwandikana na kurutana. Nandi ukethirwa kwi we warutirwe, abwiri gwikia claim kiri County Public Service Board. Na mantu ja maguta nani, ngari iria ciri Meru cionthe gutuika ni maguta, uni ntikaraga aria pampune mbikira ngari maguta. Kwina fleet department, kwina department ya maguta, kwina department ya antu bau a kuugira, kwina department tofauti tofauti. Kwou nandi kwina procedure, ukethirwa uri aggrieved, umba gutumira, witaga aja, witaga aja, ti kamemene. Kinya ugatura kamemene, kwina muntu o wira uti wira, atichokwi kameme. Kinya ugatura kurira TV-ine, kwina utikirwa maguta ni TV. Lakini kwina procedure iria ubwiri kuthingata uri muntu wa thirikari, ukamenya the right procedure iria icitumairwa kenda umba gutetheka. Mbuga tukithiragia tuuririe antu baba ba Muthara kiuria giki, uriurua wamba bwa ng'ombe na aria ntere cia Rwanda, niki nontu utaariria mantu ja ng'ombe iria ciiyirwe 1000 mweri jwathira, na ka kuri askari bwaitire na aria wareta na barabarene, Rangers baria baritene? Mantu ja security ni national government. Security iu yonthe ya nau, wona Kindiki no, nontu Kindiki aturaga kwija. Urona waziri okwa, kana kwi department iu igua ndagutarira ii cionthe, ciakwa cionthe cia county iria mpei ni watho, twina department 10. Ndenda umbire kethira kwi ukwigua ya security iria ki department ii: finance, health, water, land, education, gender, agriculture, trade, public service na road. Security ni 100% mantu ja national government. Na ikio atumi waziri Kindiki eejaa wengwa gwita gutegera, na riria eejaga, uuni mbuga utambona mono ja ajumbe. Nontu ajumbe ibo ba national government. Amwe na bou, ja ngavana o Meru, ntigwitikia kuri ngavana weta Ndumuru, ni ndireta Ndumuru, bangi bateta, nontu bwa security. Gwita ningwa na maguru kugeria uria tukomba gutethaniria. Na riu turanenkanirite ngari cietu na askari betu ba ku enforce kana gutetheria rutere ruria, askari betu barari mbuga 12 kana 10. Na twaeja na ngari. Na Kindiki auga kureta afisa zaidi ya 100. Nandi ka twendereaga gwita services na aja, tutetheria baria batari na muntu bareterwe 100, kana ibeja baita ngugi ingi nontu teka baandiki gukara naria. Kwou that is the reason, nontu naaja tutikung'ania, itukwenda order ndene ya Meru, twauga antu betu ibaite ngugi, nontu nio national government ikwongera antu bao zaidi ya 100 baria batirari o. That is the reason. Bateta ngavana bakauga baria Munya aandikite PR baikua naria Manyani training, baria baikua naria kugaria mantu jau, ugwe ugutonya no baitire, wabareta town. Is it true? Wapi Mutia? Mutia ari guku? Ija. Neejite o uu, inkwenda gucokeria kairi. Kindiki akwija auga akwona antu bakung'ana na akureta antu enough na baretwa. Na batwi betu ni ba enforcement ya county, ti national. Na itwi tukuria, ti thirikari ya national ikuria. Ngari iria irathiurunka, itwi turekaira mauta, ti national irekaira mauta. Allowances cia antu baria, ti national government irathithagia, ni county government. Na batwi twina uaba, na bakwongerwa antu. Tubongere o tu na kinya batwi twina uaba ndeji. Lakini nontu twina legal na administration, neje atuthererie kidogo. Yes, beje nandi batuthererie. Ndaika imwe tu. Ai, wakili nakuingiza baridi. Atwambia Mutia kwanza, niwe umite no. Aigwe, Excellency. Utiri ungi u support mantu a security yawe, Your Excellency. Wita Ndumuru, na kinya wikie bia kuria no, na mantu amaingi. Lakini thirikari ya nene ikwandika NPR, bandika antu nkuruki ya 100. Ikwai na mucemanio jwaria kwa obichi ya county commissioner. Na county commissioner wengwa ugwe na antu bakwana. Na timu ya security. Actually, inya bambitite. Bambira ketha bena thina bakwenda utethero batwira ringi. Kwou kinya twibarita na twabaritire. Ikwaria mucemanio ya security committee. Baria baure bo be sawasawa, bena security ekwana, na baatwi nabo kisheria, Her Excellency, ni enforcement officer. Baatwi kisheria tuti rangers, kinya twabeta rangers kisheria. Na wakili ya confirm we wakili, uinte wakili, kandi yagua mwakili ni nkagua wakili. Kwou twaugire, bonku baugire kamiti iu ya security. Baria babe sawasawa, na aria bakenda utethio batwira. Kana nkire wakili. Thank you. Mbuga buria bungi mpumba kwongera au gwa security, ntikwenda tu politicize mantu jau. Schedule 4 ya constitution, uria uthomete katiba, ni ithaira ikieleza functions cia county government cionthe iria ci devolved na cia national government. Security ithaira iri a national function, national government function. Na ikio gitumaa wona riria kwina recruitment ya police, tutiba recruitaira the county level, ti county tu recruita police. That is a national government function. Na riria kwina issue ja iu ya security, I think, kenda tumba kwithira twina mutaratara o jau igua gavana akiuga, mostly wona members of parliament na ari ure, amwe na waziri. Jontu members of parliament, kwethira kwina any issue, inya issue iu ibatere, itibatere uraiswa in the assembly. Okay, in the assembly no tu raise. Lakini gisheria inya mantu jaja jakadiscusswa kiri assembly jagapaswa, tutiumba, assembly itiumba gwita gwikiria nyomere iu national government. Kabagajukia muswanda juria uria baugire resolution ire, bamiikie ki parliament. Na parliament nio twina representatives, na representatives ba ibo bagwitwa members of parliament. Ibo babatere kwithira bakijukagia issue iu. Kwou riria kwina insecurity, ukoria inya MCA umwira, "Ni ata nau kwina insecurity?" Ukoria gavana, uria, "Ni ata gavana atira comment?" Gavana ati comment na inya MCAs atibatere gu comment. Jontu atina uwezo. A comment tu ja mwananchi, lakini atina uwezo bwa guchange anything. Jontu this is a national government function. Na ikio gitumaa wona inya ja waziri Kindiki riria arari aja uju arejire, etagi county commander, acoka areceivwa ni county commissioner. Jontu kinya national government nio ina representatives bayo aja uju at the county level. Na that is where the county commissioner comes in. Kwou nandi ukethira ngavana agicindana na county commissioner na aria ki ngugi ewe, gutithira kwina mutaratara jumwega. Na ikio gitumite gikatiba kwithira kwina separation iu na nini ya functions iu. Na thank you. Kiri separation iu, ukurirua wakiri utabera ki ku usurp power. Nandi au nio nandi gukinya, gwatuika ndina ariti ba ngugi bakwa bena aria, kisheria uria baugaa nandi sheria igutumirwa ikainya cross impeachment. Nontu nandi ka ndeta gwita ngugi iria iti yakwa. Lakini nandi itugwatanaira twabatetheria tu jou turatethairia. Lakini nandi nontu ibaitire mucemanio, na bauga bakwongera antu bao, nandi betu nabo ibanini mono, nabo twabaa ngugi ingi ruteerene ruru. Kwi kiuria kingi? Guti kingi. Abia atuika antu ti atia? Biguthira? Toka, madam, toka biuria biathira, ithaa ciathira. Lakini kurwe nkwenda gucokeria kiuria kidogo, na ndona ritwa Miriti ngwitigia kuma Muga. Bwa mbere nakwigua ateng'aniri nontu bwa mwana kwithira akiuma Mombasa, kwithira ejirite ciringi 2000 Meru, iu cia bursary, lakini ankumucokeria nkumwira akaria na MCA, bwana Miriti ukaria na MCA na MP oku, no ethire bakiongera bursary, ningwitikia no supporter BBI, one man, one shilling, one vote, nontu neja kwithira bongaira mbecha. Mwana Mumiru akiuma Mombasa, andona imbira atiri, anda ndi sycophant waku. Ankwenda umwira kidogo. Mwana Mumiru akiuma Mombasa ejirite 2000, wa baria baina aria kwa bandu aria na bangi agira 50,000, nontu atongeria betu ibamamire class. Kwou nandi ukaria na mujumbe oku, bakethira bagacokia uria kwendekana ki BBI kwabwira. Lakini mwankira nandi agatura kwijirwa iu, nontu nukwona kiri MCA betu baria turera mbeca ing'ana cia bursary? 3 million per ward. 3 million, uciuria ni ana bang'ana bena thina, na nukwigua inya ucuru abetite utunywa. Kwou ukia bukaingainga inya iti kinya 2000, ikethira ci 1000. So thina no kiri MCA oku, Bwana Miriti kuma Muga. Madam, twitaga tukona thaa cietu joka ciathira, ona inya twakwongera. Ndithugane nontu antu bena biuria bibingi mono, ibwega nontu bukugiria na inya ministry ciaku toka irathira. Kuringi kubwira riu ringi ugatwita, ukauga, muntu norie biuria, mutegeri, muthikiria, wonthe nethire ikuragia kiuria, tukambiria biuria, mbuga twaria biuria 100, tukenderea au angi nandi mbuga tukija kurigiria. Na ngitikairia buu bwa biuria inya 200 biti na thina, ndingiromba nabwi riu ringi inya bwi no bubanganie mucemanio, kiki bugatwita amwe kinya na MCAs bonthe, bugatwita kinya na MPs bonthe, bugeeta inya public kidogo, tugacemania kinya Kinoru. Na ndi uni nkethirwa ndi na kabori ekwa ndeji, MCAs bakethirwa bari aja, MPs na bangi bakethirwa bari aja, tuka discuss Miru. Na ndikethirwa kwi mujumbe yuga ngavana kwino atigwita bwega, akamburia antu bonthe bakigagua, nani ngacokia. Na ndikethirwa kwi MCA ukwigua kuburi gwita uu na uju, akoria department cionthe, tugacokia. Na ndi kinya bubwi media, tukibusupporta, tuthithirieni mucemanio, tucemanie Barasa la Meru. Tucemanie twinthe. Na tugacemania kwa governor residence beja kuuga nandi ndee kwina kimenyano kana kwina kwenderwa. Choose venue of your own. Ita governor, ita senator, ita MCA, ita speaker, ita mujumbe, ita women rep, ita nani, tukare nthiguru. Nandi uria wigagua na inyi ni ungi atigwita gwi bwega, norie kiuria, nandi nani ngacokia, nani nkaboria, nabo bagacokia. Nandi mashabiki najo bathikire, baigue na ati miguu iu ikugita atia. Na mantu ja tugacugwikira twacoka Nairobi. Uria utija tukauga ikigua. Na itukigua gavana uga wakethirwa ario nontu nowe usuggest, na tukabwita, na tukabwira, na tukathithia promo inene mono. Yes. Uria utiumira tuuga imbio mwana unti. Twauga uria utija ikigua. Na biuria biria nandi biethirwa biinyite muntu wonthe kenda tuthaurana nkoro na tumba gwita bwega, na tumba ukaria Miru bwega, tuuririe au na tucokerie au. Kethira bena kiuria kia MTF, bamburirie au, mbacokerie au, thina ithire. Kethira i kiuria kia ng'ombe, tucokanirie kithire. Kethira i kiuria kia ndawa cia spiritoni anga nini, tuuranirie au, cithire. Nandi bututhithirie bwi babu nontu bwi neutral people, butwarike, batwi twije, nabo beje, twinthe tucemanie kienine, twaranirie, kwaraniria ikubua nkoro. Thank you. Nithuga. Kieni nkaboa kiona bukenda. Bas. Ni thuganio ririega, Governor, and we'll support you, na in that spirit ya inclusivity, nontu tukwigua gwo gu include atongeria bangi bonthe, kinya twi twitikirie tu include kinya cio media cionthe. Kwou tweja tutirimane media cionthe na atongeria bonthe, ntuku iu twithirwa twina Meru debate. Kuma uria munini mwanka uria munene. Nandi nani ngwitikiria media cionthe iciije, kuma cia national, kuma cia international, kuma cia local, cionthe tucemanie au. Kwanza twakie mwanki kana tukare kienine, tukare au inya kwenda gukia gukie. Kabisa. Tuuranie bionthe. Thank you. Yes, Meru ite bwega. Ningi tukie tukari uu, tucokie mic kiri Kiambi. Bwega mono mheshimiwa, tutiongera mantu jangi ja kwarua na ja gwi conclude jongwa. Tontu buu tukarungama, tucokerie Mwathani nkatho niuntu bwa ntuku injega. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya jioni ya leo. Wewe umekuwa Mungu mwema katika maisha yetu, tena umetuwezesha katika kikao hiki. Tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya serikali ya mama na mahali ambapo imefika, na tunajua tunaenda mbele kwa sababu ya wewe. Asante Yesu kwa sababu ya usiku ya leo. Tunaomba ya kwamba utuongoze tunapoenda mahali ambapo tunaenda makwetu, uwe pamoja nasi. Zaidi ya hayo yote Bwana, tunaomba utulinde kuanzia mheshimiwa gavana wetu na mawaziri na viongozi, PSs, CEOs, maofisa wote ambao wako hapa, the media houses, na kila mmoja wetu Bwana, so that we may enjoy your peace, tukaweze Bwana kubarikiwa. Asante kwa sababu ya kila jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wega wa Mwathani wetu Jesu Kristo, na ngwatana na Kirundu Mutheru, irokara amwe natwi twinthe, kuuma narua iji, mwanka mwa kenya na kenya. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Na karibuni tena na tena. Asante.